Ou te toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lou maleifua mai i fanuga lelei, i lenei foi aso fou ua tatou ulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le aso Lulu lenei, le aso 31 o le masina o Ianuari o le tatou folauga o le 2024, ma o le faaiuga foi lenei o lenei masina. Talofa, talofa lava, o le siufofoga lenei o le Laumue Wellingtone, ua toe amatalia foi lana tautua o lenei aso. Ae alo maia le tatou sauniga lotu o lenei taeao, o le a taitaia lea e le Susuga i le Toeaina Faatonu, Reverend Faatulitulisetu o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Hutt Valley, Wellingtone. Usi maia le faafofoga. Talofa Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao. Viia le Alii ua tatou maua mai lenei taeao matagofie, ia mo feau ma galuega. Tatalo pea mo le manuia o le tapena o lenei aso, e gata i aoga, ia a o fanau foi e sauni e toe foi i aoga ma galuega foi a le toatele. Ae o le a tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Afio maia le Alii e mo i matou. Ua matou uluai o atu i lau afio i lenei taeao e ala i la matou tapuaiga. Na se i e faafofogaina i matou ma e tali mai ia i matou i o matou manao. O maia lou agaga i luga ia i matou e te faasino i matou i mea e tatau, aemaise foi o le tapuaiga ua matou faia. Le Alii e, matou o au auauna, o i matou o ou tagata faatuatua, ua matou talitonu ma matou iloa, a le seanoa ma lau afio, e leai se mea matou te mafai ona fai. Afio maia e ala i lou agaga, tatou mafuta faatasi i le tapuaiga, ina ia fai lea mo viiga, i lou suafa Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Le a tatou pese i le pese ua saunia. Thank you. faitau o lenei aso, faasinoga a le Tusi Faitau Aso mai le feagaiga tuai, tusi e Perofeta o Amosa i lona mataupu e 7, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 10 e faagata mai i le fuaiupu e 17. Faafofoga i Afioga Paia a le Atua. Ona alu lea o le feau a Amasia le ositaulaga a Peteli ia Ieropoamo le tupu o Isaraelu, faapea atu, ua fouvale Amosa ia te oe i le aiga o Isaraelu. Ua le lava onosa'i le nuu i ana upu uma. Auā ua faapea mai Amosa, e maliu Ieropoamo i le pelu, e matuā taitaiina Isaraelu faatagata o taua i lo latou lava laueleele. Ua faapea mai foi Amasia ia Amosa, le tagata vaai e, alu ia, inā sola oe i le nuu o Iuta, ma e ai i lea mea, ma vavalo ai. Aua e te toe vavalo i Peteli, auā o le malumalu lea o le tupu, o le maota foi o le tupu. Tali atu lea o Amosa ua faapea atu ia Amasia, ou te le se perofeta au nei, ou te le se atalii foi o se perofeta, a o le fagamanu au ma le galue i sukamoru. A ua avea au e le Alii, sa ou mulimuli i le lafu mamoe, ma ua faapea mai le Alii ia te au, alu ia, na e vavalo i lou nuu o Isaraelu. O lenei, na e faalogo mai ai le afioga a le Alii, ua e fai mai, aua le vavalo ia Isaraelu, aua foi le tautala atu i le aiga o Isaako. Le mea lea o loo faapea mai ai le Alii, e avea lau avā ma fafine faitaaga i le aai, paʻu foi i le pelu o atalii ma ou afafine, vaevaeina i le fua o lou fanua, e oti foi oe i le nuu leaga, e matuā tafea a Isaraelu ai lona laueleele. Faamanuia mai le Atua, tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau pea ia te ia lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le fuaiupu e 14 ma le fuaiupu e 15, ona tali atu lea o Amosa ua faapea atu ia Amasia, ou te le se perofeta au, ou te le se atalii foi o se perofeta, a o le fagamanu au ma le galue i sukamoru. A ua avea au e le Alii, sa ou mulimuli i le lafu mamoe, ma ua faapea mai le Alii ia te au, alu ia, inā e vavalo i lou nuu o Isaraelu. Ia ua oo mai la tatou malaga i lenei taeao, se tasi o tagata o le perofeta a le Atua i ona aso. O le perofeta o Amosa. O le manatu autu o lenei aso, Amosa o se leoleo mamoe loto maulalo. Amosa o se leoleo mamoe loto maulalo. Le uiga o lona igoa o le aveavega, aveavega. Tau ai lona le uiga o lona suafa Amosa. Auā o ia o le tagata e ese le faigata o lana galuega. Taumulimuli i ana manu, aemaise foi o ia foi ua faamoemoeina i le teuina o laau o le sukamoro. Le o se galuega faigofie. Ae tatou iloa ai, Amosa o se tagata o le laueleele. Amosa o le tagata o le laueleele. Ua na iloa lelei faafitauli o le laueleele. Aemaise foi le taaviliga o le natura o mea. Ua iloa e Amosa le fesuiaiga o mea. I lana vaai i le natura, le siosiomaga o lo o siosiomia ai ia i aso uma. Ua na faitaua lelei le uiga o lea mea ma lea mea ma lea mea. Aemaise foi o le tau, aemaise o le tau ma ala e agai i ai i le sailiga o meaai aua siana lafumanu. Tagata e fiafia i le natura o mea. Na te iloa ai foi ina faigofie lava ona latalata ai lana mafutaga i le Atua. Aua afai na o ia e taumulimuli manu ma vaai le ola o manu, na te mafai foi ona vaaia le Atua i le vaai atu i le fiafia i ana manu, aemaise foi o le siosiomaga. O lona faleaoga lea na aoga ai. Ae a tatou faitau foi i ai i le tala atoa o le tusi lenei a Amosa, e tulaga ese foi ona ia foliga. Ia ona foliga. Leitio foi a loto tele, aua o le loto tele, ia o le auupega lena e malo ai. Auupega foi lena e na te mafaia ai ona tetee atu le fili i manu feai e faaleaga nai ana manu. E mafai foi ona ia togafitia pe afai o le a ua faalautagitagi ia sukamolo. Lona uiga, o ia le tagata ua na iloa faitau le natura o mea i lana vaai, i lona iloa, i lona mafaufau, aemaise foi o le fofo e tatau ona fofo ai. Ua tatou faitau nei i uiga, e le o se perofeta, o le a ua fai mai a ia e le o ia o se perofeta po o se atalii o se perofeta, a o ia o le fagamanu. Peitai o i ina silasila ai le Atua ia te ia, ma valaauina ai o ia. A o le valaauga foi ua ia te ia, e le faigofie. Faafefea ona alu e faafesagai ma tagata maualuluga, le tagata o le eleele, i lana galuega i lea aso ma lea aso. A lea ua poloa i ai le Atua, e alu, e vavalo, alu ia e vavalo i lou nuu o Isaraelu. Ia, manaia foi le mataupu o lenei taeao. O lea ua na i ona luga le tele o le avega, le mamafa o le avega o lo o tauave e tagata. A o le avega o lo o na tauaveina, amata mai ia le ositaulaga. Amata mai ia le ositaulaga. Amasia o le tofi o ia o le ositaulaga. Peitai ane, ua leai se mea e faia e Amasia. Ua fai lava lona ia manao. Saili foi mea i lona loto, mo ia ma lana fanau ma lona aiga. Ae se i saili foi lava i sona malosi ae ua leai, o le malosi o isi tagata. A tatou faitau foi ma tatou toe tilotilo i le amataga o le tusi, o le tusi na amata mai le taimi o na ua lulu se mafuie tele, 2 tausaga, 2 tausaga talu ona galue ia Amosa. 2 foi tausaga talu ona i ai le tupu ia Isaraelu, matua oo mai ai se mafuie tele lava. Le fai mai lana tala i le fuaiupu lona 2 o le tusi i le mataupu muamua. E leo tele mai le Atua mai Siona. E tulei ifo foi lona siufofoga mai Ierusalema. Faanoanoa foi mea e tataa ai manu, ae e fagamanu, e mago foi le tumutumu o Karamelu. O se matua mea ese lea i le faalogo ona ua tō mai le mafuie tele. Ua faalologo ai mea uma e oo lava i laau ma manu, ae sili lava ona popole le tagata. Sili lava ona popole le tagata. Lea ua na tautino nei, e le o ia o se perofeta po o se atalii o se perofeta. Ua na faia ia tala auā ua itagia, ua lamatia foi lona ola. Peitai, latou o e tofia e le Alii, e leai se mea e foi ai. A o le atamai faaperofeta o Amosa, leaga o ia foi o le, leaga o ia o le tama o le vao, o ia o le tama o le laueleele. Ua na iloa faafitauli o le laueleele. Ua na iloa foi faafitauli o le a tutupu mai, e le mapu lana alu feaveai manu, saili se mea lelei ni vao mu'a ina ia malolosi ma maoona manu. E aoaoina o ia i le matautia o puapuaga faalenatura. E mafai ai na luluina i lona 2 tausaga o Ieropoamo le tupu, na liliuina ai se mafuie, na luluina ai se mafuie e tele lava. Fai mai a ia, e leotele mai le Atua mai Siona. Tulei ifo foi lona siufofoga mai Ierusalema. E faanoanoa foi mea e tataa ai manu ae e fagamanu. E mago foi le tumutumu o Karamelu. Ioe, a oo loa ina fetalai mai le Atua, a oo loa foi ina papai mai le Atua, e gatete uma tagata. E i ai foi iuga, ia iu o mea. E tausaili nisi mea e toe amata ai. O le tala lenei, ia o le tala a le fetoaiga a Amosa ma Amasia. Amasia o le tagata na valaauina i le feau. Valaauina e le Atua, o ia o le ositaulaga. Peitai ane, ua le ositaulaga i le Atua. A ua ositaulaga ia te ia, ma lona toalua ma lana fanau. Auā ua latou le faia le fina, a o lona lava finagalo ua faia. Le foi e tuualalo iā Ieropoamo, ina ia oti ia Amosa, pe tuli ese Amosa. Ioe, o ia mea tiga, a o le uiga lena o le igoa Amosa, o le aveavega i lona ua tiga uma. O ia o le tagata o le eleele, na te iloa faafitauli uma ma tiga e oo mai. Na te iloa foi faitau le tau o lea mea ma lea mea. Lona uiga, e nofo saili lava, e nofo sauni i aso uma, aso uma. Auā a faitau atu o le o se mea lelei o le a sau, na te saili se fofo. Ae a saili atu foi o se mea matagofie, aemaise foi o nai ana manu, maua lea o sona mapusaga. Ua na iloa faitau le natura o mea. Ua na iloa faitau lona siosiomaga. Ua na iloa foi faamatala ia faaaliga na te iloa. Ua valaauina e le Atua, alu ia i nā vavalo. Alu ia i nā vavalo. Ioe, ua manaomia lana fesoasoani. O ia o le tagata e toa le loto, lea ua alu ai. Ua alu lava o ia e faataunuu le finagalo o le Atua. Fai mai le tatou matua, lenei na e faalogo mai e le afioga a le Alii, ua e fai mai aua le vavalo i le aiga o Isaako. Mea lea o faapea mai ai le Alii, e avea lau ava ma fafine faitaaga i le aai. Paʻu foi i le pelu o atalii ma ou afafine. E vaevaeina i le fua o lou fanua. E oti foi oe i le nuu leaga. E matua tafea Isaraelu ai lona laueleele. E i le tele o le matagā o le a oo i ai le nuu, ona o Amasia le ositaulaga. Ua le faia lana ositaulaga, a ua galue mo ia ma lona aiga ma lo latou manuia i le lumanai. Lea ua fai ia Amosa, tagata vaai alu ia, na e sola i le nuu o Iuta ma e ai i lea mea ma vavalo ai. Aua te toe vavalo i Peteli, ua o le malumalu o le tupu, o le maota foi o le tupu. O ai le tupu? O le maota o le fea tupu. Oi ua manao i le maota o le tupu ma o ia foi. A o lona valaauina e alu, o ia o le ositaulaga. O le mafaia faapefea ona le, a o le taumulimuli ma tauanau i le tupu ina ia toatamai i le tupu, ina ia afaina ai Amosa le perofeta. Ae tagai foi le fuaiupu mulimuli o le mataupu lea, mai o le mea lea o loo faapea mai ai le Alii, e avea lau ava ma fafine faitaaga i le nuu, pauu foi i le pelu o ou atalii ma ou afafine, e vaevaeina i le fua lou fanua, e oti foi oe i le nuu leaga, e matua tafea ai lona laueleele. E ala mai ia te ia taitaiga lelei, peitai ane, o lana taitaiga toasa ai le Alii. Ua valoia le tafeaga, a o le tafeaga na ave ai i nuu ese. Amasia o le ositaulaga, a o le valaauina o Amosa, e ui lava ina na le iloa se mea, a o lea fai mai Amosa, pei o le tatou matua, ina e vavalo ia i lou nuu o Isaraelu. A ua avea au e le Alii sa ou mulimuli i le lafo mamoe ma faapea mai le Alii ia te alu ia, ina e vavalo i lou nuu o Isaraelu. Aisea? Auā ua le faia e Amasia lona tiute ma lona tofi. Ua valaauina ai Amosa, o se tagata e faataua, a o se tagata ua tele lona malamalama ma lona talitonu i le Atua, auā o ia o le tagata o le laueleele, o le tagata ua ona faitauina uiga o le tau ma le uiga o le aso ma le aso. Ua na iloa foi lotoa lelei, ave i ai nai ana manu e fafaga ai. Ua na iloa foi taimi e teu ai le sukamoru, ina ia atili ai ona matagofie. lea ua valaau i ai le Atua i le perofeta o Amosa. Lea foi ua tautino e ia ina ua inosia o ia, le o au o se perofeta, po o se atalii o se perofeta. Ioe le nuu e, tatou atunuu faafofoga i lenei taeao, e ala eseese mai le valaau a le Atua ia te i tatou. Silasila foi le Atua i o tatou loto. E silasila foi i mea tatou te fai. Po ave atoa i ai lou malosi ma lou atamai. O taleni ua tatou maua e le o ni tatou mea, mea na foai mai e le Atua. Ina ia faaaoga ma faaila ma ia fai ia lelei. Tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei taeao. Ua ala mai ma soifua lelei lou atunuu. Manuia foi i matou. Na ia matou fanau foi i aoga ua latou sauni. Na ia toe foi atu ia latou aoaoga i lenei foi tausaga. Faafetai tele le Alii. Faafetai mo avanoa matagofie ua tou faaaogaina ai. Matou te tapuai ai i lau afio e ala usu atu ia te oe. Faafetai tele Iesu le Alii Faaola, auā o oe lava ua maua ai lo matou mautinoa ma lo matou loto tetele i lou alofa foai mai. Faamagalo lou atunuu, sesē ma mea ua matou fai, ua mataga ai lau afio ma tauleagaina ai, ona o amio o le tagata. Lo matou le faamaoni ma le le alolofa, aemaise lo matou le lagonaina lou musumusu mai pei o lau auauna o Amosa. Faamagalo i matou i le toto taua o Keriso. Faamaligiina mai mo i matou. To mai au manuia i lenei aso i taapega a lou atunuu. Fale faigaluega ma mea uma o lo latou fai. Tapuaiga i o matou fale ma o matou aiga. Le Alii e, ia e puipui ma leoleo i matou. Ma ia e faafofogaina la matou tagi atu i lau afio i lea aso ma lea aso. Matou tatalo i au faamanuiaga, puipui ai nai a matou fanau i le toe foi atu i le amataga o aoga i lenei tausaga. Vaai ai latou le loto fiafia i le ola aoaoina. Ia faia i latou o ni tamaiti e usitai ma faalogo, ia maua le poto ma le atamai. Faamafanafana i nisi o lo o faanoanoa. Ia fesoasoani ia i latou nisi o lo o fia maua le fesoasoani, aemaise lava i latou ua mativa ma fia ai. Ua leai ni mea e nonofo ai. Matou tatalo lava ia e tele pea o matou manao, a ua e silafia. Ua ala atu la matou tatalo e ala i le suafa o Iesu lo matou Alii Faaola. Tumau mai ai i luga o lou atunuu le au faafofoga, le aufaigaluega ma i matou uma, le alofa tunoa tele o le Atua le Tama, le agalelei e silisili ese o Keriso, mafutaina pea i matou e lou Agaga, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le sauniga lotu o lenei taeao, e momoli ai le agaga faafetai tele, fai lou leo fai ma fofoga o le atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga le Toeaina Faatonu, Reverend Faatulituli Setu, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Hutt Valley, e mo le tapenaina o le upu folafola o lenei taeao e tou matauina ai foi tiute ma galuega, aemaise faiva alofilima o le agai atu ai le tatou atunuu i lenei aso. Ia faafetai foi mo le tapenaina o le tatou sauniga lotu o lenei taeao. Ia lea foi ua tatala aloaia ai le tautua a le sifoga laumua, matou faamanuia atu foi lau susuga toeaina Faatonu, ia fuafuaga o lenei aso, ia faapea foi le faletua o le nofo alo ma le tapuaiga mamalu a le Ekalesia. Faafetai, faafetai tele lava. O lea ua tea le afa le 7, sifoga lenei o Laumua i Wellington. Ia, o le polokalame soo mai, o le polokalame o le ata o le taeao. Good morning, talofa lava. Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. Faatalofa ma toe faafeiloai atu i le tatou atunuu i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Viia le alofa o le Atua, ua mafai foi ona tatou mafuta foi i luga o peau galugalu o le ea, e ala le tautua a le sifoga laumua i luga o lenei alaleo faalogologo, po o lau leitio faalogologo na o loo ki mai totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o totonu foi o lau taavale, le 106.1 Famo, siufoga o le laumua i Wellington. Faatalofa ma toe faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. E faapea foi i le tatou atunuu, lea ua mafuta mai luga o tatou alaata e pei ona i ai le tatou Facebook ma le YouTube lenei taeao. Faatalofa atu, malo le soifua laulelei, ia malo foi le lagi e mama. Tatou mafuta le polokalame le ata o le taeao i le sifoga o le laumua, o le aso 31 lenei o le masina o Ianuari o le tatou folauga o le 2024. Ia o le aso mulimuli foi lenei o lenei masina, vave tele le tatou faigamalaga. Ia, e i ai le manatu, ia, sa sologa manuia ia lau folauga mai lava i le aso muamua Ianuari, seia paia mai lenei aso, le aso 31 o le aso mulimuli. Ia o taeao, tatou faafeiloai loa lea ia i le aso muamua o Fepuari, ia a o lenei aso, ia, o le taunuuga foi lea o le tatou folauga foi, tatou te le toe maua se Ianuari 2024. Ia o le mea lea, ia faapea sa i ai foi, sa lutia foi, ia pe sa i ai foi ia ni vaega sa lutia ai lau folauga i le amataga o lenei masina, ia aemaise lava foi i latou ia o e pele i aiga ona ua motusia foi le faafuasei i le mafutaga ia i lenei masina amata, ia e faamafanafana atu le tatou polokalame o le ata o le taeao i le sifoga laumua. O le agaga lava ia o lenei polokalame, tatou alafai fiafia mai i le taeao uma lava, tatou mafuta ma tatou talitalie, ia fai ni tatou tala malie, ia faasoa mai foi outou, ia fai atu foi sa matou tala se i tulou, ia ona tatou mafuta ai lava foi lea e ala i le polokalame o le ata o le taeao. Ia faatalofa atu i so o se vaega o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, ia itu e fia o le lalolagi, polokalame lenei o le sifoga laumua ma le, o le ata o le taeao, toe faatalofa ma toe faamalo atu i lenei taimi. Ia, alausu foi le toatele i tiute ma faiva ma galuega o lenei aso aemaise o lenei taeao, ia ae le faagaloina ai foi le tapuaiga mau a nai matua matutua ua tui mai foi le mulipapaga i totonu o maota ma laoa, ia ma tapuaia foi le alagai atu o fanau ia i galuega o lenei foi taeao, ia aemaise foi o lenei vaiaso o le a tele foi ina ae ia aoga i totonu o Niu Sila nei. Ia o le mea lea, tapena foi ia nai fanau, talofa e nai tamaiti, ia ua laa uma foi ia le aso sa tafafao ai tatou, toeitiiti loa foi fagu tatou i luga e tamā ma tinā, ia ona tapena foi lea ia e agai atu i aoga. Ia fiafia tamaiti foi ia lea la a sui aoga la o i ai. Aemaise lava tamaiti foi lele sa i tulaga lua, sa i le primary tausaga fou, tausaga lea na tea nei. A o lea o le a taimi muamua lea o le a ofu ai le toniga, toniga fou, ia ma e agai atu i le aoga fou na o le a e amata ai. Ia tai pei foi o matou i aso la. Ia, e uma loa le tulaga lua ua faauu mai foi lele ua maua le tusi pasi o le school C i aso la. Ia ou te iloa tatou uma ia e maimoa mai, e leai ma se isi o tatou e le i maua se tusi pasi o le school C i aso la. Ia o lea ou te talanoa atu i Samoa. Ia aua e pei o le tusi pasi lena a le foumatua i aso la. Ia a faapea sa le i maua sou tusi pasi i le school C. Ia, ia, i aso la. Ia pau lava o lou faatamala. Ia o matou nei sa, sa A tusi pasi, sa B tusi pasi o isi. Aua o ia e A lou tusi pasi. Aua au lava ia, e A lou tusi pasi o le school C i aso la. Ioe. Ia, ae o le suiga o lenei taimi, ia ua le o toe taua o le school C, tusi pasi o le school C pei ona i ai aso la i Samoa. Ia, i le taimi o le Form 2, ia ona tapena loa lea o le a agai foi i kolisi i le Form 3 o lenei tausaga. Ia, o le tulaga lena sa i ai matou i Samoa. Faatalofa atu ia May Sola. Ia, nisi ua mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao, mafuta mai i Sapapalii. Oi, le faletalimalo foi lele i o i Sapapalii. Malo Mace! Malo foi, ia, manuia foi ia fuafuaga ma tafaoga foi o lenei taeao. Faatalofa atu foi i le uso Alan Solomona, malo Alan, ia, manuia foi galuega o le a feagai ai. Se i tatou faatalofa muamua, ia, ona tatou talatalanoa ai lea ma auina atu nisi o tatou polokalame o lo o sosoo mai e pei ona i ai le tatou Tala o le Tau. Faatalofa atu foi ia Fegaui Aisila, ia, aemaise foi ia Seufale a Sili, a Suli, Vaitimu Seufale, ia, o lo o mafuta mai lenei taimi o le taeao, ia, ma le tamaitai ia Sina Leo, ia, pau na o nai vaega o lo o nisi o lo o mafuta mai lenei taimi. Faatalofa atu foi le afioga ia Magutia Simon, malo Magutia, ia, alofa tele atu mo lau afioga, ia, manatu, ia, o lo o manuia foi lena itu foi, ia, i Australia, i Brisbane. Faatalofa atu foi le susuga ia Tasi Siaunuua, ia, tulou foi le suafa, ia, malo lava foi le tafafao, malo le malaga, te iloa po ua taunuu mai le malaga a le tamaloa mai Samoa. Ia, faapea foi le susuga ia Pua Masina, Masaniai. Faafetai tele lava ia le mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame. Ia, a lea o le a ta le tatou pese lea. Ia, Texas, Amerika, o lo o mafuta mai ai ia Pua, ui, talofa e, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, lenei taimi o le tatou polokalame, ia, se taimi foi toe faatalofa atu i nisi lea o le a faatalofa mai, ona o lea ua vave tele le tatou taimi la ua i ai, a lea o le a ta le pese lea. Taliu mai, ia, ona tatou faalogologo loa lea i tatou tala o le tau, o aso fanau, suiga o le tupe, mo lenei foi aso mo tatou i Niu Sila, ia, aemaise foi, ia, o tala o mea na tutupu, le tala faasolopito o le lalolagi ta le valu, faafofoga lea i tatou tala mai Samoa, ma tala fou le faaopoopoga muamua o le siufofoga o le laumua, ia, i Wellington. Ia, se i toe faatalofa atu, faatalofa atu lau afioga Faamausili Sianava, manuia galuega, Laurie Perry, faafetai tele lava le mafuta mai, faapea foi le susuga Simona Manava, ia, o lo o mafuta mai lenei taimi, ia, ma le toatele o le tatou atunuu. A lea o le a tatou o i se pese lea, ia, ona faagasolo lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Siufofoga o le laumua, polokalame le ata o le taeao, lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 8. Hallelujah. Malo faafetai o le tala o le tau mo tatou Wellington o lea e fai mai le vaai tau o Wellington lava ia i le aso ia o le a susulu foi i le la e pei lava foi i le aso ananafi. O le a galagi lelei susulu le la i le aso e auaoa nisi o taimi ia ma nai savili ia o le a agiagi malie i nofoaga taalaelae. Faapea foi le aso a taeao ia e pei foi lava o nei e lagi lelei susulu le la vaaia foi ia ma auaoa nisi o taimi. O le aso a taeao ia o le a vaaia foi o le a i ai foi le suiga o le a toulu nai timu mo tatou Wellingtone ia e faapena foi le Aso Toonai. O le aso lava ia i Wellingtone ia o lea fai mai le vaaitau e vaaia le mata o le la susulu foi i lenei aso auaoa nisi o taimi. O le malulu o Wellingtone i le taeao nei 14, maualuga le mafanafana o le ea e 21. Ia ona faasolo atu lea i le motu i Saute, faatalofa atu ia i le motu i Saute, e susulu matagofie le la, amata atu lava i Nelesone, Kalaisitete, Queenstown, Dunedin ma Invercargill, o lea fai mai le vaaitau, lagi lelei lenei aso ia te outou. O le malulu o le motu i Saute, e amata mai le 11 lea e i ai Queenstown, 10, 10, 10 ia Invercargill, 11 Queenstown, 12 Dunedin, ia ma Kalaisitete 13 le malulu. A o le mafanafana o le ea, ia e 20, ia e faasolo atu i le 25 lea e i ai Queenstown, ae 20 ia Invercargill. Ia ona faasolo atu lea i le tulaga o le a i ai ia le tau mo Niu Sila atoa lenei aso, e amata atu lava i le motu i Matu nei o lo o i ai Wellingtone, mai lava i Aukilani, faasolo mai ai ia i nisi o pitonuu foi, aemaise foi ia le vaega lea i Waikato, ia faasolo mai i New Plymouth, ia o Hastings, o Napier, Palmerston North, Levini, ia o Mastone, ia ma Wellington, e faasolo atu lava i le motu i Saute, ia fai mai le vaai tau, o le tele lava vaega o le atunuu o le a lagi lelei i lenei aso. O Savili, o le a agi mai lea i Saute faasolo atu ai i Matu. Savili o lenei aso. O le tatou atunuu o lenei aso e auaoa Samoa, ia, ia pia lenei aso 27 le mafanafana, o le vevela le faamauina e 31 faiasi vevela. O Suva i Fiti, pāpā faitili le aso 24 le mafanafana, o le vevela le faamauina e 30. O Rarotonga, ia, Cook Island, e auaoa lenei aso 26 le mafanafana, o le vevela le faamauina e 27. O le malulu a tatou i Porirua i le aso, 15 le mafanafana o le ea, 24. Lower Hutt, 25 le mafanafana o le malulu le taeao nei, 15. O Upper Hutt, 26 le mafanafana o le ea i le maualuga, 11 le malulu le taeao nei. Ia ma Wainuiomata, 12 le malulu le taeao nei, 24 le mafanafana o le ea. Goto ifo le la le afiafi a nanei, toe 14 minute i le itula e 9 i le afiafi a nanei e goto ai le la mo tatou Wellingtone. Oso ae le la le taeao a taeao, 23 minute e tea ai le itula e 6. Mo le au fagota i Wellingtone, le tala o le tai, ia manuia lava faiga faiva ma fagotaga o lenei aso, ia manatua o le tatou mau tauave, a tele tufa, a laiti, ia ave fai lau taumafataga. O le a sua le tai mo tatou Wellington i le tasi, toe tasi le minute i le itula e 10 i le taeao nei, ona pe lea o le tai i le afiafi a nanei fetaui lava ma le taimi e manava ai galuega, 27 minute e tea i le 4 e pe ai le tai mo tatou Wellington. O le aufagota i Porirua, lelei tele tagata Porirua e tufa latou i'a pe a maua. Ioe. Pe le tai i le taeao nei i le tea o le afa o le 7, lona uiga lea ua pe le tai mo tatou i Porirua, pe a e fia fagota lenei taeao 24 minute i le itula e 8, pe ai le tai. Ona sua lea o le tai i le afiafi a nanei, toe 3 minute i le itula e 2. Toe pe lea o le tai i le tea o le 8 i le afiafi a nanei, ia mo tatou ia i nei Porirua. Ia ae mo le vaega lea e lau lafa tupe, ia o le suiga o le tupe o lenei aso, o lea e tālā 59 le tupe Samoa, tasi le tālā Niu Sila, maua le tupe Samoa i le aso e tālā 59. O le tupe Ausetalia 91 sene, ma le tupe Amerika e 60 sene. Tasi le tālā Niu Sila, maua le tupe Samoa i le aso tālā 59 sene. Manuia lava le lafoina o lau tupe i Samoa, malo foi le agalelei i nai aiga i Samoa e ala i le lafoina o seleni la alu atu foi lenei tausaga, ia malo lava le agalelei. O faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau le tatou imeli masani lava lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele lava outou aso soifua, le aso 31 o le masina o Ianuari. Faamanuia atu le Atua ma ia toe faaopoopo nisi tausaga se tele mo outou. Ia ma ia maua pea le malosi i le tino, ia aua le feagai ai i feau ma galuega. Ae o le tusi faitau, pe a e fia faitau i ai i lenei taeao, maua mai lea le tusi o Filipi, o lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 30. Ua ia te outou foi lea lava tāua, e pei o lea na outou vaai mai ai ia te au, o lo o outou faalogologo nei foi o ia te au. Filipi muamua lona fuaiupu e 30. Ua ia te outou foi lea lava tāua, pei o lea na outou vaai mai ai ia te au, o lo o outou faalogologo nei foi o ia te au. Manuia tele outou aso soifua, Taulaga Tagaloa, e faafiafia atu mo oe lenei taeao, a e fia siva, tu i luga i siva i pese o le tatou aso fanau. Faaola o le pati ma le po, tuia i luga, pese i luga. Ia faatalofa atu i le atunuu malo soifua ua mai le faafofoga o le vaavaai lea i nai tala foi o le tala faasolopito o le lalolagi mea na tutupu i le aso i le aso 31 o Ianuari i tausaga ua mavae. O le aso o le tausaga e 1606, o le tagata e suafa ia Guy Fawkes, lea sa taumafai e faapā le fale o le Palemene a Peretania. O le aso lea na sauni ai e sala i le oti pe sisi tulou. Ia a o le mea la ua tupu, ia ua oso ane le alii lea mai luga o se faapea o le scaffold i nai Lonetona, ia ma maliu ai. Ia a o le mea tulaga faaletonu lea e i ai nei, tausaga uma e fai ai mea faapapa, e tau o le aso o Guy Fawkes, a o le mea sa fai e le alii lea, e le o se mea lelei. Ia lea foi lava na pule i lona soifua. O le tausaga e 1865, na pasia ai le Konikelesi a Amerika le teuteuga lona 13 o le latou faavae, ia faaleaogaina ai faiga faapologa. O le aso lenei le tausaga e 1921, na uluai faatautaia i Niu Sila ia le auaunaga e tau o le Air Mail Service, na feaveai ai tusi faaaoga ai i luga o le ea. O Kalaiestete agai i Ashburton ma Timaru sa uluai faatautai ai le auaunaga i le aso o le tausaga 1921. Tausaga 1953 o le malolosi tele o matagi ma timuga ma le sousou o le sami, ia, na afaina tele ai nofoaga maualalalo o nuu nei o Belgium, le itu i saute o Netherlands, ia, e pea ma le 1800 latou na aafia ai soifua i le aso. O le tausaga 1950 o le Pelesitene o Amerika i le taimi na o Harry Truman, na ia faasalalauina o le amata ona atinae e Amerika ia ituaiga pomu lea e tau o le hydrogen bomb. Tausaga e 1968 i le aso na tutoatasi ai le nuu lea o Nauru mai pulega soofaatasi a Peretania, Ausetalia ma Niu Sila. Tausaga 1985 i le aso o le Pelesitene o Aferika i Saute i lena taimi o B.W. Botha. Tuuina atu le avanoa iā Nelson Mandela e saoloto mai ai a ia taumafai ina ia aua ne i toe aliae ni vevesi i le atunuu. O le tausaga e 2000, o le alii fomai o Harold Shipman i totonu o Peretania, na tuuina atu i le falepuipui i faasalaga i le olaga atoa, ia ona e 15 tagata mama'i ina ia faaooina i le oti, maimau le tomai ma le poto. Tausaga 1990, i le aso lenei na tatala ai le faleaiga o le McDonald i totonu o Moscow i Lusia. E faapea mai faamaumauga, talu lava ona faavae le faleaiga lenei, o le taimi muamua lea ua matua tumutumu ai tagata i le tatalaina o lenei faleaiga i totonu o Lusia, pe a fua i le tatalaina o nei faleaiga i isi atunuu o le lalolagi. E ta te molimau foi taitai i Samoa i le aso na tatala ai le faleaiga lenei o le McDonald. Na oo mai le kiu i lalo o le uati, a o le McDonald e tu i le magafa na ai silafia uma i le atunuu. O le aso o le tausaga e 2015, na avea ai le tamaitai tapolo o Lydia Ko o Niu Sila, o se tagata tapolo muamua lea i le lalolagi ua ia ausia le tulaga muamua. So o se tagata tapolo alii ma tamaitai, se tagata pito sili lea na laitiiti i le lalolagi ua ia umia le faailoga o le tulaga muamua. Na o le 17 ona tausaga i le 2015, ae numera 1 i loa i le lalolagi le vaega o tamaitai i le taaloga o le taga polo. Tatou tala na, toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O lea ua toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8, ta le 8 ona faafofoga lea i tatou tala mai Samoa, ia ma le faaopoopoga muamua o tatou tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington, ia lea ua tapena mai ai ia Saverina Kasiano, ia o tatou tala mai Samoa, ia lea ua tapenaina e le susuga ia Tasesa Lam Sam. Ia toe faamalo atu lenei taimi, malo lava le faafofoga mai, malo foi le mafuta mai, manatu, na foi ua alausu foi, ua amata foi ona pisi nai matua, tapenaina nai fanau, ia aua foi le agai atu e faaee foi ia i lenei aso, aemaise foi o lenei vaiaso. Lona uiga, o le vaiaso pisi foi lenei o nai matua, aemaise lava foi nai tinā, pei o latou ia e foi lele la nafa foi i lenei tausaga, ia e le na o tinā uma foi, e i ai foi lava nisi o aiga o nai tamā foi, ia lea la nafa foi ma nai fanau, ia aua foi aoga foi o lenei tausaga, ia a o lenei aso ma lenei foi vaiaso, ia o lea o le a pisi foi nai matua, ia e o e faaae ia fanau i latou aoga, aemaise nai tamaiti fou lea la o e faaaoga i aoga fou, aemaise kolisi. Ua mimita tama ia la ae i kolisi, nai tamaiti fou lea foi lele le tausaga muamua nei lea ua ae i kolisi. Ua tama la na e le i lelei se moe anapo. Ioe, ua la ua iloa e fou le aoga le la i ai, la a fou foi tamaiti, la a fou foi ma uo e mafuta i ai. Ia o lea ua ta le 8, ia toe tele nisi tatou tala pe a tea le 8. Ia, pe a uma tala fou ma tala mai Samoa, ia lea usi mai le faafofoga i tatou tala mai Samoa. Ou te faatalofa atu i le ogatotonu o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, alo mai i se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia momolia le faafetai a le Malo ma le atunuu i le tamaitai tausala o le kelope na tulagalua, i le tamaitai tausala o le kelope na filifilia ua faaeaina ai le igoa o Samoa i titi i luga o le faafanua, le tausala ia Heilani Pearl Kurupu. I le saunoaga autu a le tamaitai Minisita, e le gata ina ia faafetai atu ai i le loto atoa ma le filiga na tuuina atu e le tamaitai i le tauvaga, e finauina ai se tulaga mo Samoa i se taimi muamua i lea tauvaga faava-o-Malo, ae o le faalauiloaina o si o tatou atunuu i Malo tetele o le lalolagi, o se tulaga maoae lea ua ausia e le taumafaiga a lenei tamaitai e toatasi mo so o se Samoa i lenei kelope atoa. Ae i le saunoaga maloimata a le tamaitai a Heilani, na ia faafetaia ai le Atua i le faaui atu i ana taleni na ia foaina atu ia te ia, le matagofie o si ona tamai atunuu o Samoa i luga o le faafanua, a o fesagai ma atunuu tetele o le lalolagi mo se taimi muamua i luga o lea fola e tauvā ai tamaitai loga ma numera tasi mai i ia atunuu tetele ma malolosi lo latou tamaoaiga. E le i misi le faafetai a le Afioga i le Minisita le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa na o latou faatinoa le vaega pito i sili ona tele e faatupe ai ua le gata o taumafaiga a lea tamaitai ae o se faalauiloaina tele lava lea o le atunuu o Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Saunoa Heilani i lana faafetai i lona atunuu, o lona aiga, o ona matua, ma le lagolagosua a le atunuu atoa i ana taumafaiga. O lona tulaga lua i lea tauvaga, o le ata manino lea e faamalosiau atu ai so o se tamaitai Samoa, tusa pe itiiti i lo tatou atunuu, ae e na te mafaia mea tetele i le lalolagi e pei foi ona manuia ai ana taumafaiga pe a faalagolago i le Atua. Na fesiligia e nisi o le au tusitala le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, ona o lea ua ono masina talu ona faailoa ua toe tatala le falemai lea i Faleolo na fausia i le tausaga e 2012. Na faailoa manino e le Afioga i le Minisita, e le i aloaia i le taimi nei le faaaogaina o lea falemai, ona o lo o i ai le fuafuaga o le a faame'i atu i ai le falemai lea e i Leulumoega, ma e le toe taua foi le falemai i Leulumoega o se falemai faaitumalo, ona o Faleolo o lea o le a faaigoaina o le falemai faaitumalo. Saunoa le Afioga a Valasi, o Leulumoega o le a faaaoga pea, ae o lo o talia pea nisi o meafaigaluega e toe faaleleia ai lea falemai e aofia ai ma meaafale. Faailoa e le Afioga a Valasi o lo o i ai le faamoemoe o le masina fou e tatau ona taunuu ane ai. O le falemai i Faleolo na toe faaleleia i le lata i le $3 miliona lea sa faaaogaina mo le taimi o le misela ma e sa faanofoesea ai foi le mamalu o le atunuu na aafia i taimi o le Koviti. O le aso 20 o le masina fou o Fepuari i le afa o le 10 i le taeao, o le a valaau ai mo le taimi muamua le mataupu a le tama ia Sam o lona faletua ma se tasi o tamaitai o lo o taofia faatasi i latou e amata suesuega i luma o le faamasinoga. O le tama ia Sam na faailoa manino le Afioga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo e silia i le 50 moliaga e faasaga ia te ia, saunoa Auapaau, e mafuli le tele o ia moliaga i le faia lea o faamatalaga sese ma le faia lea o faamatalaga taufaaleaga e faaaogaina ai upega tafailagi ma auala faaneionapo. O le faletua o le tama ia Sam ma se tasi o tamaitai na taofia faatasi, saunoa le Afioga i le Komesina, o lo la faalafi le ma le fuafuaina lelei o se tagata o lo o sailia le Matagaluega o Leoleo, ma lo la fesoasoani le i ni faiga faalilolilo e aafia ai le vaega o soligatulafono o lo o faamauina i le tausaga e 2023. O le Faamasinoga Maualuga o le a valaau ai lenei mataupu i le masina fou, ae o le taimi nei, ua taulimaina e le Matagaluega o Leoleo i latou nei e toatolu. O le auaunaga satelite a le kamupani a le Starlink, ua poloaiina nei e le Pule Faatonu le Regulator le atunuu ma kamupani o lo o latou faaaogaina ina ia taofia loa i le taimi nei. O le Starlink o lo o umia e se alii bilionea ia Elon Musk. O lea faasilasilaga a le Pule Faatonu e taofia ai lea auaunaga ona o lo latou le mulimulia o taiala faaletulafono o lo o limataitaiina ai le faatonutonuina o ia foi ituaiga auaunaga i totonu o le atunuu. Ua faailoa e le Regulator e tele se aafiaga o le atunuu i le faaaogaina o lenei auaunaga, aemaise lava i le tulaga i le puipuiga tau fesootaiga. Ma le tala faaiu, ua faamalosi mai le Tamaitai Pule Sili o le Pulega o Tagata Tafao Maimoa Mai i Samoa, o ia foi o le sui faatonu o le Komiti o le Tausala o le Pasefika, Toleafoa Pativaine Petaia Tevita i le atunuu, ia tautuanā le uunai o le faamalosiau ma le lagolagosua i le tausala a le atunuu o lo o auai le tauvaga a le Pasefika, le tausala iā Moemoana Swankie, e faamalosia ia i ana taumafaiga ina ia tele atili atu ai lava le faalauiloa o Samoa e tauala atu i tauvaga faava-o-Malo faatausala e auai atu ai a tatou tamaitai Samoa. O le luitau ua tuuina atu e le tamaitai ia Toleafoa i tausala uma o le Pasefika ma le Komiti, ua tatau ona silasila i se isi laasaga maualuga atu e siitia i ai le tauvaga tausala o le Pasefika mai i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei agai atu i le lumanai. I le faavaeina mai o le tausala o le Pasefika, o lo o tulaga muamua ai le atunuu o le Atu Kuki i le faavalu lea ona manumalo i le pale o le tausala. Sosoo atu i ai ma Samoa e faafitu, Amerika Samoa e faaono, o Fiti ma Papua New Guinea e taitolu, o Tahiti, Niue ma Tonga e tailua, Samoa Hawaii ma Samoa Niu Sila e taitasi. O le tausaga 1987 na amata ai le tauvaga tausala o le Pasefika, na uluai manumalo ai le tamaitai Amerika Samoa. Ae o le tausaga 1996, na faamauina ai le amata manumalo atu ai faatolu o le tausala mai Samoa i le tausaga 1996, 97 ma le 1998. Ae o Samoa foi le atunuu muamua na o latou amatalia le faia o latou lava tauvaga tausala e agai atu ai le tausala e manumalo i le tauvaga o le tausala o le Pasefika. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua i Wellington mo le aso 31 o Ianuari 2024. Ua amata saili se tasi e sui tulaga iā James Shaw lea na faamavae ananafi mai lona tofiga o le tasi taitai o le Vaega Faaupufai a le Green. Ua amata tatala i le aso le avanoa mo sui tauvā po o sui faatutū ae tapunia i le aso 14 o Fepuari. Sa amata mai aiaiga a le Vaega Faaupufai a le Green e tamaitai le isi taitai ae o le alii le isi taitai. Amata mai lava iā Jeanette Fitzsimons ma Rod Donald, sosoo mai ai ma le taitaiga a Metiria Turei ma Russell Norman, ma le taitaiga i le taimi nei o James Shaw ma Marama Davidson. Peitai, na amata sui ia aiaiga le Green talu ona tulai mai Shaw ma Davidson, ma i le 2022 na aveesea ai tuutuuga e tatau ona taitai le tamaitai ma le alii, pei ona taua e le Greens o lea suiga o se vaega o lo latou taumauga ina ia avanoa ituaiga eseese i le taitaiga o le pati. O tuutuuga la ua i ai, e tatau ona filifili se tamaitai i le isi tulaga taitai a o le tasi taitai e so o se ituaiga, ma e tatau foi ona filifili se Māori e avea ma le isi taitai mai le toalua e filifilia. O Shaw sa avea ma Minisita mo le Suiga o le Tau i le Faigamalo Soofaatasi ma le Vaega Faaupufai a le Labour talu mai le tausaga e 2017. Ua faatonuina le Minisita mo Faigamalo Laiti Simeon Brown, sui o le Malo ina ia galulue faatasi ma puleaganuu a le itumalo o Wellingtone mo se fuafuaga sili atu ona talafeagai i mataupu tau tupe aua galuega mo le suāvai. Sa fautuaina le kamupani a le Wellington Water se tupe 2.5 piliona tālā e faaalu e le puleaganuu mo le 10 tausaga e faalelei ai faaletonu i paipa ia o lo o mama. Muamua na faailoa ai e 10 piliona tālā e moomia. Peitai na taua e le Pule Sili Tonya Haskell sa i ai vaega na poloka ai avanoa o le konekarate faapea foi le aufaigaluega ma le tele o itu sa faalavelave ai i totonu o le aai. Na saunoa le Minisita i le vaiaso nei, o lo o faanatinati galuega a le Malo i le faatinoga o se fuafuaga mo le faatulagaga lelei o le suāvai. Na faamaonia e Brown sa galulue Matagaluega a le Malo ma Taitai o Wellingtone, Hutt Valley ma Porirua ma e latou te moomiaina se faiga e faamausalī lelei ai tulaga tau tupe. Sa feiloai le Minisita i Pulenuu o Upper Hutt ma Wellington i le Aso Gafua e talanoaina faaletonu o lo o aafia ai le suāvai i Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. Na puipuia le Minisita o Tupe Nicola Willis le auala a le faigamalo o lo o faaitiitia ai tagata faigaluega i Matagaluega a le Malo, ma o lo o i ai pea le faamoemoega e toe sui ai i auaunaga taimua tupe ia o lo o i aoga, soifua maloloina, militeli, falepuipui, olaga tamariki, leoleo, kāiga ora ma le waka kotahi. Ua suia foi e le Malo le auala o lo o faaitiitia ai tupe faaalo mo i latou e galulue faakonekarate ma le au konesale, ma o lo o i ai le faanaunauga ia oo atu i le $400 miliona tālā tupe faasao i le tausaga mai ia auaunaga. O le lipoti a le Post i le aso, o ia faalapotopotoga pei ona taua, e ao ona tuuina atu ni a latou fuafuaga ua tapena i le Malo ma a latou Minisita po o fea vaega o a latou Matagaluega e mafai ona faasao mai ai ni vaegatupe, ma ia aofia ai se fuafuaga pe faapefea ona ave ia tupe faasao e faatino ai a latou auaunaga e patino tonu i tagata lautele po o frontline services. E i ai ni fono faalilolilo a sui o le Faalapotopotoga mo le Puipuiga a le United States o lo o faia i Wellington, e pei ona taua e Judith Collins, le tamaitai Minisita mo Lala a le Malo, e aofia i le aoga o faamatalaga a militeli ma upufai o le Malo mo le puipuiga. Na taunuu i le malae vaalele Wellington se vaalele tele a le fuavaa tau a le United States, lea na taua e le Ofisa o le Amepasa a le United States i Wellington, e faapea na aumai ai ni sui o lo latou Malo. E le o faailoaina po o ai latou te fono a o ai foi ia sui sa malaga mai. Ae na saunoa le tamaitai Minisita o fono masani nei i le va o faigamalo, o lo o fono sui o Niu Sila ma sui o le United States e talanoa i ni mataupu eseese i tulaga tau i le puipuiga, ma e le o mafai ona ia faailoaina nisi auiliiliga i le asiasiga. Na taua e le Post, na lipotia e le o i ai se sootaga o lea asiasiga ma le faaiuga a le Faigamalo a Niu Sila e fesoasoani ai i le taumafaiga lea o lo o taitaia le United States e osofai ai le vaega le Houthi i Yemen ona o latou osofaiga i vaa lau oloa i le sami ulaula. E le o faalauteleina e le Te Whatu Ora po o le Soifua Maloloina a Niu Sila pe fia le tau o lo o aumaia ai se fomai sinia mai Ausetalia mo le falemai a Palmerston North e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila e tasi le vaiaso mai vaiaso taifā e aumai ai lea fomai sinia. Na taua le Te Whatu Ora e faigata tele ona faatumu le avanoa o lo o galue ai lea fomai. O se tagata faapitoa e togafitia gasegase o e ua faigata ona tuu ni mea o lo o leaga ma afaina ai lo latou soifua maloloina. O Doctor Leon Nixon e taitaia le auaunaga o togafitiga o vailaau malolosi e faatea ai le tiga ma sa amata i le ogatotonu o le tausaga talu ai. Peitai, e tasi le vaiaso mai vaiaso taifā e galue ai i le falemai Palmerston North. Na taua le Te Whatu Ora e le mafai ona o latou faatalanoaina faalauaitele konekarate a tagata taitasi mo a latou galuega. Na taua e Doctor Sam McBride, ua mafua ona aumai mamao lea fomai mai Ausetalia ona o le toagaogao o tagata e i ai ia ituaiga o tomai. Sa folafola e le Malo nisi leoleo fou se toa-500 e taimua i auaunaga mo le isi lua tausaga, ma ua manino foi le manaoga o le Minisita o Leoleo, Mark Mitchell, ia toatele nisi leoleo e feoai e faatino galuega i itu o lo o i ai toatele o tagata lautele, ma ia toe tatala se nofoaga o leoleo i le ogatotonu o faiga faapisinisi i Aukilani lea na tapunia i le 2013. E ui o lo o faailo e le Malo i le taimi e tasi le taofiofi o le tele o tupe faaalu. Na saunoa le Komesina o Leoleo Andrew Costa na te lagolagoina faanaunauga o le Minisita, ae o le a matuā moomia ni tupe se tele e faatino ai. Sa talanoa leoleo ma le Matagaluega o Tupe faapea le Minisita i tupe e tatau ona faatino ai lea fuafuaga. O le taimi nei e toa-15,500 le aufaigaluega ma e 2.3 piliona tālā le paketi a le Matagaluega. Ma e moomia se isi faaopoopoga i la latou vaegatupe e faatino ai ia fuafuaga uma. E le o faigofie ona saili nisi leoleo fou pei ona faaalia e le Komesina o Leoleo. O Susie Ferguson o le a sui tulaga iā Kim Hill i le polokalame le Leitio Niu Sila i taeao o Aso Toonai. Ua lausilafia le au faafofoga le siufofoga o Ferguson o le Leitio Niu Sila i tala fou ma polokalame o le Morning Report mo tausaga e valu pei ona taua e le Leitio Niu Sila. Ae o Setema le tausaga talu ai na faailoa ai le faamavaega a Hill, lea na tauaveina le polokalame i taeao Aso Toonai mai le tausaga e 2002. E tele tagata lauiloa na faatalanoa e Hill e aofia ai Nelson Mandela, o le Dalai Lama ma Dolly Parton ma le anoano o isi tagata. O le tamaitai o Ferguson lea le a suitulaga i ai, sa galue i Peretania mo auaunaga faasalalau e i ai le BBC ma le ITN a o le i malaga mai i Niu Sila. I fafo atu o Niu Sila, e 10 tausaga ua nofo sala ai se tasi na avea ma Palemia o Pakisitana, Imran Khan, ona o lona ave faananaina i tua o ni faamatalaga faalilolilo le Malo pei ona faaalia e le au tusitala, ma o lona faasalaga lona lua lea i nai masina ua tuanai atu, ae toe 10 aso faataunuu le faiga palota tele a le atunuu. Na taua i lipoti o le a toe apili e lana Vaega Faaupufai le faaiuga. Na faaalia e lana loia, latou te lē taliaina lea faaiuga e tusa ai ma le Tulafono. Muamua atu sa faasalaina ai foi i tausaga e tolu le falepuipui ona o se mataupu e faapea o ni faiga piopio ua lē mafai ai ona ia tauva i le faiga palota i le vaiaso fou. O lo o i ai le faanaunauga a lana Vaega Faaupufai ina ia tatala i tua mai le falepuipui lea na taofia ai talu mai Aukuso o le tausaga talu ai. Na taua e Khan, o le fesootaiga lea na liki i tua, o se faamaoniga o se taupulepulega a le militeli a Pakisitana ma le Malo o le United States ina ia faafaiaina lana faigamalo i le 2022 ina ua maea lana asiasiga i Moscow a o le i faia osofaiga a Lusia iā Ukraine. O lo o teena e Washington ma le militeli a Pakisitana ia tuuaiga. I taaloga, o le ipu o le lalolagi o le lakapi 2023 lea na faia i Falani, na avea ma taamilosaga lakapi, ua pito sili ona toatele tagata e maimoaina pei ona taua e le Faalapotopotoga o lo o puleaina le lakapi i le lalolagi. E 1.33 piliona itula na maimoaina ai faalausosoo pe le o taimi uma lea taamilosaga i luga o auaunaga faasalalau. Ma e 30% na siitia ai mai le ipu o le lalolagi lea na faia i Egelani i le 2015. E 85% o i latou sa maimoa i luga o faasalalauga i televise, a o upega tafailagi. tafailagi e 5%. E 70% na siitia ai matamataga i Italia faatusatusa i le ipu o le lalolagi 2015, ae na faaluaina pe sili atu foi i Amerika. E lona tolu Iapani i le tele o taimi na maimoaina ai le ipu o le lalolagi 2023. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faamalo faafetai le faafofoga mai le tatou atunuu o le faaopoopoga muamua lena o tatou tala fou o lenei taeao pei ona tapenaina mai e Serena Kasiano ia aemaise i o tatou tala mai Samoa pei ona tuuina mai le susuga ia Tasesa Lam Sam Itula 9 le taeao nei ma le itula e 12 toe faafofoga lea i le faaopoopoga o tatou tala fou. O lea ua 19 minute ua tea nei le itula e 8. Ia i ai sina vaega lea na misi atu i le taimi o le tatou polokalame na le la o aso fanau, e i ai le aso fanau lea ua leva na tuuina mai, ia ona ua misi i lau vaai, faamalulu atu ai ia, i e o e onoina aso fanau nei. O le aso fanau lenei, o le tamaitai o Nuuausala Menu, Seumalo Felagaai o Waihora. O le aso, se toe se toe tau faatele atu i le tatou o le aso, le aso 31 ua atoa i ai le 52 tausaga o lou olaga. Ia avea ai pea le viiga ma le faamalo i le alofa o le tatou Atua ona o nei tausaga e tele ua ia foai ia mo oe. E aulia ai lenei aso fou. Ia, o le viiga e faafoi i le Atua, ia, o lona, o lona lava, ia, e fai lava si, si, foi lele, si, si ese o le, o le tulaga lea e pei ona matau atu i le tatou aso fanau lenei, ia, a o lea o le a taumafai atu pea e, e, ona o lea e tusi mai i le peni. Ia, saga viia ai pea le alofa Lona lava alofa, ia ona o nei tausaga e tele ua ia foai mo oe. A, ia, e fai lava si, si, pei lava ona faamalulu atu i le tatou atunuu, ia e fai lava sina, sina ninii o le, o le, o le, o le, ona o lea na tuuina mai i le peni. Ia, se i toe avatu le tatou faasilasilaga, o le aso 31 o Ianuari 2024, ua atoa i ai le 52 tausaga o lou olaga. Ia ave ai pea le mua ia ma le faamalo i le alofa tausi mai o le Atua ona o nei tausaga tele ua ia, ua ia faaola ia ma tausia ai oe e aulia ai lenei aso fou. E saga viia ai pea lona, lona lava suafa paia, o alofaaga ia i mai i ou uso, o Tiana, o Tofoipupu, ia ma Solo, o fanau ia Keneti, o Rose, o Kopi, o Meko, ia mai Brisbane, Ausetalia, ae faasilisili ai alofaaga ia o lou tinā peleina o Fualili Seumalo Felagaai. Ia, o le faamanuiaga lena, ia, o le aso soifua, ia, o le tamaitai ia Nuuausala Menu Seumalo Felagaai, ia, mai si ou tinā ia Fualili Seumalo. Ia, o le faamanuiaga lena, ia, e pei lava ona tuu atu, ia, o tatou faamanuiaga e aumai i le imeli, ia, a o lea e matau atu, ia, o le faamanuiaga lenei, ia, o lea e tusi mai le pepa, ia, o lea e taumafai lava foi ia le tatou tautua, ia, e laulauina atu ia aso fanau. Ia, na pau lena o le faamanuiaga o lenei taeao, o le aso fanau ua misi ia te au analeila, ia, i taimi o tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. 22 minute o tea nei le itula e 8 i le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, o lenei taeao e manatu na ua alausa foi le toatele o nai fanau foi, ia ua tapena foi ia nai fanau ia, i aoga foi o lenei aso, ia aemaise foi o lenei tausaga. Ia fiafia laia tamaiti. Ia o le a agai foi tatou i aoga, ia e amataina foi ia aoga faale a tulaga e pei ona i ai ia ia aoga foi o lenei tausaga, ia aemaise foi nai matua na la foi la amata foi ona pisi nai matua lenei amata atu lenei vaiaso, ia seia paia lava foi ia le faaiuga foi o lenei tausaga, ia o faiva na ma tiute o nai matua, ia o lea o le a feagai foi aemaise lava nai tinā i le tapenaina o nai fanau ia i aoga foi o lenei tausaga. Faamalo atu ia i nai matua, ia aemaise foi nai fanau lea o le a o i aoga. Ia, tama ma teine aoga, manuia lava aoga o le a agai ai outou, ia ma ia tausisia pea foi ia le ia le alofa, ia aemaise foi ia tama lelei ma teine lelei pe a faapea e aoga fou na latou aoga latou agai ai. Ia aua o le agai lava i luga o le soifuaga ma vasega ma aoga o le agai i ai fanau, ia o le sui foi lena o lau vaai i ai, e le gata i le i le le talanoa, ia, na ese le talanoa na talanoa ai a o primary tausaga na tea nei, a lea la o le a alu lea i kolisi, te vai la a ese foi le talanoa la a sau ia si au alo le a talanoa mai ia te oe, ia, faamatalatala mai foi ana uo, aua na foi la a alu i aoga foi lele e maua ai ana uo fou, la a le toe mafuta ma nai ana uo foi lele sa aoga i le tulaga lua. A lea la a sui foi le vaai, ia o le a sui foi le siosiomaga, ia o le a i ai nai fanau fou i kolisi. O le mea lea, ia, tama ma teine o le a agai foi i kolisi mo le taimi muamua, ia, o le a sui foi le la outou vaai ma la outou vaavaai, ia, i tulaga o le a i ai foi kolisi o le a outou agai i ai. Ia, tama lelei ma teine lelei, ia ma alofa i ou matua, ia ma aua foi le alu loa foi i le kolisi, ia ona teine, fia teine matua lava foi laia ma fia tama matua, ia ae alofa lelei i lou tama ma lou tina. Pei foi o matou i aso la. Ia, o lena. 25 minute tea nei le itula e 8. Manaia foi ia nai vaega ia na maua atu i tatou tala fou o lenei taeao. Ia, o le vai ia. Pei lava o Wellington, o le, o le tulaga lena lea o lo o i ai matou i Wellington, ia ma pitonuu o Wellington i le, i lenei foi vaitau foi o le tausaga. Ia pei o le vai lava lea e tele ina fai ma faafitauli. E le gata i le matou pitonuu o Porirua, ia o Hutt Valley, ia o Wellington, ia e mafua mai ona o paipa foi ia lea e alu i lalo, ia ua faaleagaina. Ia o lo o taumafai nei la ia pulega nuu a pitonuu taitasi, ia, mo tulaga ina ia toe faalelei le suavai, ia aua o le suavai lava, ia tasi lea vaega o le soifuaga o le tagata. Ia a leai le vai, a le lelei le vai, ia ua mai foi le tagata. Ia e taua lava le vai i le soifuaga o le tagata. Ia aua o tatou lava ia, ia, o le taumafa, ia o le vai, ia ma vaega uma faapena, ia e tausi ai le soifua. A leai la se vai, ia ua faaletonu foi la le olaga o le tagata i le soifua i le tino. Ia ae malo, malo lava le mafuta mai lenei taimi o le taeao. Ia a lea la a ta le tatou pese lea, ia, uma foi avatu sina faafesili foi lea i le tatou talatalanoa ai, ia ma tatou faasoa ai, ia le tatou polokalame o le ata o le taeao i le sifoga laumua. Faatalofa atu ia Falealii Popoalii, ia o le tamaitai ia Ray Josifa, ia tama lea o Antelea, tama tama lea o Antelea e fai lava se faafitauli i taeao uma, ia faapea foi ia le susuga, oi talofa Taulaga Tagaloa, faafetai tele lava le mafuta mai i ina i Brisbane, ia tama ia o le Hurricanes, lea ua amata ona vaai atu ua toe agai mai. O Mike Tili, faafetai tele lava, ia faapea foi le Susuga ia Tapusoa Lilomaiava lea e soisoi mai lenei taeao, ia mea lelei le pule o le galuega, e taamilomilo lava ia ma tafatafao solo, ia ae faia e le aufaigaluega, ae faia e le aufaigaluega galuega. Manuia galuega o lo o feagai le tatou atunuu i lenei taeao, ia aemaise foi le tapuaiga a nai matua matutua i totonu o maota ma laoa, ia e faapea foi i totonu o maota gasegase, o maota o tagata matutua, Faatalofa atu, malo lava foi le tapuai mai, malo foi le maimoa mai, ia le tatou polokalame o le ata o le taeao o le sifofoga o le laumua. Edward Lotoa, faafetai tele lava le mafuta mai, ia se uso ia Saulo Sam Faea, malo lava ia le mafuta mai Saulo, ia manuia foi ia fuafuaga o lenei taeao, tatou o i sina faafiafiaga lenei, ia ma nisi auaunaga e faalauiloa, Ni tatou talatalanoa foi lea i sina faafesili foi e tatou evaeva ai ma tatou faasoa mai ia i lenei taeao. Ia, polokalame o le ata o le taeao ia a le Siufofoga o le Laumua. Faatalofa atu foi i le faletua ia Matafua, faamatuainu lenei taeao. Malo lava. A e ataata mai ma e siva siva mai, siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o luma e lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o ma e ma e tangata ataata mai. Hey! Ata ata mai. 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 Ma e ata ata mai, ma e lue lue mai, lue mai, lue mai, lue lue mai. Lulu mai, lulu. siva siva mai. Pusi lau panga ma e tango pa ata ata mai. Ata, bip bip bip. Ata ata mai. Ata ata mai. Ata ata mai. Bip bip. Ata ata mai. Ata ata mai. Bip bip. A e ata ata mai, ma e siva siva mai, siva mai, siva mai, siva siva mai. Lue o vai lulu o lima siva mai, siva mai, siva siva mai. Pusi lau panga ma e tango pa ata ata mai. Ha, ti ata. Ata ata mai. Hit there. Ata ata mai. Hit there. Ata ata mai. Ata ata mai. Ata ata mai. E le i taugofie le toe tapena atu o le fanau i aoga o lenei tausaga, a o lea ua maua le faamama avega mai le Digicel pe a e manumalo i a latou sei i aso Faraile taitasi. E lima faailoga tai 500 tala e seiina mo Niu Sila, e lima foi faailoga tai 500 tala o le a seiina mo Ausetalia. E maua foi e ou aiga i Samoa le 500 tala pe a manuia oe i le sei i Niu Sila po o Ausetalia. Na o le faatau lava o se top up 20 tala pe sili atu mai faleoloa i Niu Sila ma Ausetalia po o luga foi o le www.digicelinternational.com mo sou avanoa i lenei sei. E agavaa foi i latou e faaaogaina le tautua a le ClickX Pacific e lafo ai seleni i telefoni Digicel i lenei faapitoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Ready to start your tertiary journey now your NCEA results are in? Our friendly Whitireia and WelTec team are here to help. Whether you ace the externals or you're a few credits short, we'll help you step into your future. Kōrero mai. Find out more at whitireaweltec.ac.nz. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai le aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz, aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai, o lea ua toe 27 minute ona talo lea o le itula e 9. Vave tele le alu o le tatou taimi. Ioe, ia ae toe faamalo atu lava foi le mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame le ata o le taeao o le tifofoga laumua. Toe faatalofa atu i le feagaiga Meisi le mafuta mai Sapalii, amuia outou nei tafafao i motel ma hotel. Ia faapea foi le susuga ia Scholastica Savesi Uleo, faafetai tele lava. Ia fetalaiga Pula, malo lava soifua lau susuga Gafo, ia manuia foi galuega o lo o feagai i lenei taeao. Ia faapea foi ia DJ King Malu, malo lava DJ. Ia, tama ia lea nei Wellington. Ia, o le vaega lea na muamua atu i tatou tala fou pei ona aumai e Savelina, sole. Aia le mea tonu lea faatoa amata le tausaga ia, i 2024 lea ua, ua sue se, ua saili se isi e sui tulaga i le taitai o le pati a le Green i Faigamalo Niu Sila, lea ua faamavae le tagata nei o James Shaw, ia le sa avea ma taitai o le pati lea ia i tausaga ua mavae. Sa i ai foi i totonu, sa Minisita foi i le taimi o le paeaiga a le pati a le, a le Leipa lea na uma atu, ioe, ia i le tulaga o pei ona i ai foi le faigamalo a le Leipa, ia sa i ai la foi la le sa Minisita ai foi la le tagata lenei o foi lele o James Shaw. Ia, a o lea la ua sui le faigamalo, lea ua faiga, ua i ai le, ua tulai mai le National, ia a lea ua faamavae le tagata lenei o James Shaw. Ia lea la ua, o le aso lea e pei ona matau atu pei ona aumai i tala fou e Savelina, ia lea ua tatala ai le avanoa mo sui tauva, ia po o se sui foi lele e faatu, ia aua le taitai o le pati lea, le pati a le Green. Le pati lea e vaavaalua e o faatasi lava ma le pati a le Leipa i taimi o faiga palota. Ioe. Tasi foi lea pati, e ese, tasi lea pati e tele foi ona sui lea o lo o i le taimi lenei i le faigamalo a Niu Sila. Lea e matau atu lea ua faamavae le susuga ia James Shaw, ia a lea o le a tausaili se taitai o lea vaega. Ia, o pei lava ona avatu e tatou tala fou, ia e i ai aiaiga o le Vaega Faaupufai lea i tulaga i a latou taitai. E tatau ona taitai ia, e i ai se tamaitai foi lele e taitai, ia o le isi taitai e tatau ona i ai se alii. Lona uiga e taitai le tamaitai, toe taitai foi le alii. E le, e le, lona uiga o aiaiga e sa ona faapea e taitai le alii, toe sui taitai le alii. Leai, o aiaiga pei ona aumai, ia, le Vaega Faaupufai lea le Green, a faapea e taitai le tamaitai, e tatau ona sui taitai le alii, pe taitai foi le alii, e tatau foi ona sui taitai ia le tamaitai. Ia lea la o le a tausaili se taitai, ia o le Vaega Faaupufai lea a le Pati a le Green. Ia aua lea o lo o i ai pea ia le tamaitai lea o Marama Davidson, o le tasi lena tamaitai e lea e vaavaalua ma le susuga ia James Shaw i le taitaiina o le Pati a le Green i le taimi lenei. O lona uiga la, o se alii lea o le a saili foi. Ia, ae e i ai foi la aiaiga pei ona matau atu foi, ia e tatau ona filifilia se Māori e avea ma le isi taitai mai le tatau lava ona i ai se Māori foi i le taitaiga o le pati lea. Ia, o tulaga na ia o lo o i ai ia, o lo o i ai ia, ia le foi lele mo upufai o le Malo o Niu Sila. Ioe. Ia, i tulaga e tau ona filifili ai taitai. Ia, e ese lava ia, e eseese lava e Vaega Faaupufai ia ma latou foi aiaiga ma le filifili o latou taitai. Ia, o le taitai o le pati la lea, pei ona matau atu, ia e tatau lava ona taitai le tama, le tamā, ia po o se alii, ia ma se tamaitai e taitaia le pati a le Green ia i le faigamalo a Niu Sila, a lenei atunuu o Niu Sila. E le tatou faafesili manaia foi e tala i le tatou laina, tatou talatalanoa. Ioe, e ave lava le tatou talatalanoa i Samoa. Tatou te le talanoa la i polokiki a Samoa, ia tatou te talanoa lava tatou ia i tulaga foi e la e o lo o soifua ae ai le tatou atunuu ma tatou molimauina tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. O le tulaga lea na ou i ai i Samoa i le 3 vaiaso lea na ou i ai i Samoa, matauina, na ou taunuu lava e le misi saofai. Toeitiiti lava aso uma e fai ai saofai a nuu ma afioaga i le tatou atunuu. Ia e oo lava ina ou toe taliu mai i le vaiaso mulimuli, o lo o, o lo o foi lea o lo o faagasolo lava saofai a nuu ma afioaga. Ae le misi, e le misi le vaiaso. Faapea, sole, e ese foi le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu alii ua, ua, ia aua e pei lava na o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou ta te vaai ai ia i saofai agai tagata o atunuu, o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, e agai i vaitaimi o aso fiafia e o e tafafao ma fai saofai. A o le taimi la lenei i le matau ai i Samoa, ua amata mai lava ia Ianuari e tau ia Tesema, e le misi saofai a nuu ma afioaga. O le fesili, ia, ou te le iloa aua e i ai le vaega na ou talanoa mai ai i le taimi na ou tiute mai i Samoa maua ma le Susuga ia Tasesa. E i ai le vaega na ou molimauina, ma na ou mautinoa foi e le tulaga lena. E i ai nai aiga foi lele na malaga atu i nei, na malaga atu i nei e fai latou saofai, a fanau foi po o aiga. Ae o le tala la na ou aumaia, na ou aumaia faapea, ma ou aumai foi lele faatuualalo mai ia i tatou ia malaga atu. A faapea o lea e vili atu le sao o lou aiga i nei Samoa, taimi o i Samoa, o lau tala lea na fai, a faapea o lea e vili atu le sao o lou aiga po o le e faauluulu ai le tou aiga i Samoa e te tou te omai ma lau fanau e fai ni matai, saili muamua, o lou au lava lea lagona, saili muamua pe te suli, o oe o se suli moni o le suafa lea o le a faamatai ai oe ma si au fanau. Aua e i ai le mea na tupu, Na i ai nai aiga na malaga atu i inei, na malaga atu ona o le talosaga mai a nisi foi o tama o nuu o aiga i Samoa, e o atu e fai ni a latou matai. Toalua fanau a Siulagalii lea na avatu e faamatai i le aiga. A o le mea ua tupu, e uma ane matai, e o atu i tai i le resitala e foi lele e resitala ia suafa matai, o la e i ai le taofiga. Ua taofi ia saofai ia na fai i le vaiaso lea na muamua. Ioe. O faapea, ou te le o malamalama la i ai i le tulaga, po o le mea na silafia lelei lava e tagata ia le sao lea, e le suli latou, e le o latou o ni suli o le suafa lea ua fai ai matai, a o lea ua vili mai ia i si aiga lea, o lona aiga, e o atu e fai ni matai o tamaiti. Ia, a o le tupe na totogi, 2000. 2000 tupe na totogi i le matai e tasi. Lona uiga, ua gau atoa la le 4000 lea na totogi i le matai, matai o tamaiti e toalua na o atu fai. Aua o lea ua o atu i tai i le Ofisa o le Resitala e resitala ia suafa matai, e o atu o la ua i ai le taofiga a le isi foi itu paepae o le aiga. O le mea foi lena e tatau ona mataitu i ai tatou, lea e sauni, aua o le taimi lenei i Samoa, ua le misi lava matai. Ia saofai, ia, o le faafotutupu, le faafotualii, le faafotu o le vaaulu i nuu ma afioaga, ia, i vaiaso uma. O le mea foi la lea e avatu ai foi lele, manaia foi ae faasoa mai po o le a sou lagona, tatau foi ona tatou silasila ma tatou suesue lelei. Ia ua matua, ia ua gau atoa la le tupe lea na totogi, gau tupe na pasese atu ai i Samoa. A lea ua uma le fai saofai, ae o atu e resitala, o la ua i ai le taofiga o suafa matai ia na faasuafa ai ia i latou foi na malaga atu. Ia, o le tatou faafesili lena, aumai sou finagalo. Faapea foi inana i Samoa i ni saofai, o le a sau e vaai i ai i le tulaga e ona i saofai. O le isi tulaga manaia ua ta matauina, ou te masalo ua leva ona fai i mea nei o saofai, ua le o toe i ai ni palapala malo foi lele i ni mea taumafa. Ua faatupe lava mea uma. Ia faapea o lau o le aiga lenei, o lau o tatou aiga lea la ua fai saofai, ia tatou te faatupeina ia le taumafataga a le nuu. Ia e ave ai le tupe pe 2000 pe ua le o toe i ai ni vaega foi lele e uma le saofai ia la e pisi mai tua i le umukuka e ma le aukuka e i gasesega foi aua ia mo mea o malo usu ma ma le nuu ma le tausiga i le tino. Manaia le tulaga lea ua i ai, te iloa ua leva ona amata. Ia ae pei ua manaia o tala atu foi ita ia o tamatamata ai i nisi foi o saofai sa ota molimauina. Manaia ia o le faigofie le tulaga lea. Ia o le tatou faafesili lena, o le a sou silafia i ai? O le a foi sou oe vaai i ai i totonu o lou afioaga i mea nei o matai? Ia, aua o le tulaga lea ua i aiga i le taimi lenei i Samoa, ua tau leai ni tagata matutua i totonu o nuu ma afioaga. Ioe, ua fai i lagi le folauga a e sa asaina le gasu o le taeao. Ia, e le gata i totonu o afioaga, ia aemaise foi totonu o ekalesia. O le taimi lenei, o tamaiti la ua faia le tele o aiga. Tulou lava le faafofoga mai. Ioe, ona ua fai i lagi le folauga, ia a nai matua matutua o i latou na asaina le gasu o le taeao aua le lelei ma le lumanai manuia o nuu ma afioaga. O le tatou faafesili lena, valaau mai 385 241, le a sau silasila i ai. Ma le isi vaega taua, ia, ua ta molimauina foi mea e tutupu i Samoa i saofai ma mea foi lele o nuu ma afioaga i mo mea o fanua. Ta te popole lava pe a ta vaai atu i se suafa. Ia, tuai lava suafa foi ia faafaleupolu, suafa foi ia faa-Salemuliaga e i ai matou. Matou foi, ia, aua a tau lava ia sua, ia, so, nofo foi ia faa-Salemuliaga, e pei o nofo foi ia e le, ae tau loa mo mea o nofo foi lele igoa taua o nuu ma afioaga, o aiga. Se ta te faaeteete, e pei e ese lava ota tino ta te faalogo i ai pe a ta te lagonaina pe a faapea e tau mai o le tamaitiiti lale lea ua suafa ia Pai. Ae tau mai le suafa, oka se suafa o le aiga la e suafa ai, se tamaitiiti. A, pei ua ta molimauina foi i Samoa i le taimi na ota i ai. Suafa taua o aiga, ia, ua tatala e nisi foi foi lea e, o lo o uua le paoa i totonu o aiga, ua faasafua le suafa. Ae manatua, e i ai aiga foi lele e faaeteete lava le faasafua o suafa, aua e, o le tatou atunuu o le atunuu e mamana, le atunuu e mamana ia foi lele ia vaega faapea, aemaise lava suafa taua o afioaga. E i ai mea e tutupu mulimuli pe a sese le, le foi lele le, le pule mai luga. A, masalo na ua outou silafia le uiga o lau tala, ia o le a tatala atu pea le tatou laina. Ia, o le 385 241 e te valaau mai ai, tatou faasoa, tatou talitalie, faasoa manaia. A, o lea ua toe 15 minute ona ta lea o le 9, le siufofoga o le Laumua Wellington e, ia avatu nei faafiafiaga nei, tala atu le laina, e fia valaau mai, valaau mai. Ia, a faapea foi i se vaega o tala fou e na avatu e Savelina ma le Susuga ia Tasesa mai Samoa e te fia faasoa i ai, ia, tele le avanoa ia e te talanoa mai ai ia i mataupu foi e pei ona avatu ia i tatou tala fou ma tala mai Samoa. Faatalofa atu ia Tala Bailey, ia Tamaitai Aleilani Ioane, Susuga ia Hale Tomasi, faafetai tele lava, Laurie Berry, ia malo, faafetai, ia Matafua, ia Faafouina a Tanielu, faafetai le mafuta mai lenei taimi o le taeao. O le polokalame le siufofoga le lamua, ia, oi ai ua leva na vili mai nisi a le i le o ola le tatou telefoni. Ia, na ou tatala atu le tatou leina, 385 241, 14 minute ona ta loa lea o le itula e 9. O le a tatou o i sina faafiafiaga, tama o le i'a mai Saleimoa, ia o le manava ai le okesene. Manava ai le okesene ma ola fiafia, ia ma toaga e tausami meaai paleni, ioe, ma meaai e maua ai lou soifua maloloina, ia ma toaga e inu le vai. Tama o le i'a, manava ai le okesene. Tala le tatou leina e te valaau mai ai. Kesene ma mafaufau i lau pele. Oi sole, ua faiga, fai, faiga mafaufau i le taeao pō. Ia, talofa le valaau. Talofa, ia, talofa Kati. Malo le soifua, malo le soifua. Manuia le tausaga fou. Ia, manuia le tausaga fou leaga o lea ua faatafa i feiloai, ia, talu lou lako le ea ma lou lako le tai ma lou vaatau mai gakai. Faafetai. Ia, leaga foi ka fai atu sau faamatalaga. Ia. Sala i fai atu sau faamatalaga e tele le ka fai a. Ta se foi atu, ta se foi atu. Sa sa mai sao i lau polokalame lenei taeao. Faafetai. Ia. Malo. O le, o le mea lea o le faiga-matai lea ou te faalogo atu nei e ki atu nei lava lau, lau telefoni ae fai mai loa ma lau folasaga. Ia. O le mea lea, o au foi ou te toe alu nei foi i Samoa i le Aso Sa nei. Oi sole, i. Toe alu nei foi i le Aso Sa nei, ae faatoa, matou lea na ou ia Oketopa last year. Ou toe seu toe alu atu ia November, ona o mea lava nei o matai ma mea ia o fanua, na ou tele tele ou involve ai i mea ia. Ia, o le mea nei, mea lea o le fai o le matai ae faapea e taofia. E leai se matai e mafai ona e taofia. O ka mafai ona e taofia le matai, tusa pe fai mai o le a fai le saofai taeao ae alu ma le tusi taofi. Ia, i. E le mafai. O ka mafai ona e taofia le matai pe a faasalalau i savali. I, ia. E, fa, e uma loa le 4 masina, aua o lea sa 3 masina lea e 4 masina. Ae le i, e le i, e le i taofia e se isi. Ua faaaoga le matai. O le mafuaaga lena e faasalalau ai le savali, pe i ai tagata e faalavelave i le nofo ia sa fai, aemaise nofo ia na fai atu nei i le tele i le Kerisimasi ma le tausaga fou. E mafai lava, e mafai lava ona alu lesitala mai le pepa matai foi lena e alu lesitala ai faapea e $100 totogi le $100. Ia, ia. Ae faatoa aoga le matai pe a e tau ma le certificate paepae foi lea pei se ua iloa certificate o le pasipasi i aso ia e aoga i aso ia tasi. Ia, ia, tama foi ia, ia. Pe na uma le certificate. Ae maua certificate na, o lona uiga ua faaaoga lou matai. Ia. Ae le mafai ona e taofia se matai. O le a le faapea e te alu atu, seiloga ua faasalalau i le savali. Ia. Faasalalau loa le savali tilotilo loa le tagata, e faapea, oi, ua ola taofi, faatoa mafai ona taofi le molemole matai. Mea la e oo foi mea ia o tapa ipu, ua le toe faia e faia mea fai mai, se i tapa le ipu. Aua o le Tulafono fou lena lea na fai nei i le 2020. Ia. O le mea lea, a e manao loa e fai lau saofai pei o foi na le faapea la o le suafa Kolovaa ia outou, lea la fai lau Kolovaa. E le mafai la faapea se i tapa se ipu, leai. Fai loa le saofai. Ia. A fai la le saofai ae faasalalau ae foi na le ae foi na le ae faasalalau atu saofai. Ia o le taimi la lena e avanoa ai tagata e o i faalavelave pe taofi. Moi. A o le mea sili sili ona taua i mea ia o pe a faapea la e le i maua ni se tasi o suli foi lele i suafa matai. Ia. Pau lava lea fautuaga foi lea i ai. Fai le talosaga e faasalalau muamua. A. Na tonu lava. Fai muamua le talosaga faapea mai ia la ua tasi le aiga ia, ia tasi o ia lea la suafa i suafa Kolovaa, le latou tino. A. Faasalalau loa le talosaga. Ia. Uma loa le 4 masina e leai se isi e faalavelave. Ia fai loa Fai loa. Ua toe faalavelave mulimuli atu, ua le faaaogaina la leaga la ua uma ona fai le faasalalauga muamua, ua e maua mai tasi. Mo. Ia. Na la le o lau lava lea fautuaga. Aua le o foi fai mai, tatou e fai, la ua tatou la ua oo i le tatou taimi, oi no. Na, na tonu lava. Mo. Aua le fai mai, la ua fai mai, tatou la ua oo i le tatou taimi, leai. Ia. Ua o suli, e leai lava se suli e le fia oo i le masina. Na. E fia oo uma lava tagata i luga o le masina. Moi. A o le mea mautinoa, o le faamasinoga. Pe afai e le tasi e leai. Na tonu. Lau la fautuaga, faasalalau le talosaga, ia, na foi na le tilotilo loa i ai ia, ia suli uma po o ai tagata e tau i lea suafa. Ia. Ia fai togi la i totonu, o faapea nei, ia, la ua, ua tasi nei le aiga ia tasi o le a nofo suafa Kolovaa. Ia, lea la ua tilotilo atu, ui, o lea ua faasalalau gatasi ma le latou aiga. Ia, tatou o la e fai se tatou. Ia, o latou e uia faasalalau atu leai, e le, e le tatau ona nofo tasi i le suafa lea, lea foi ou te faalavelave o au foi le isi suli. Na. Ia, a le, ua mafuaaga na e faasalalau ai le talosaga. Ina ia i ai ia na ave loa le faamasinoga. O le faamasinoga e aumai ai, o le faamasinoga o le mea mautinoa, o le nofo lava e aumai e le faamasinoga, o le mea mautinoa lena. A o mea ia e fai i tua, e le taulia. Na tonu lava. Ua aumai la le faaiuga a le faamasinoga pe pe se pe tau. O le mea lena tatou i ai, aua foi e mafua ona fai e le faamasinoga le faaiuga, ona ua le tasi suli. Ia. Ua leai se isi e maua i ai. Mea la na e avatu e le faamasinoga, fai mai le faamasinoga, ia o le mea lea ua outou omai ai e fai atu e le faamasinoga le faaiuga o le tou mataupu, ona ua le maua se isi, ea, le maua se tasi. Pe sese lava la pe tau, ia o le faaiuga lena ua avatu e le faamasinoga. Does that make sense i lau faafofoga Tasi? Manaia, manaia le faasoa, ioe. Aua o le. Mea mafuaaga la na e ave e le faamasinoga pe a le maua tasi. Ae afai lava ua filifili fai le talanoaga a le aiga tasi ma sui, o oe lea o le a faia lau matai fai le nofo, ae le, ia, ma tasi lava suli ia te oe, ia uma loa ona ave lea o lau nofo faasalalau, e leai se isi e faalavelave, aua o la ua tasi uma. Ae i ai la se isi e toe faalavelave, ia, e lavea ai la le taimi o le faamasinoga aua o tagata uma lava sa i sa au faatasi i le le talanoaga ma le faiga o lau nofo. Na, mo, mo. Aua e maua mai tasi le. Manaia, manaia tele le faasoa, ioe, malamalama foi, ioe. Ae le mafai i le taimi lenei, tusa tele o nofo ia ua omai atu ua fai mai i Samoa, ah, no. Ia, e E le moi mafai le. ona taofia, faatoa mafai lava ona taofi pe a pe a faasalalau i le savali. Ia. Ua foi o lou fai soo se mea, e te malamalama ai foi. Moi lelei. E faatoa mafai, nofo uma ai lau tilotilo atu nei, lea ua amata ona faasau i le savali. Ia, le iloa la, aua e 4 masina o faasalalau. E uma loa le 4 masina o faasalalau, nofo ia e leai se faaaoga. Ae a faapea e faasalalau nei, ae feosoi atu tagata e tau i suafa ia, ia o i ina la e te tilotilo i le tele o le faalavelave lena la i ai. Moi. Ia ma le isi vaega e tatau lava ona, aemaise tatou e malaga atu i nei i atunuu nei, e tatau lava ona maea loa tatou te le i toe malaga mai, e tatau lava ona lesitala. Aua tou te omai e le i, tou te le i lesitalaina ia suafa matai. Ah, tasi lena vaega taua. A foi, o le mataulia le, o le mea lena e tau o le lesitala lea e te alu ave lau $100 e pulenuu o i le, i le, i le Mulanuu ave faapea ia, o au lea na ou matai i le aso, po o le aso muamua o le tausaga lea te atu nei. Ia, ave loa le totogi ae faasalalau i le savali. Ia, na. Faasalalau loa i le savali. A uma le 4 masina e leai se isi o faalavelave i lau nofo, ia ua faaaoga lou nofo. Ua ou te iloa le tele o matai ia i nei, tasi lea e feoai nei i Niu Sila ma Ausetalia. Ia o la e feoai ai ae le o faaaogaina. Ia, e moi lelei le saunoaga, e sao lelei. Tele o matai ia e ae a faalogo nei o tau ave mai, ia e te fiu te alu atu e sue mo le nuu ma tua sivi e le o le tikalai. A o le faalagilagi solo i i mea fai a Ekalesia. E le o le tikalai, o a le mea mautu lava. Ia. O lou feluai ma lau pepa foi lele, aua o au e lua au pepa matai e. O ia e tolu au pepa mai, tolu nai au matai. Ia. Pei ia mau pusipasi foi lea. Pei ia le, pei ia la LLP foi lea mai tai o kilagi lea feluai. Ao mai nei tagata tilotilo. O lau pepa na maua mai Oxford University. Ua e pua ai ma le aka. Na, ma, E Ia, e manaia foi le faiga lena pe aemaise i tatou i fafo mai o Samoa. Ua talitonu mai tasi a e maua le certificate ae le ae le loa sau ma le pepa foi le pei e lanu piniki fai mai ua uma ona resitala lou matai no. Ia. O le pepa na o le pepa paepae matua o pe la e tusi mai ua matua faamaonia ua e umiina le suafa matai ua laua Ia. E tusi e tua ai la ma lau aka ia e sau loa la ia tu i ai ma le ma le frame foi lea e faatautau nei. A o mea na o Oxford University na ou sau ai ngai mea ai tau tau mai na. A le a sau lagona, le a sau lagona i le i le ituaiga vaega foi lele i aiga foi lele aemaise i latou ia aemaise sao foi ia ua ua faa e ua ia o ia aiga foi lele mai lava le amataga i le molimauina e seasea faa faasafua ia le suafa aemaise suafa taua foi lele o aiga e e e a o le taimi lenei, ua ta vaai i ai ua faasafua e tagata e uua le paoa po o sao o aiga ia suafa, suafa tetele o aiga. E a sau, e a la sau lagona i le vaega lea? Matua sao ai lau fesili, matua manaia lau fesili. I le suafa tetele o aiga o pe ua ua foi ngale ua tufa faaelegi faapusa elegi foi lele avatu e avatu lau elegi lea avatu lau a o suafa o suafa tetele. Ia ua o le upu lava lea fai mai leaga ua ola le aiga. Ia, mo. Ua ola le aiga ae matou ua ua oki ai ma le mamalu o le suafa. Le suafa mamalu. O le ua le matua ua foi ngale ia ua o le ala le mea i o e vaai la i isi atu o le au le taua nuu ia i e Ia. Ia o le a le manaia o se matai tetele ua ua oo lava tagata e le tau suafa ua oo i ai. Na tonu a. Ua tau alu ai mo le faasala. Ia. Ia. Mea lea na le le ou te fai atu ai au. Lau atua lau fai la le matou nuu ma faataitaiga. Ia. Ma le matou itumalo. Ia. Ia, ou te mai fai o au la, o le foi le mea. O suafa ia o le matou itumalo, o Kapau ia o le matou itumalo, o Seiuli. Ia. I Vaiusu, o le Faumuiga i Makaia. O le, oi o le Faumuiga i Lepea, ma ma le Makaia i Vaitele. Ia. Mai, te la ona filifili nofo, oka. Oi te ia, ia, e atoa le 10 tausaga, o 7 nei tausaga la e Seiuli o le matou. Ia la foi, I Vaiusu. amataga lu la loa talanoa atu, ua lua talanoa e le i maua atu. O le iuga, faamasinoga, o le uiga, e le mafai soga, soga pe lua pe tolu ia, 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 ia nofoaga matai. Aua e i ai mea e tutupu i... Le faatoa maua atu. Mo... O le, o le umi o, ae o le mamalu la i ai. Ia. O le mamalu la i ai. Ia. Ua, e le aafia ia matagi i sau faamatalaga. Aua po o le a le tele o faamanuiaga, a o le faamanuiaga sili lava ona taua le eleele mamalu atu la i le pea. Ia. Lau lau sao lava au ia e. O le o le ia, o e oo foi i se iuli a matou. O le a, Vaiusu. aua o i faasino tonu i ai ia, ia, tasi ia. A oo fai nofoga, e le tamai nofo, faapena foi i le matai. Mea la na te fai atu a oo na fai ia, e alu se fia sefulu tausaga o fai. 16 tausaga o fili o tausua se suafa faumuiga, a o lea faatoa mau. Ia, lea ua 7 nei tausaga faatoa, o la e e le o nofoia le nofoa o le suafa Seiuli. Ia, a o lea faatoa mau atu le matai, a o le matai la, ona o la ua ese itupa, ua ese Vaitele, ese ia, ia, ia Vaimoso. A o le mea la lena la e i ai, a o la, e le tamai nofo. O le matua mama. E le pei la o isi, isi nuu, vaivai atu le paluga faasapasui o isi matai tetele o nuu ma ai. A ua i ai mea ua tutupu mai ai, ua i ai mea ua tutupu mai ai. Pei la o lau fesili na i taila sau faafofoga mai foi i lau ka sao atu i i mea i le matou itumalo. O le mea foi na e pei e aumitamita ai si o matou itumalo, o le mamalu foi lele, tasi ai le Ua i ai mea ua, e i ai vaega ua tutupu mai ai i mea faapea, aemaise lava suafa taua o nuu ma afioaga. Ua i ai mea ua tutupu mai ai, aemaise lava ia i latou foi lele ua nofo ma faasafua le suafa. Ta te faalogo atu i ai, o fea se tama? Fai mai, ia, mea la, mea lena e maua i le nofo ma faasafua le suafa o le aiga. Ia, na ua, ia ua faiilagi fola, ua foi lele ua, po ua tupu ai se faalavelave po o vaega faapena. Ia, aua e le sala upu o le tatou atunuu, ia, e pei ona e faalogologo mai, faafofoga mai ai. E sao oe, e sao oe. Ua e mafua foi isi mea. O mea ia o suli, aua tasi le isi mea o suli aua a ioe uma pei o tau faasalafa le suafa o le tatou aiga. Ia o faasalafa loa faapea mai loa lea, aua e fai i luma tusitusiga i luma o e faapepa aua o nei aso o tau lava faapepa uma mea uma. Faapea mai ia o taua tasi lea ua faasalafa le ta igoa lea o Kasi, ia o ka keve, ia avatu o avatu le tou e taifa mai nofo i le suafa Kasi. Ia o mai le ituaiga faapea mai ia tatou taifa, afai la e 40 le filifili, e fa fa 16. Ia a uma atu le tatou nofoaiga e aumai foi nisi mai ia faatai 10 le nofo. Ia o le talatalaga talatalaga atu ia e oo atu i le isi 70 tausaga, ia ua oo toeitiiti lava ua oo i luga i le tai 100 ma ona tupu nofo ma i le mea a le a le mea a tausi mamalu lava le nuu ia i le ma le itumalo o lea e suafa. Ia ua o le mamalu foi lena e i ai. O le mea lena e pei e sao ai lau faafesili, leaga o au ou te nofo lava ma ou tilotilo atu i le, ola, ola so le ni nofo. O le nofoaga ia, a o le tele lava lea na omai nei, aua o le mea ia nei o Niu Sila, o Ausetalia, o fea, ia ona omai lea lea, omai loa lea alu faapulu salalau nei, ae la e leai se lesitala le makasina. Faafetai tele lava, manaia lau faasoa, ia ona o lea ua ta le iva, ia ae tatou talanoa pea i se isi taimi, ia ae faafetai tele lava lau mafuta mai ma lau faasoa i lenei taeao. Ia, manuia le taeao tasi. Ia, soifua. Manaia. Ia, o lea ua ta le iva, ia usi mai le faafofoga ia tatou tala mai Samoa. Ou te faatalofa atu i le ogatotonu o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, alo mai i se faaopoopoga lenei o tatou talafou mai Samoa. O le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia momolia le faafetai a le Malo ma le atunuu i le tamaitai tausala o le kelope na tulagalua, i le tamaitai tausala o le kelope na filifilia ua faaeaina ai le igoa o Samoa i titi i luga o le faafanua, le tausala ia Heilani Pearl Kurupo. I le saunoaga autu a le tamaitai Minisita, e le gata ina ia faafetai atu ai i le loto atoa ma le filiga na tuuina atu e le tamaitai i le tauvaga e finauina ai se tulaga mo Samoa i se taimi muamua i lea tauvaga faava-o-Malo, ae o le faalauiloaina o si o tatou atunuu i Malo tetele o le lalolagi, o se tulaga maoae lea ua ausia e le taumafaiga a lenei tamaitai e toatasi mo so o se Samoa i lenei kelope atoa. Ae i le saunoaga maloimata a le tamaitai a Heilani, na ia faafetaia ai le Atua i le faaui atu i ana taleni na ia foaina atu ia te ia, le matagofie o si ona tamai atunuu o Samoa i luga o le faafanua, a o fesagai ma atunuu tetele o le lalolagi mo se taimi muamua i luga o lea fola e tauvā ai tamaitai loga ma numera tasi mai i ia atunuu tetele ma malolosi lo latou tamaoaiga. E le i misi i le faafetai a le Afioga i le Minisita le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa na o latou faatinoa le vaega pito i sili ona tele e faatupe ai ua le gata o taumafaiga a lea tamaitai ae o se faalauiloaina tele lava lea o le atunuu o Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Saunoa Helani i lana faafetai i lona atunuu, o lona aiga, o ona matua, ma le lagolagosua a le atunuu atoa i ana taumafaiga. O lona tulaga lua i lea tauvaga, o le ata manino lea e faamalosiau atu ai so o se tamaitai Samoa, tusa pe itiiti i lo tatou atunuu, ae e na te mafaia mea tetele i le lalolagi, e pei foi ona manuia ai ana taumafaiga pe a faalagolago i le Atua. Na fesiligia e nisi o le au tusitala le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, ona o lea ua ono masina talu ona faailoa ua toe tatala le falemai lea i Faleolo, na fausia i le tausaga e 2012. Na faailoa manino e le Afioga i le Minisita, e le i aloaia i le taimi nei le faaaogaina o lea falemai, ona o lo o i ai le fuafuaga o le a faame'i atu i ai le falemai lea e i Leulumoega, ma e le toe taua foi le falemai i Leulumoega o se falemai faaitumalo, ona o Faleolo o lea o le a faaigoaina o le falemai faaitumalo. Saunoa le Afioga a Valasi, o le Ulumoega o le a faaaoga pea, ae o lo o talia pea nisi o meafaigaluega e toe faaleleia ai lea falemai e aofia ai ma meaafale. Faailoa e le Afioga a Valasi, o lo o i ai le faamoemoe o le masina fou e tatau ona taunuu ane ai. O le falemai i Faleolo na toe faaleleia i le lata i le $3 miliona lea sa faaaogaina mo le taimi o le misela ma e sa faanofoesea ai foi le mamalu o le atunuu na aafia i taimi o le Koviti. O le aso 20 o le masina fou o Fepuari i le afa o le 10 i le taeao, o le a valaau ai mo le taimi muamua le mataupu a le tama ia Sam o lona faletua ma se tasi o tamaitai o lo o taofia faatasi i latou e amata suesuega i luma o le faamasinoga. O le tama ia Sam na faailoa manino le Afioga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, e silia i le 50 moliaga e faasaga ia te ia, saunoa Auapaau, e mafuli le tele o ia moliaga i le faia lea o faamatalaga sese ma le faia lea o faamatalaga taufaaleaga e faaaogaina ai upega tafailagi ma auala faaneionapo. O le faletua o le tama ia Sam ma se tasi o tamaitai na taofia faatasi, saunoa le Afioga i le Komesina, o lo la faalafi le ma le fuafuaina lelei o se tagata o lo o sailia i le Matagaluega o Leoleo, ma lo la fesoasoani lea i ni faiga faalilolilo e aafia ai le vaega o soligatulafono o lo o faamauina i le tausaga e 2023. O le Faamasinoga Maualuga o le a valaau ai lenei mataupu i le masina fou, ae o le taimi nei, ua taulimaina e le Matagaluega o Leoleo i latou nei e toatolu. O le auaunaga satelite a le kamupani a le Starlink, ua poloaiina nei e le Pule Faatonu le Regulator le atunuu ma kamupani o lo o latou faaaogaina ina ia taofia loa i le taimi nei. O le Starlink o lo o umia e se alii bilionea ia Elon Musk. O lea faasilasilaga a le Pule Faatonu e taofia ai lea auaunaga ona o lo latou le mulimulia o taiala faaletulafono o lo o limataitaiina ai le faatonutonuina o ia foi ituaiga auaunaga i totonu o le atunuu. Ua faailoa e le Regulator e tele se aafiaga o le atunuu i le faaaogaina o lenei auaunaga, aemaise lava i le tulaga i le puipuiga tau fesootaiga. Ma le tala faaiu, ua faamalosi mai le Tamaitai Pule Sili o le Pulega o Tagata Tafao Maimoa Mai i Samoa, o ia foi o le sui faatonu o le Komiti o le Tausala o le Pasefika, Toleafoa Pativaine Petaia Tevita i le atunuu, ia tautuanā le uunai o le faamalosiau ma le lagolagosua i le tausala a le atunuu o lo o auai le tauvaga a le Pasefika, le tausala iā Moemoana Swankie, e faamalosia ia i ana taumafaiga ina ia tele atili atu ai lava le faalauiloa o Samoa e tauala atu i tauvaga faava-o-Malo faatausala e auai atu ai a tatou tamaitai Samoa. O le luitau ua tuuina atu e le tamaitai ia Toleafoa i tausala uma o le Pasefika ma le Komiti, ua tatau ona silasila i se isi laasaga maualuga atu e siitia i ai le tauvaga tausala o le Pasefika mai i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei agai atu i le lumanai. I le faavaeina mai o le tausala o le Pasefika, o lo o tulaga muamua ai le atunuu o le Atu Kuki i le faavalu lea ona manumalo i le pale o le tausala. Sosoo atu i ai ma Samoa e faafitu, Amerika Samoa e faaono, o Fiti ma Papua New Guinea e taitolu, o Tahiti, Niue ma Tonga e tailua, Samoa Hawaii ma Samoa Niu Sila e taitasi. O le tausaga 1987 na amata ai le tauvaga tausala o le Pasefika, na uluai manumalo ai le tamaitai Amerika Samoa. Ae o le tausaga 1996, na faamauina ai le amata manumalo atu ai faatolu o le tausala mai Samoa i le tausaga 1996, 97 ma le 1998. Ae o Samoa foi le atunuu muamua na o latou amatalia le faia o latou lava tauvaga tausala e agai atu ai le tausala e manumalo i le tauvaga o le tausala o le Pasefika. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le a fono le Minisita o le Va i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters, o le Minisita o le Malosiaga Faamilitele Niu Sila, Judith Collins, ma Penny Wong, le Minisita Ausetalia mo le Va i Fafo, faapea le Sui Palemia ma le Minisita mo le Malosiaga Faamilitele, Richard Marles, i le vaiaso nei. O le aso e tuuvaa ese atu ai Peters ma Collins mo ia fonotaga. O nisi o mataupu e i ai le talitonuga o le a talanoaina e aofia ai le tau a Isaraelu i Gaza, o le maliliega o le AUKUS, ma polisi mo le va i fafo ma le puipuiga. Ua lipotia o le a faafeiloaia Peters ma Collins i le Maota o le Palemene i Melepone i le taeao a taeao ona faagasolo ai lea o fonotaga. Ua faamaonia e leoleo e toalua ni tagata ua maliliu se faalavelave tau taavale i Taranaki i le taeao analeila. E lua ni taavale na lavevea le fetaulaiga o auala e taua Mountain Road ma Boylan i le State Highway 3 i le pitonuu o Eltham i Taranaki, po o le toe 10 minute i le 6 i le taeao analeila. O le isi taavale na mu ma o loo faia suesuega a leoleo e fia iloa pe toafia tagata o loo i ai. Ua see ifo le tulaga 3 mai le tulaga 2 sa i ai Niu Sila i le faatulagaga o atunuu o le lalolagi e pito sili ona laitiiti ai faiga piopio e tutupu ai. O loo tulaga muamua Denmark pei ona i ai le lisi o le 2023, ua latou mauaina maka e 90, tulaga lua i ai Finland e 87 ae 85 maka a Niu Sila. Na taua le faauluuluga mo le Ofisa o Sulufaiga, Peter Poscher, e faanoanoa ona o le toe pau o le tulaga o Niu Sila peitai o loo i ai pea i se tulaga maualuga mo le taimi nei. Ae tatau iā Niu Sila ona faamanino atili vaega uma pe afai e toe fia siitia lona tulaga. O le vaiaso talu ai na iloa i se sailiiliga a le Komisi mo Auaunaga a le Malo e tusa ma le afa o tagata na tali lea sailiiliga e i ai lo latou manatu o loo faailoa ma faamanino e tagata faigaluega a le Malo ia faamatalaga. Sa taua e Boscia, sa faaauau pea ona ia faamanatu le tulaga moomia o le faailoa ma faamanino. O tulaga uma ia e faalauiloa ai foi le tulaga talitonuina i le va o tagata lautele ma i latou o fai ma o latou sui filifilia i totonu o auaunaga a le Malo. E 180 atunuu ma territory sa faia i ai lea faatulagaga. Ua amata saili se tasi e sui tulaga iā James Shaw lea na faamavae ananafi mai lona tofiga o le tasi taitai o le Vaega Faaupufai a le Green. Ua amata tatala i le aso le avanoa mo sui tauvā po o sui faatutū ae tapunia i le aso 14 o Fepuari. Sa amata mai aiaiga a le Vaega Faaupufai a le Green e tamaitai le isi taitai ae o le alii le isi taitai. Amata mai lava iā Jeanette Fitzsimons ma Rod Donald, sosoo mai ai ma le taitaiga a Metiria Turei ma Russell Norman, ma le taitaiga i le taimi nei o James Shaw ma Marama Davidson. Peitai, na amata sui ia aiaiga le Green talu ona tulai mai Shaw ma Davidson, ma i le 2022 na aveesea ai tuutuuga e tatau ona taitai le tamaitai ma le alii, pei ona taua e le Greens o lea suiga o se vaega o lo latou taumauga ina ia avanoa ituaiga eseese i le taitaiga o le pati. O tuutuuga la ua i ai, e tatau ona filifili se tamaitai i le isi tulaga taitai a o le tasi taitai e so o se ituaiga, ma e tatau foi ona filifili se Māori e avea ma le isi taitai mai le toalua e filifilia. O Shaw sa avea ma Minisita mo le suiga o le tau i le Faigamalo Soofaatasi ma le Vaega Faaupufai a le Labour talu mai le tausaga e 2017. Ua faatonuina le Minisita mo Faigamalo Laiti Simeon Brown, sui o le Malo ina ia galulue faatasi ma puleaganuu a le itumalo o Wellingtone mo se fuafuaga sili atu ona talafeagai i mataupu tau tupe aua galuega mo le suāvai. Sa fautuaina le kamupani a le Wellington Water se tupe 2.5 piliona tālā e faaalu e le puleaganuu mo le 10 tausaga e faalelei ai faaletonu i paipa ia o loo mama. Muamua na faailoa ai e 10 piliona tālā e moomia. Peitai na taua e le Pule Sili Tonya Haskell sa i ai vaega na poloka ai avanoa o le konekarate faapea foi le aufaigaluega ma le tele o itu sa faalavelave ai i totonu o le aai. Na saunoa le Minisita le vaiaso nei o loo faanatinati galuega a le Malo i le faatinoga o se fuafuaga mo le faatulagaga lelei o le suāvai. Na faamaonia e Brown sa galulue Matagaluega a le Malo ma Taitai o Wellingtone, Hutt Valley ma Porirua ma e latou te moomiaina se faiga e faamausalī lelei ai tulaga tau tupe. Sa feiloai le Minisita i Pulenuu o Upper Hutt ma Wellington i le Aso Gafua e talanoaina faaletonu o lo o aafia ai le suāvai Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. Na puipuia le Minisita o Tupe Nicola Willis le auala a le faigamalo o lo o faaitiitia ai tagata faigaluega i Matagaluega a le Malo, ma o lo o i ai pea le faamoemoega e toe sui ai i auaunaga taimua tupe ia o lo o i aoga, soifua maloloina, militeli, falepuipui, olaga tamariki, leoleo, kāiga ora ma le waka kotahi. Ua suia foi e le Malo le auala o lo o faaitiitia ai tupe faaalo mo i latou e galulue faakonekarate ma le au konesale, ma o lo o i ai le faanaunauga ia oo atu le $400 miliona tālā tupe faasao i le tausaga mai ia auaunaga. O le lipoti a le Post i le aso, o ia faalapotopotoga pei ona taua, e ao ona tuuina atu ni a latou fuafuaga ua tapena i le Malo ma a latou Minisita po o fea vaega o a latou Matagaluega e mafai ona faasao mai ai ni vaegatupe, ma ia aofia ai se fuafuaga pe faapefea ona ave ia tupe faasao e faatino ai a latou auaunaga e patino tonu i tagata lautele po o frontline services. E i ai ni fono faalilolilo a sui o le Faalapotopotoga mo le Puipuiga a le United States o lo o faia i Wellingtone, pei ona taua e Judith Collins, le tamaitai Minisita mo Lala a le Malo, e aofia i le aoga o faamatalaga a militeli ma upufai o le Malo mo le puipuiga. Na taunuu i le malae vaalele Wellingtone se vaalele tele a le fuavaa tau a le United States, lea na taua e le Ofisa o le Amepasa a le United States i Wellingtone. E faapea na aumai ai ni sui o lo latou Malo, e le o faailoaina po o ai latou te fono a o ai foi ia sui sa malaga mai. Ae na saunoa le tamaitai Minisita o fono masani nei i le va o faigamalo, o lo o fono sui o Niu Sila ma sui o le United States e talanoa i ni mataupu eseese i tulaga tau i le puipuiga, ma e le o mafai ona ia faailoaina nisi auiliiliga i le asiasiga na taua e le Post. Na lipotia e le o i ai se sootaga o lea asiasiga ma le faaiuga a le Faigamalo a Niu Sila e fesoasoani ai i le taumafaiga lea o lo o taitaia le United States e osofai ai le vaega le Houthi i Yemen ona o latou osofaiga i vaa lau oloa i le sami ulaula. E le o faalauteleina e le Te Whatu Ora po o le Soifua Maloloina a Niu Sila pe fia le tau o lo o aumaia ai se fomai sinia mai Ausetalia mo le falemai a Palmerston North e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. E tasi le vaiaso mai vaiaso taifa e aumai ai lea fomai sinia. Na taua le Te Whatu Ora e faigata tele ona faatumu le avanoa o lo o galue ai lea fomai. O se tagata faapitoa e togafitia gasegase o e ua faigata ona tuu ni mea o lo o leaga ma afaina ai lo latou soifua maloloina. O Doctor Leon Nixon e taitaia le auaunaga o togafitiga o vailaau malolosi e faatea ai le tiga ma sa amata i le ogatotonu o le tausaga talu ai. Peitai, e tasi le vaiaso mai vaiaso taifa e galue ai i le falemai Palmerston North. Na taua le Te Whatu Ora e le mafai ona o latou faatalanoaina faalauaitele konekarate a tagata taitasi mo a latou galuega. Na taua e Doctor Sam McBride, ua mafua ona aumai mamao lea fomai mai Ausetalia ona o le toagaogao o tagata e i ai ia ituaiga o tomai. Sa folafola e le Malo nisi leoleo fou se toa-500 e taimua i auaunaga mo le isi lua tausaga, ma ua manino foi le manaoga o le Minisita o Leoleo, Mark Mitchell, ia toatele nisi leoleo e feoai e faatino galuega i itu o lo o i ai toatele o tagata lautele, ma ia toe tatala se nofoaga o leoleo i le ogatotonu o faiga faapisinisi i Aukilani lea na tapunia i le 2013. E ui o lo o faailo e le Malo i le taimi e tasi le taofiofi o le tele o tupe faaalu. Na saunoa le Komesina o Leoleo Andrew Costa na te lagolagoina faanaunauga o le Minisita, ae o le a matuā moomia ni tupe se tele e faatino ai. Sa talanoa leoleo ma le Matagaluega o Tupe faapea le Minisita i Tupe e tatau ona faatino ai lea fuafuaga. O le taimi nei e 15,500 le aufaigaluega ma e 2.3 piliona tālā le paketi a le Matagaluega. Ma e moomia se isi faaopoopoga i la latou vaegatupe e faatino ai ia fuafuaga uma. E le o faigofie ona saili nisi leoleo fou pei ona faaalia e le Komesina o Leoleo. O Susie Ferguson o le a sui tulaga iā Kim Hill i le polokalame le Leitio Niu Sila i taeao o Aso Toonai. Ua lausilafia le au faafofoga le siufofoga Ferguson o le Leitio Niu Sila i tala fou ma polokalame o le Morning Report mo tausaga e 8 pei ona taua le Leitio Niu Sila. Ae o Setema le tausaga talu ai na faailoa ai le faamavaega a Hill, lea na tauaveina le polokalame i taeao Aso Toonai mai le tausaga e 2002. E tele tagata lauiloa na faatalanoa e Hill e aofia ai Nelson Mandela, o le Dalai Lama ma Dolly Parton, ma le anoano o isi tagata. O le tamaitai o Ferguson lea le a suitulaga i ai, sa galue i Peretania mo auaunaga faasalalau e i ai le BBC ma le ITN a o le i malaga mai i Niu Sila. I taaloga, o le ipu o le lalolagi o le lakapi 2023 lea na faia i Falani, na avea ma taamilosaga lakapi, ua pito sili ona toatele tagata e maimoaina pei ona taua le faalapotopotoga o lo o puleina le lakapi i le lalolagi. E 1.33 piliona itula na maimoaina ai faalausosoo pe le o taimi uma lea taamilosaga i luga o auaunaga faasalalau. Ma e 30% na siitia ai mai le ipu o le lalolagi lea na faia i Egelani i le 2015. E 85% o i latou sa maimoa i luga o faasalalauga i televise, a o upega tafailagi e 5%. E 70% na siitia ai matamataga i Italia faatusatusa i le ipu o le lalolagi 2015, ae na faaluaina pe sili atu foi i Amerika. E lona tolu Iapani i le tele o taimi na maimoaina ai le ipu o le lalolagi 2023. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Matalanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Seti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua. mua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei o aso o ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le faafiafiaga mai le aufepese ia po o le aufaile Tusitala ma le pese le taeao. Ina ua 25 minute tea nei le itula e 9, ia o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga lona lua o tatou talafou e pei ona tapenina mai e Sevelina Kasiano o lenei taeao. Toe faafofoga i le itula e 12 i le faaopoopoga, ia aemaise ai o le toe autuina o tatou tala mai Samoa, ia le tautua a le susuga ia Tasesa Lam Sam i le itula e 12 ia i le aoauli a nanei po o le aoauli nei. Ia, toe faatalofa atu i lenei taimi, mafuta mai foi le toatele o le tatou atunuu i totonu o falefaigaluega, aemaise foi ia nai matua matutua na o lo o matamata mai i le TV, ia o lo o i ai le Facebook ma le YouTube, ia maimoa mai le polokalame le ata o le taeao a le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, a faapea o na ua aafia lau galuega, pei ona aumai foi i tatou talafou o lenei taeao, ia, ua puipui e le Minisita o Tupe a le Malo o Niu Sila, Nicola Willis, ia le auala a le faigamalo o lo o faaitiitia ai tagata faigaluega ia i totonu o Matagaluega a le Malo. Ia faapea la na ua aafia ai lau galuega, o oe lena e te sae galue ia mai le fia sefulu tausaga i totonu o nisi o Matagaluega a le Malo, a na ua aafia lau galuega ona o le fuafuaga a le faigamalo a le National lea ua tulai mai. Ia, onosai ma toe saili se isi galuega ia e tausi ai si ou aiga. Ia e leai se tatou mea e mafai pe a faapea o, pe a faapea o le fuafuaga lava lena a le Malo ia faaitiitia tagata faigaluega e faasaoina mai ai le tele o tupe. Ia e pei ona i ai ia isi Matagaluega ia e pei o leoleo, ia o le Ofisa o Fale, ia aemaise foi ia o aoga, soifua maloloina, ia o le falepuipui, ia ma isi Matagaluega, ia pei e tasi na o nisi na o Matagaluega foi lele ua amata ona tau faaitiitia e le Malo tagata faigaluega ina ia faasaoina mai ai ia tatou ia tupe, ia aemaise ai, ia ae faapea foi o na e sa e foi lele mo i latou ia e galulue faakonekarate foi e mo le tele o tausaga, ia faapea foi na ua sui e le Malo le faiga lena. O le naunautaiga o le Malo lea ua tulai mai i le taimi lenei, ia faasaoina tupe, ioe, e faagaoioi ai nisi polokalame ia ma nisi fuafuaga a le Malo. Ia, aua e pei e 400,000 e pei ona aumai i tatou 400 miliona, toe faasao atu, 400 miliona pei ona taua i le tatou talafou i lenei taeao, pei ona aumai e Savelina Kasiano. Ia, le tupe lea e foi le le manao le Malo ia maua i le tausaga i le tausaga e tasi, faasaoina mai tupe ia mai nisi o auaunaga ia, ia 400 miliona tupe faasao mai ia i le tausaga e tasi, ia i auaunaga ia e pei ona laulauina atu e tatou talafou. Ia, ia e leai se tatou mea e mafai pe a faapea o na e sa e faigaluega i isi Matagaluega a le Malo, ia, ae laki la oe lena e o lo o e faigaluega pea, ia e pau le itu foi lele ta te alofa atu ai foi i nai tagata ia o lo o faigaluega pea, aua o lona uiga o lea ua tele ina vaea nisi o i latou sa galulue i Matagaluega a le Malo i nisi o Matagaluega, ae o le a mamafa foi la galuega a i latou o lo o galulue pea, ia o lona uiga o lea o le a toe faaopoopo a latou galuega, ia ina ua aveese isi tagata foi lele e faaitiitia ia tagata faigaluega a le Malo e faasaoina tupe. Ia aua pei o le naunautaiga lava lena o le faigamalo o lo o tulai mai, ia faasaoina tupe mai nisi o auaunaga ia ma nisi foi o Matagaluega a le Malo. Ia e ala lea i le faamalolo o nisi o tagata faigaluega, ia, ae tuu ia le tele o galuega, ia e fai e nisi. Ia o le o le naunautaiga lava o le faigamalo, ina ia faasaoina tupe, pei o le agaga lena. Ia faapea la ona ua afaina ai lau galuega, ia onosai ma saili se isi galuega e tausi ai si ou aiga. Aua e leai se tatou mea e mafai, pau lava le tatou mea e mafai ona fai ai, ia, o le isi faiga palota lea o lo o lumanai nei. Pe a o le tatou o e fai palota, aua a tatou le o e fai palota, ia o le mea lava lea e tupu. Afa tonu le itula 9, tala le tatou laina, ia pei ona i ai foi le tatou faafesili, ia i saofai o lo o fai e le tatou atunuu i Samoa. Manaia le manatu o le isi tatou valaau lea na valaau mai i tua i le taimi o tatou talafou. Mai a faapea e valaau mai aiga la i Samoa, fesili i ai ma suesue lelei, ia pe pe tatau i le suafa lea o le a faasuafa ai oe ma le maimau o tupe e malaga ai i Samoa. A, ia aua o le mea lena e tupu. Manaia tele manatu o si uso lea na valaau mai i tua, ia ona o la e feagai feau ma galuega. Ia i le taimi lenei, faatalofa atu i le, ia nai uso o lo o mafuta mai i ina i Lyall Bay, i fea? Ia ua le mailoa atu i le pitonuu Wellington lea e mafuta mai ia le susuga ia Tofi ma latou aufaigaluega, ia lea na valaau mai nei, ia ma faasoa mai foi i tua. Ioe, o lea ua afa le 9 le siufofoga o le laumua i Wellington, tala atu pea le tatou laina pe a fia valaau mai ai, ia tatou talatalanoa ma fai se tatou tala, ia ma inuinu malie mai lau koko nana mai Samoa. Ia, a o nai matua foi o lea ua toe foi foi i aiga, talofa e. A o vaai atu foi i nisi o matua ma nisi o tamaiti, tamaiti foi ia lea ua fou i le kolisi, ua fiafia lava nai tamaiti ua ofu latou ofu fou o latou toniga o aoga. A. Ia sa tatou i ai uma lava, sa ota i ai foi ita i le taimi faatoa ta alu i le kolisi, o lo ta mimita ia lo ta ofu fou ma o ta seevae, ia o le toniga. Lea la e pei ona matau atu foi i luga o le tele o upega tafailagi, oh ka se fiafia o nai fanau, ia ua toe, ua foi lele ua sui a latou aoga. Ah, ia lena. Le Golden Alii, faafiafiaga lenei taeao, toe 29 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, lea ua i le tatou valaau lea ua taumafai mai. Talofa le valaau. Malo le soifua i lau susuga, malo foi le malaga manuia. Oi, e talofa lau fetalaiga Asiata, malo le soifua laulelei. Se, se, se ou te faalogo loa i lou leo, ia, o pei ua oo i le lagi, ioe. E foi e, e, o leaga ma sa ou fa, e se taimi ou te valaau atu ai sa tau ona alu atu se usu. Auoi, ia. Leaga e faigata o lea sa tapuaia lou alofaiva foi, a o e alo foi i le faamoemoe. Faafetai tapuai. A e alo atu i ai. Ae malo lava le malaga manuia, malo foi le latou i tai ma le latou i le ea. Faafetai. Ia. A o lea ua e taunuu mai i fanua. Faafetai. Ae ala avatu se manatu i le tatou mataupu i lenei taeao. Manaia. O le, ia, o le mea lea, e tatau lava i le Malo ona faatulafono le faiga o nei mea. Ia. O tau vaavaai le Malo e e tagatagai e faatulafono lea faiga o mea matai e once e fai ai nofo, aua ne i toe, ne i toe, ua maumau tupe a tagata. E moi, ioe. O le isi mea ua tigaina atu tagata, a na e talofa sina, tina ma siana fanau, a na ua, ia, 4000 tupe na ua alu ai. Ia. Ia, ae i te silafia foi, o latou ia e latou te taofia le mea. A. O ngā sa nonofo i totonu i ngā taimi na fai ai nofo. O la e le o lelei e tama na. Ngā sa maua lako, lako mea foi ngā mea na fai ai nofo. A. Ia. O le agaga le kau le a kau i se upu foi ngā le se agaga le mafaufauga ma le agaga le alofa ngā le fai nei i tagata. A. Ia. I tatau la i le Malo ona tilotilo foi i ai totoa i mea nei. Fai se Tulafono, a fai loa e fai ni matai, ia, aua ne i toe taofia. Ia. Ae e tatau lava ona, aua e ala ona fai matai ua malilie uma aiga. Ia. A, ae afai e le malilie aiga, ia aua le faia. Ia. E mo. Simple lava, aua ne i. Ei. A vaai atu o la e feeseeseai aiga faapea ua e le tau i le suli, ia aua, aua le faia. Ia. Fai pea na o tagata o la e tau i le suli. Ia. Aua o le mea lena e leai na vevesi. Ia. A. Ia. Ae a le, e fai foi o kākou, a kākou fai a le mea sao, ia, e lelei a mea uma. A. Malie. E leai se mea e faaletonu. Ia. Ae a i ai loa le mea na e pei o, leaga o tama la i Samoa, sole a, leaga e se'ifaga tele sole. A, ae pei la, aua le mea la lea e tau mai saoga e faapea, tai 5000 saoga le matai. A. E atu la tatou le i nei i atu ia fo le faamaoni atu o le tai 5000. A. Ia, e mo. Ae o ifo tama la i Samoa i le taimi e fai ai mea, fai mai, Ia, e 2000 lou tupe lea ua avatu, ae faauma atu taeao e le i fai nofo. Ia. O nunumiga atu e le toe iloa, e ka le toe iloa e tatou pe pe toe avatu se isi mea e fa, se isi 3000 lea a. Ae te silafia la Asiata, te silafia la, na tupu le mea faapena i se tasi o saofai na fai. O le tagata lea na, na foi lele na, na faia saofai a le aiga. E i ai ana saofai na, ana saofai na avatu e toalua i inei i atunuu mamao. Ae leai se tupe na totogi, faatoa iloa mulimuli ane e le aiga potopoto ma, ila, ma le aiga lautele. E le i ai ni tupe a tagata ia e toalua na, ta, ia, na avatu e le sao lea, e le tagata lea ona le, lea na faia saofai. Ia. E vaai la i ai, a. Ia. Ae solomua i tagata i kai ia aiga. E mo'i, mo'i lelei. O le mea foi lena e ala ai ona e vave e emo le maka o le sao ia. A lelei lava le sao o le aiga. A e lelei, e lelei foi le aiga. Ia, e mo'i. Ia. O le mea lea lea e tupu nei i le tatou mea o faiga matai, a. Ia. E mo'i e, leaga e taua tele suafa o aiga o mea o mea o measina. E mo'i. Aua ona, ona o na au mai ai suli, ae ia fai faalelei, aua le nofe alofagi o aiga. E mo'i lelei, ia. Aua foi ne i tele pai ae laitiiti pai, aua o le mea lena e ala ai ona vevesi. Ia, A, ae tau ona faatutusa lelei ma faa, ia o le, o le, o le fealofani lena o aiga. Ia. A, ae afai loa ua tele pai ae laitiiti pai, ia e vave e pe le tele o le fasa, tulou lava tatou atunuu. Ia, ae, a, Ia. Ae a o le sao ia e fai mea lelei, ia e a te tilotilo faapena, alii, alii E mo'i lelei. Aua e. O oe foi e ke, e ke afio mai foi i se tasi foi o aiga e pito sili ona maualuga ia Samoa. Ia, a o, e tatau foi ona faapena le tilotilo a le sao o le tou aiga. Aua o le faataitaiga faapea o le ta aiga, ia, tulou foi lau fetalaiga Asiata, faapea foi o le ta, faapea o le ta aiga, o oe la lea e te, lea e te nofo ma le tatou aiga i Samoa, a o au lea ou te nofo atu i inei i Niu Sila. Ona e valaau mai lea, tasi, o mai ma tamaiti e fai ni, e foi lele, pe te sau e fai sou, sou igoa matai i le igoa lea o le tatou aiga. Ia, ona, o lau fesili la e fai atu ia oe Asiata, ou te fesili faapea atu ia oe, e, e, tou te tau le suafa lena, O lau, o au, o au fesili lea o le a tui atu nei, tou te tau i le suafa lena, tou te aiga i le aiga lena, a, o tatou o ni suli, o tatou o ni suli o le suafa lena. Kasi ua foi, o au le, le nofo le aiga Samoa. Ia, o le ala. Ou te iloa lelei au, e fai atu loa, ia, o le uso o lou tina. E, e fanau ia, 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 le tama lea, lea na usu mai ia, a, ia ai mai. Ia. Lea la e maua ai oe, a. Ia. O oe la o le suli moni, e le o oe o se suli fai. Vaai la le manaia o lau tali lena. Ia, o le ituaiga tali la lena ou te manao ai. Aua a e fai mai nei, ia, a faapea nei la na ua e tali mai, ia tasi, vaai, o le igoa lea la e sau e te suafa ai. Ia, Talu ai ona o le tamā o le tamā o le toalua o lou tamā, a, ea, o ia lenā sa tautua. Ona ou faapea, e, e faalogo fesili la ia te au pe a e fai mai sa tautua, a. Ia, leaga foi o mea nei o suafa mei o, suafa nei o lea e pei e, e aumai mo mo ka tautua, e uma loa le tautua, uma loa, toe faafoi suafa o le aiga. Lena tonu lava la. E, afai la e finagalo le aiga e, e toe faaauau se isi tou nofo, o le mea la lena e aumai i o i le mea e tau o le to mai le matupalapala. I, i. Ua aumai i o le pule le aiga e toe faaauau ai se isi tou nofo. O tou o le fai le nofo. Ia. I lalo o le maliliega a le aiga. Manaia. Ua toe, ua toe, ua toe, ona o le tautua. Ia. Ae afai loa ua uma le tou tautua, ae tou toe, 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 toe opio atu toe, toe manao toe, toe fai se isi tou nofo, e aunoa ma se faatagaga a le aiga. Ia o le mea la lena o le fia pule. E leaga o le mea sao le kasi. Manaia. O sa faapena le mea sa tupu i le matou nofo. Sa i ai le matou le matou suafa sa talanoaina. Ia, foi la e faafofoga mai si ou aiga ia, a foi le suafa lea o Tuisalega. Ia, e. Ia, sa matou talanoa ae te i ua o suli la sa tautua. Ia, ua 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 uma le latou taimi. Ia, a lea ua pei ua faafeufeu ai na le toe faiga o matou nofo foi lea, ai le talanoaga o matou nofo. O suli na, a, pei o lau fia atu fai mai ua ua o o o o o faafefea la latou. A, a le taku matou, lea ua uma. Ia. Ua uma le tou tautua, ua uma le taimi na avatu ai, ua uma le tou taimi. Ia. Toe foi mai la le nofo i le aiga, le suafa i le aiga. Se pe malie le aiga. Ia. Ia. Ia, lea pe faafeufeu mai mea tama. A. E le i tele lava se piko. Ia na tuusao ai i ai le tala, ia ma faapepega atu lava lea ma toe solo malie lava lea o mea uma. Ia leaga o mea faapena e le tele na vevesi ai aiga. E sao lelei ia. Tau a ina. Suli e le suli moni. Ia. Ia ua omai pei ua taumafai e avatu measina. Ia o mea na e taua ai le apukipuki lelei o suafa o aiga, ia iloa lelei po o ai tagata e ave ai le. E oo foi i mea o tatou ia o mau paolo, leaga e i ai taimi e faapea mai le aiga o fafine, ia sau ia alii e fai sou nofo leaga o lea ua lau tautua, a, faapea mai ia tasi. Manaia, ioe. A uma loa la oe foi gale ua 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 ia a o se isi lava faapea la e le e le au la i lou uso, a pe o sou uso, a. Ia, ia. Pe o sou uso e faapea, ia la, o lou uso lea e faaauau ai lau nofo, leai. E vave ai ae ae pigi oe le aiga. Aiga e ono nofo. Leai, e mafai ona faapea, a la faaauau e lou atalii. Ia, ia. Leaga foi o le suli moni. Moi. Ia. Leaga la e maua le suafa ona o le o le o le o lou o lou toalua ma. Ia. Ma ua aumai le matua palapala a le aiga ia te oe. Ia, e te tauave ai le suafa, ae le mafai la ona au ai sou uso. Ia. Po o se isi lava o lou aiga. Ia vagana ia po o lou atalii, ia po o lou afafine foi e toe faaumi ai lau ula pe a faapea la ua manao le aiga e toe faaauau lau nofo leaga o lea ua e ua e ua e ua e ua e maliu a o si mea faapena le ia a o mea faapena a o lau la iloa i mea nei o matai tatau lava ona vaavaai le Malo ia e fai se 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 Tulafono ma fai se faiga foi po o le a se mea, ia, aua nai o nai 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 o tatou tagata ia atu i nei. Ia, o isi e mao atu i nei, a koe leai ni mea. Na. A, a koe leai ni nofo. A lea fia, ua fia tupe ia na totogi ai pasese e atu ai, ia faapea mai ma Amerika o ka mamao. Na. A, ua mamao mea atu ai. Ia, a lea o atu e le o, a o le mea pito sili ona taua ai, sailiili muamua pe au i lena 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 igoa. A. Ia, na. Afai lava e le i faapea mai e le i na e ola ifo lava, e le au lo tou aiga i le suafa pau. Ia. A, avatu e fai fesootaiga. Ia, aua e te alu e te nofo nei, aua e nofo i le suafa pau ae taofi mai oe le aiga sa pau. Ae afai na e faalogo na, na faapea, faapea, ia sau e nofo i le suafa a Supoesi, a. Leaga e faalogo i aso la. Ia. Sa faalagilagi Supoesi a isi kou aiga. A, faapea, o i ai la tau la le matou aiga i le aso Supoesi. A, ia, e tatau la ona ou alu e fai lau nofo. Ia, lena. Manaia. Ae tau foi la kou mataitu leaga o tama la i Samoa e seifaga. Ia, ana. A, Manaia. Ae vaavaai tutu lena tulaga i nai o tatou tagata e o atu i nei, ia. Ia, e tatau ona tatou mataala i ai. Ia, o aso nei, se tatau, e le o toe maua ni agelu i aso nei. Moi, sao lelei. A, o tamala i o... Ngā mō mea makauliuli la e maua i kei. O seasea maua mo agelu i mea nei o aiga i kei nei. Aemaise lava o i mea nei o makai. E olo i mea nei o makai. Se ua maka peapea ai. A. E moe le. Manaia lau faamalamalamaina o le vaega. E taua le fesili o tatou ia i nei i, i latou o lo o valaau mai o atu e fai suafa. Pei foi la ona e aumai le faataitaiga. Faapea la o lea ua e, ua e valaau mai. Tasi, sau e fai lou suafa matai, lea la e suafa ia Faausiasi. A, ia ona ou fesili atu loa lea, Toeaina, tatou te tau i le suafa lea Faausiasi, tatou te, o tatou o ni suli o Faausiasi. Ia na e tago loa ia e tala mai le gafa. A, Ia, a mea tonu lava lena, e tatau lava ona iloa lelei, aua a ta le sao le aiga, e tatau ona silafia le gafa o le aiga. Ia, lena. Ae leaga le le iloa e le tagata lea e nofo i le aiga le gafa o le aiga. Ia, ua pogisa atoa ai ma le tino o le aiga, ia ma ua iloa ma fai pogisa ai lava na mea. Ia, nei ala ai e o i le faamasinoga, ia omai maua ai tupe. E mo, e ua a ua a a ua a valaau mai nei au a ou tali atu a ou fesili atu faapena, a la ua te faalogo atu i le telefoni la ua e fai mai, se u fesili i tina o le aiga po o ai le gafa pe o pe e na ona ou fai atu lava, ia toeaina, leai la, taatia se i matou atu i le 2030. Ia, ave sia kiga le aiga la i ngepu mai foi ti ni tino kiga le aiga ia. Ia, o si le lo ka kia a. Ia, lena. Malo, malo, manaia le faasoa. Ia, ma lelei faafetai lava kasi ia manuia o faiva lenei aso. Ia, ia foi tapuaia foi si o ta uso la e malaga i Samoa. Ioe. Ia, pau foi ia. E pau a mea ia aua nei lavea sa. Manuia lenei aso i fuafuaga ma o le a feagai ai. Lelei, manuia lou aso. Soifua Judge. Faafetai lava. Ia, faafetai, faafetai. Manaia, ioe, e taua le fesili o tatou i nei. Alofa atu ia Ile Laupepe, ia faapea foi le tofine ia Kerisimasi Falevaai, Laurie, malo Masi, ia manuia foi fuafuaga o lenei aso, ia faapea foi le susuga ia Laurie, ia o ai le isi lea e mafuta mai lenei taimi, Sumika, ia o lo o mafuta mai tua atu i Ile, ia lea fai mai la e mafuta mai sa talo i Falealili. Silulu Bolton, ia faafetai tele lava, malo lava, malo lava le mafuta mai, ia Tofaia Levao Tolei, ia ma le toatele o le tatou atunuu le mafuta mai le faletua ia Natalie Pesamino, oi talofa, malo le soifua, manuia foi galuega o lenei foi tausaga, ia Olieta Pesa le Panapa, ia faafetai tele lava le mafuta mai, ia manatu o lo o maua pea le manuia lenei aso, ia ma lenei taeao, ia lea ua i le tatou valaau. Talofa le valaau. Talofa tasi. Oi, malo soifua matafua. Ia, soifua manuia i lau susuga i le alii faasalalau i lenei taeao. Faafetai. Ia. O a mai le tau i Aukilani? Manaia lava le tau vaeatu le saunoaga tasi, malu foi. I. Faale, faale fiafia lelei mai le la, ia atonu lava e tau e lelei mai le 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 i taitai le, le aso. Ia, malo. Ia. Ia, e leai e faafetai foi i lau susuga, e manaia lava lata faalogologo atu foi i faasoa a le atunuu aemaise o o finagalo foi. Manaia ia e toe foi lava la i le i le amatamaiga o lau folasaga ina ua faataoto mai le mataupu. Taua tele le fesili. Pe a valaau mai, e taua tele le fesili. Ia. Aua e, o le isi mea foi lea, le isi vaega e tatau foi ona manatua, aemaise lava la tatou nei e o matua o aiga lea o le a ave tamaiti e, e tatou fanau e, e faanonofo. Ia. O le tilotilo lelei i le taumatau ma le agavale ma, ma matua'i autilo lelei foi lea, aua leaga o le matai e i ai ana responsibilities, e i ai ana nafa. Ah. Malie. E, e, aua e i ai le, le tulaga foi lea faapea se ave e fai le nofo e, e tau, e, ia, e tautala foi ita ia e, o mea o lea e tutupu. Mo, mo. Aumai e faanofo ona ua matutua omai e se o outou o suli omai e ia ae e tilotilo la i le tulaga foi lea e ata lea le matua e e vaavaai lelei pe o fetaui le tamaitiiti lea le tagata lea la ave ma le ma le suafa. Aemaise o le faatinoga o nafa e tausi ai le aiga aua e e mo'i e e faapea e fai le matai na sau lea i fafo i nei, ia ae tilotilo lelei foi lea i vaega manatua e e le faapea a a leai sota suli sota sota matai i lenei taimi ona faapea lea la aveesea ai ka ita ma le Ia, malie. ma le ma, ma gafa o le o suli latou. Ia. Ae e fai foi lele la tatala, ia e leai e e malu foi le vai i le faafofoga a le atunuu ma lau susuga i le aofia matai. Ia. O le isi mea e sili ona ona le malie, o le uma la o le matai ua aumai le pepa faamaonia ma le lesitala mai Samoa. Ona toe foi mai loa lea i inei omai nonofo ai. Ia. Ia ae maua solo atu e tamaiti foi lea la e vaai ai i le auala. La e loka e leoleo le matai lea na faatoa fai ananafi. Ia. Ia, e moi lava la, o lea e tutupu e pei ona malie le saunoaga a le isi tootoo na muamua atu. Ia. E moi o mea foi lea, o lea e tutupu i inei i Niu Sila. Ia, ae leaga o lea lava ua faaaoga le aganuu a Samoa i ei. Malie. E leaga la le mea e le malie o le mo le tu atu o le matai ae faapea, ae ofa mai le tamaitiiti, ui, mom, le tamaloa le o vaai ai loka e leoleo ai oe. Ia. O se tulaga e, ia aua e tau maualalo pei o lau saunoaga i le amataga. E i ai lava mamalu tausi ma Ia. O tatou suafa matai. Ia, ae o le vaega foi lena na e saunoa i ai e pei ona malie le lua faasoa ma le tootoo na mavae atu nei. Ioe, e taua le iloa o le gafa. Ae manatua foi, o lenei foi vaitaimi, ia, ua i ai mea e tau o gafa faapipii. Kope, kope mai lava oe i le tagata la e fai mai Samoa, a foi o tatou lea e tau i ai i, a foi o tatou, a foi o tatou aiga, a foi, ia, ae, e pei e manaia lava, o le mea lena e manaia toe foi lava i le amataga foi lea. Ia. Aua le mea lea e lelei ai mo tagata na te iloa lelei e ia lona ona gafa ma ona Ia, faasinomaga. Faasinomaga. Malie. Aua e pei ona e saunoa i le amataga tasi. Ia. O le tele o aiga, ua tele i le tupulaga laiti. E moi lelei. Ia, a o tatou la nei e nonofo i fafo, e manaia lava le nonofo, a o lea sa tatou ola mai Samoa mo tatou manatua lelei o tatou faia ma tatou sootaga. Malie. Ae pei la e faataatalafoga le saunoaga a Asiata vaeane le suafa. Ia, ae leai o le mea lena e tatau ona vaavaai foi i ai. Ia. E taua lava le iloa lelei e taita le matua o tagafa. Ia. A o le i avea la ta tama e faagofo, pe ta te alu foi ta te nofo. Leaga o tama la i Samoa e, tatou e taitasi ia faga, a o tama la i Samoa e tailua taitolu. E sao lelei lava le saunoaga Matafua. Ta te alu atu ma lata fana e tasi, ae pe 10 fana la e tu mai ma saofai ma tama la i Samoa. E ke i ngā fia maua e tama la o le mea e ave ai lakou i luma o le nuu ma taulelei ai i le vaai mai ai isi matai pe, oh, sorry, oh, kele au kupe u fola ia oso loa ma le gafa fou. A vo tatou le i ai le mea, a vo tatou le, ae matua leai lava ma se mea faapena. O le isi vaega vaai atu foi a lau saunoa Matafua, o suafa taua o aiga pei ona taua i le tatou valaau lea uma atu ma nisi o faasoa. Se o le mamalu e i aso la pe a faapea na o le toatasi lava le toeaina matua o le aiga lea e suafa ai. A o le taimi la lenei, ua faasafua suafa o aiga, tulou lava ia aiga, ia suafa taua o aiga. Se pei ua le mamalu foi lele. Ta fesili atu, oi le suafa matai o le laitiiti, o le tamaitiiti lea. Ia e tau mai, oh, ka se suafa tele o se aiga. A o aso la, pe na le toatasi lava toalua ia nai toeaiina o lea aiga e suafa ai. A o le mamalu ia i aso la, ah. Ia, e malie lau saunoaga tasi, e te manatua foi. Ia, o le fuaitau a Samoa, o le fuata ma lona lou. Malie. O taimi foi la na ia tatou, a o i lo tatou vaitaimi, leaga sa malu i le upu, e tasi lava le upu, a. Po o le a lava le tama ma le teine i fea e atamai, e tasi lava le leo e faalogo i ai. Malie. Ia, a o le taimi la lenei i Samoa, Ia. Ia, o lea ua matua faataua foi le aiatatau latou, lea e vaai atu ai o i luga o upega tafailagi e soli lava saova. Malie. So, o le tulaga la i lata ita foi fautua ma lata tautala i lota foi aiga. Ia, e taua suafa, e taua ia mamalu, ae o le mea sili ona taua, o le tausi o le fealofani i totonu o le aiga. Malie. Aua afai ua uma ia aso sa i ai le tulaga lena e tasi lava le sao le faasaosao ae gasolo uma i ai le aiga e fia sefulu matafale ma ia, a o aso la nei, ia, ua fa ia lasi lavelave o le mea lena. Ia, e mo'i. So, e tatau ai loa la ona i ai le fetuunai foi lea a le a matai e lelei le tofa. Aua le aua ia pei lava o le upu, tulou e le ae pei o le upu foi lea, aua le salu mamalu. Ia. Ae ia tausi le mamalu. Aua e leaga ua atamamai foi tupulaga i nei vaitaimi ua aumai i fafo, ua aoaoina, ua a fai atu ae fai mai le aiatatau. Lea lava la e oo i totonu o pulega a alii ma faipule, o nuu. Ia, ua le o toe maua tele lona maopoopoga, ae moni lelei lava au i tulaga lena. O le mamalu lena i le tatou vaitaimi. Ae a fua foi la i lenei vaitaimi, e lelei foi le faasafua. E mama ai la le avega, ae ia i le lelei lava la lea o tama ia e latou te faafoefoe maia le mei Samoa. Aua o le isi foi la lena vaega e pei e tagi tatou nei e nonofo atu i fafo i suafa, ia na omai loa laia taumatau agavale. Ia ae a la e sapala foi lava ia nai la tagata i Samoa, ia otherwise or the other way around. Ia, na nonofo lea o Samoa, ia a o le fai ane lava o lea mea, aumai, aumai, aumai. Ae manatua la, latou la i Samoa o la e maua, la e penisiki aua a avatu i ai le mea e le aumaia ni eleni ia tatou ma ni, e le aumaia ni povi. Latou la e, ioe. Ia, a o le mea la lena, a faataoto lava i le va lelei o aiga, ia fai loa lea. A faalavelave e tutupu i Samoa, a maua atu le fesoasoani lelei. A leai, fai e outou. A o mea e tutupu i Niu Sila, fai e matou. Aua e le faapea e fai mai outou i le mea e avatu, fai atu ai foi. Na o se, nai vala, ae le faatonuina. Ia, ae faafetai, malo le lagalaga. Faafetai, faafetai Matafua. Manaia lou finagalo. Ia, alofa atu, manuia le aso. Ia, manuia foi le aso. Faafetai tele lava lau mai. Fatusea Matafua. Ioe, manaia. E vai, se e tonu lava le tagata i lona manatu. Ioe, manaia foi le faasoa mai. Ia, e o lele ua manaia foi lele ua ua oi sorry, ua pisi mai le tatou laina. Ia, talofa le valaau. Faafetai tele lava le onosai mai. Talofa. Malo le soifua. Oi, ua toe alu ea la le tatou valaau lea. Ioe. Ia, se i tā le tatou pese lea. Ia, lea ua i le tatou valaau, faafetai tele lava le valaau mai. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia lau susuga Tuitolevaa. Sole. Malo le soifua manuia, Lumatasila. Sole. Ua, ua toe taunuu mai le faigamalaga. E mea ke soisoi ai te rongo whiu e sue o i Samoa sole. Ia, pau lava foi ua ua fai foi si ou tuatuagia, ia ua le maua ai se tafesootaiga i Samoa i le taimi foi na i ai Samoa. Ia, a le mea sili faafetai i le Alii o gaua e toe toa i taunuu mai i le laumua, ia lea foi ua taunuu mai. Oi, ia, faafetai. Tatou toe feiloai foi ma luga o upega o fesootaiga e pei ona masani ai. Malo le tautua i lenei amataga o lenei tausaga i lau susuga. Ia, malo foi le tapuai. Ia, faafetai foi na ua toe taunuu manuia mai le faigamalaga. Ioe. Ioe, ia viia le Alii. Faafetai. Ia, ua leva ona ta nofonofo ia o ta fiafia atu atu le avanoa i nai o tatou uso mai fafo atu o le laumua. Faafetai. Manaia le latou faasoa mai i le uiga le mataupu. E moni ma faamaoni oe tasi. Ia. E oo lava i le taimi nei la e o lava faiga i si o tatou atunuu. Ua le, e le o toe misi. Le misi se aso. Ia. Ae pei la ona tatou talanoa i tulaga o mea ua tutupu i le taimi lenei, e moni ma faamaoni. Ta te talanoa la ita ona o tatou ia o atu i fafo. Malie. O le faataitaiga afai e 2000 le pasese, toe tuu i ai ma le saoga o le nofo e 2000, Ia. Ae alu atu la ae taofia le nofo. Na. Ola se faanoanoa. Mo. E uma le tausaga fou ou asiasi i si o matou aiga, e le a le taua se nuu ma se afioaga. Ia. ou alu e asi si o matou aiga. Ae faamatala mai ai la ia te au nofo le isi itupaepae o le latou aiga. Sa fai. O le mea na pei ta te tagi foi lele, o le tau mai o saoga o nofo e tai 5,000. Sao lelei. Ae uma e nofo e taofia. O ka fai atu sole ta te ofo, ta te ofo le tagata lenei na faauluulu ai nofo. Leaga te silafia i ai le mea e tupu a lenei aua. Ae ova le 40 ma ona tupu afe, o ia mean 40 ma ona tupu nofo. Tago la oe faaopoopo le 40 ma ona tupu nofo na i le tai 5,000 a le tagata. Oh, se tupe na maua ai. Ia e fai mai e tolu lelei aso, tolu lelei aso, aso gafua, aso lua, aso lulu, aso na e tolu o nofo a le toeaina lea na faia a le saoga lena e tai 5,000. Oka. Ae aso tofi, sue atu ua lele mai nei Niu Sila. Ia le toeaina lea na e ona nofo. Le toeaina lea na faauluulu i ai nofo a lau ona mautinoa lelei ua taofia nofo. Se vai la le tele o le faaletonu. Ai la i ai le faaletonu a. Ia ma le isi mea, a faapea e logo mai o le a fai nofo. Filifili lelei pei ona saunoa nisi o tama ma tina. Filifili lelei o le mea lea na tupu ina ua ou i tai le lesitala o le Ofisa o Faamasinoga o lesitala o Fanua ma Suafa. E lima nofo na avatu e tai 15 tausaga. Te vai laiti. Tai 16. O le mea na tupu, taofia e le lesitala e le talia. Mea la ngare ko o le tagata le faauluulu ai nofo, laga ke iloa le mea le fekaui. A lenei ua avatu nai, a o nai tamaiti avatu i nei, i nei isi tamaiti Australia nai isi tamaiti. Ia ka faalogo atu nai tamaiti mai, oh mom, waste my money. Waste my money. Ia o kupu o kala ia ta te le iloa pe tai fia saoga, a o le mea lena o ka faalogo atu lava ua ia pe la e ni poku e pogipogi poku a. Faalogo atu lava o sau le fai mai ia faamalie atu ia te oe tina o nofo ia, e le talia, e le mafai ona lesitala leaga e le i atoa tausaga e tatau ona Na lesitala, Ia, nofo ai. Ioe. Ae e faamalie atu, ia o le tulaga la lena, ia mataulia o lea e malamalama tamaiti i le faa-Samoa, a o lea la ua feganui loa tamaiti ma fai mai, lusi latou tupe mai mau tupe na o atu ai. Ia pei o le tulaga lena i mea o nei lava mea o suafa, ia pei foi ona saunoa nisi ma fetalai nisi. Se ata ola ni ata te malamalama lelei i lota ata ma lota pitaga. Na tonu lava. E leai lava se mea ta te taufesili ai. O le vili mai lava o tagata i Samoa o ka fai atu, ia ua lelei, faafetai mo le tou manatu mai ae taatia mai. Ia se i filitagaga foi le aiga nei po o ai o le a avatu e nofo i le suafa. Ia ta te alu lava la ma lota mautinoa, o a ta mea totino. E ta te tau i ai, ta te tau le fesili po o le a le piitaga i o iā Peepee, a o le a le piitaga iā Sipoesi. Ia pe a ka malamalama lelei i ai, ngā foi pei ona ka faalogologo atu, ia, atonu na e malaga oe ma lou mautinoa, leai se isi e faalavelave i lau, i lau nofo. Seivagana foi a le fafine ma tamaiti e taofi o manao le fafine e faamatai se isi o tamaiti ana. Ia, e sao lelei lava lau pei ona e saunoa Lupematasila. Pei foi lea, lea ua e faaluaina le finagalo o le faletua ia Matafua. A o taola ae ta te malamalama i lota faasinomaga ia ma lota tupuaga. Ta te iloa uma ia le tulaga ia o ta aiga, ia o va o na o ta tupu mai ai, se i tulou, ia ma o taola ae ai. Ia e leai lava se mea la o ta popole ai, ia o ta malamalama lelei. Ia valaau mai lava la le vaega la i Samoa faapea e tau mai faapea, ia tasi, lea la e sau i te matai ia Sasalapa, tulou le faafofoga mai, ae o, a la e ta te iloa lelei lava, e matua o ta le suli lava o le aiga lea Sasalapa. E mai ai le pogaki e tau i luga i lalo, e suli totino ia Sasalapa. Lena tonu lava. Ia e leai se mea, na o le pau lava la tala fai, oi leai, o lea ou te malamalama lelei lava. E le tau tatou i le vaega lena. A, ia o te malamalama lelei lava pe a valaau mai le vaega la i Samoa. Sao lelei. Ia, o le tulaga lena e pei ona toe atu sole, Ia e i ai lava mea e mogi ai foi le saunoaga po o le fetalaiga ia Asiata lea na i ai. Ia. E i ai foi mea na tutupu faapena foi. E le faia ni saogatupe i le taimi o nofo, ae ta te te i lava i lota faalogo atuga. Ia. La ua lesitala mai ai ma le atalii o le toeaina i o i nofo ia na fai. A. Sao tupe, sao tupe tatou, ae te i lava ua lesitala atu ai ma le atalii o le toeaina ae leai sana saogatupe na fai i nofo. Na tonu lava ua e maua mai. Le mea lena lea e tupu i isi matai ia e tutupu nei, e uma loa ona fai nofo. Ia. Taimi ua ave le lesitala ae faaopoopo atu ai loa ma isi. Ia, ua e faatalasua foi lau tala lea na fai Lupematasila, ia, pe na matalanoa ai ma le, ma le fetalaiga ia Asiata. Lau tala lea na fai, ia, e i ai ia, ia matai e lua, e lua matai, e lua matai a le tagata lea na nofo ma, ma, ma fai ana matai. Ia. E toa iloa mulimuli ane le aiga potopoto ma i latou ma le aiga lautele, ia, o itupaepae o le aiga. E lua matai a le tagata lea e leai ni tupe. Ia, na vaai ai fale tonuga o tama. Ia, e lua matai a le tagata lea e ona na faia matai e leai ni tupe na totogia. Lea faatoa vevesi mulimuli ai le aiga, i le faatoa iloa. Ioe. Faatoa faalagilagi mulimuli ane le suafa. Ia. A ua leva ona uma ona lesitala mea a tama sole. Na tonu lava. Na. A vai e sao ai la makafua o tatou e taitasi o tama la e lua faga i le taga ma le faga i fafo. Ia, na tonu lava. Malo. Ia. Ae mea sili ua fa pau mea talosia si tatou uso la i Samoa. Ioe. Ua galue ma lou io ia Kasesa e faamalulu ai le ea malulu a Kasesa ai. Ia. Po o fea se, po o fea se, foi lele se Matagaluega a le Malo o lo o saofai ai totonu le tamaloa. Ah, i lenei aso. E po o fea foi se faleaiga na usu i ai i le taeao. Teliga le isi mea alii tasi i lau tailo pe na o le a sau tilotilo i ai Samoa i taimi na tatou i ai. Ia. Mea o taavale. Ah. Ia, e moi. Se ka, se ka mai taavale a toi vange a tulou a toeitiiti pei o pau o le loli pau la e sau ai. Ah. Sa o lelei. Ioe. Fai aku, fai lau tala o fatu solo ke ofo na fai pasia o pepa o nei taavale. Ia. A o si tamai taavale a o pau sole fatu si kaili o kama sole. Ia. Po o taavale foi ia la e E le e fai mai e matitiva Samoa. Ia, moi. A o lau tala le fai, kua leai se mativa i Samoa i le taimi nei. Ia. E mativa ma fia ai o le tagata latou. Na, o pikiapu la e feoai i tama la i Samoa e le taitai a. Tama sasao a sole. E moi lelei. E sao lelei. Kau ke le feoai e tailoa ai ua e kiki e oe i ai a o ka ika ka ke ailoga ka ke au i latou i ngā pikiapu e kami ai ka maiki o le manu. E i ai le isi pikiapu na tulou foi le faafofoga mai le atunuu Lupe Matasila. O la e fealuai atu i o le tatou faaitu, a e lanu samasama, ae tusi ai i autafa le hurricane, sole fai atu la o le taavale lena. Oi sole, o le pikiapu, ae matautia. O le, na tasi lava lea, na fepasia'i solo atu i luma o le matou foi nuu ma e agai ana i o i pe le itu Salega. Ou te masalo a o se taavale mai le itu Salega. A la e tā lelei ai lava le, le foi lele le, i le ata o le Hurricanes ma le lanu samasama o le taavale faapea, a, o tama la le Hurricanes le ono taavale ia. Tama mai Wellington. A o le manana ia o taavale. Arikas. Ia. E e faafafine faigaluega i le faletalimalo sa ou i ai i Apia i Fugalei. Na uma loa le faapaiaga o le falesa Katoliko. Ia. A le tou nuu. Ia. O atu loa fai mai o atu e fai matai a le latou aiga lea na fai i le Aso Gafua. Oh, ia. Ou fai atu la ia lea i ai, se a e alu atu a faamolemole sue vaai i le taimi. Tae fesili lea pe ke vaai se tama igoa ia Tasi Tuikolovaa e sau mai Wellington. Fai mai, ia, ou te iloa Tasi, ou te iloa. Ia. O le a le mea e te iloa ai Tasi? O le faasalalauga o le matou aliki i lalo o i Wellington. Ia. Fai mai, ia, se ia ua alu atu lava la ona ou alu lea vaai. Na alu atu. Fai mai alofa tele atu ai ia Tasi pe a pe a lua feiloai. Na alu atu. O le maualuga ia tino lelei sole o le tenge sole. Ia, Ai na, ia Sharon. Na alu atu a ma talanoa fai mai, vaai, na ma talanoa ma le tama e sau mai Wellington e tino lelei lava le tama pei sa taalo i le Hurricanes. Fai atu, tau loa le igoa, fai mai, e suafa ia Lupe Matasila, fai atu, ia, sa taalo i le Hurricanes. Ia, ae na vave lava na le toe taalo ona na lavea. Ia fai mai, fai atu, ah, o fea na lua ma, na ma, masani, ma, ma, masani Apia. Ua leva ona ma tafafao i le po ma, ma le, ma le susuga Lupe Matasila. I sau, fai mai na lua tafafao, na alu atu ai loa. Fai atu, ia na, o le susuga Lupe Matasila, ia alaala i Wellington, e faafetai ona ua lua mafuta ma Lupe Matasila. Fai mai, lea ou te sau ma le telefoni a Lupe Matasila. Na vili mai foi anapo fai mai, sila alofa atu ia Tasi. Manuia, Manuia lenei aso le matia. Ia lelei, alofa atu. Ia, alofa atu. Foi le faafofoga a le atunuu. Ia, faafetai, soifua. Vaevae, e sao. Na alu atu si faafafine na i o le umusaga le matou nuu. Ia ma talanoa ai, fai mai, e, na ma mafuta ma Lupe Matasila i le isi po na, ua leva ona ma tafafao i Apia. Fai atu, oi, o Lupe Matasila e sau mai Wellington, fai mai, e sao. O le tino lelei ia o le tagata, ae le se tagata faigofie foi Lupe Matasila. Ua maea tatou polokalame i le ata o le taeao, 9 minute tea nei le itula 10. Ia faatalofa atu ia Luaiva Afoa Mapsua, faapea foi le susuga ia Lelava Tommy Fuifui, faafetai tele lava MJ Afualo. lau aganuu Samoa, le faavae lea o lona mamalu. Oi talofa e, ua tauauina mua atu, ua ofi mai totonu o ituatunuu mai fafo. Fanau e, ua le iloa lana faaaloalo, se matua alofa e faatonu fanau i le sasa. E tumau i le lelei, ae alo ese mai i le leaga. E gauaʻi ai le loto, e usitai ma ola faalogo. Le faavae lena, ua e fausia ma le poto. Faamalo atu, ua i tama ma tina. Lou afulelea i le taupulupulu limaina. O tumaga a Samoa mai anamua, na e galue po ai, se i totogo ane malama. I totonu aiga se vaaiga sili ona taua. E 5 tausaga ua amata mai o le taua. O lo e faafofoga mai pea le tautua a le sifoga laumua nei taimi o le taeao, 25 minute ua tea nei le itula e 10. Ia, o polokalame foi o faafiafiaga se fifiloi, ia, ma musika e pei ona tuuina atu i lenei taimi se i paia le itula e 11, ia auala foi le faafofoga mai, ia, ma le tapuai mai o tatou matua matutua i totonu o aiga i lenei taimi o le taeao, ia o tapuaia foi le agai atu o fanau i galuega foi ma aoga amata foi, ia, o lenei foi aso ma lenei tausaga. Ia, aemaise foi i latou o lo o feagai pea ma galuega ma mafuta mai totonu o falefaigaluega i lenei taimi, ia, o feagai foi i feau ma galuega, i totonu foi o lou sa na e te faalogologo mai ai, ia, i le tatou alaleo o le 106.1 Famoa o feagai oe i galuega i luga o le ala, ia manuia lava ia galuega o lo o feagai ai, ia, i lenei foi taimi o le taeao, ia, i le feoai ai foi i galuega i totonu o taavale afi. Ia, aemaise foi i latou foi o lo o fegasoloai foi i luga o le auala i lenei taimi, faiga faatau foi ma fuafuaga o le taeao, ia manuia lava ia fuafuaga o lo o feagai ma outou. Latou foi o lo o tapena i lenei taimi, ia, o agai atu foi i malae vaalele, aua foi faigamalaga, o le a malaga atu ai i so o se vaega o le lalolagi, ia, aemaise foi i latou o le a faimalaga atu foi i Samoa i lenei taimi, i si o tatou atunuu, manuia lava faigamalaga o le a feagai ma outou. Faapea foi na e te faalogologo mai i Samoa, lea la e malaga mai, manuia lava ia le toe taliu mai ia i aiga foi, ia ona toe agai foi lea i galuega foi o lenei tausaga, ua lava lena tafao, ia ae omai loa e faigaluega, ia toe faaputu foi tupe, ia toe oo foi i le faaiuga o le tausaga, ia ona toe o loa lea. Manaia lava le omai, ia e faaputu le tupe ma faigaluega, ia oo foi loa i vaitaimi o aso fiafia, ia toe o loa foi tatou i Samoa. Faatalofa atu i si ou uso ia Zack Lealaitafea, ia, o lo o mafuta mai i lenei taimi, ia faapea foi le faletua ia Mafoe Eric, ia talofa lava Mafoe, ia faapea foi le faletua ia Lupe, ia, o lo o mafuta mai i ina i Brisbane i Australia, ia, o le susuga ia Misilifi Tuna Faimalo, malo lava Misilifi, ia Jeremiah Maua, ia, ma le toatele i o le tatou atunuu, aemaise nai matua, i latou foi o lo o faalogologo mai i totonu o aiga i lenei taimi, faafiafiaga sui fifiloi a le siufofoga o le laumua. Ia e sao lelei lava Zack, ia ua ou lusi, ia ona o le toaga e inu le vai ma, ia, ma toaga e ai le faipula ma, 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 ma fualaau aina. Ia, na. Faiga o lenei lalolagi, na faia mea uma ina ia matalasi, e lau eleele o le ea ma le sami, a o le tagata o le numera tasi, na faia le tagata foliga i le Atua, i le tumuai e oo i vae matua, le tino malosi mo galuega fai, e pulea uma lea e lona atamai. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saulia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. E te saoloto i lou loto malie, faigata uma ua faigofie, inu le suamalie o le olaga, ua tutusa pau o le lelei ma le leaga, o lau faitalia ua le punitia, so o se taumafaiga mo sou manuia, o ni leaga ia faatuatuanai, galue faamaoni mo se lumanai, tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. Tatou manaoga uma e talia, se paia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pea le faitotoa o le olataga. Le faafiafiaga mai lau pese le maatulua ma le pese le foafoaina o lenei lalolagi ina ua toe 20 minute na talea o le itula e 11 i le taimi Niu Sila, le tautua a le sifoga laumua nei taimi o le taeao ia o le aso Lulu lenei 31 o le aso mulimuli foi o lenei masina o Ianuari o le tatou folauga o le 2024. O le amataga o le vaiaso nei i le aso Gafua lea na aumai ai foi le tuualalo ma le faamalosi mai ia ma le faamanatu mai a le Matagaluega o Leoleo e ala mai le Komisina o Leoleo ia pei ona aumai foi tatou talafua i le Afioga ia Lauano i le amataga o lenei vaiaso o lo o tuualalo mai ai ma faamanatu mai e le Matagaluega o Leoleo e ala i le Komisina ia matua ia aemaise i latou o le a uia ia magaala e i ai auala a e i ai faleaoga e i ai aoga a fanau i kolosi ina ia tautuana le saogalemu o nai fanau ia o le o le a o tau amatamata ai foi ia aoga foi o lenei tausaga. Ia o lea o le a faamanatu ai ma faamanatu mai ma le saosaoa faatulagaina ia i luma o faleaoga aemaise kolosi e fia, le a le saosaoa faatulagaina, e mafai ona tali mai se isi o tatou lea na aumai, pe a faapea o na e te fealuai, na ua pasi lou laisene na ua e fealuai taavale tatou Niu Sila, o le a le saosaoa faatulagaina, ia pe a pasia ia magaala ia po o kolosi foi i luma o faleaoga, o iloa e se isi o tatou, tatou ia maimoa mai, ia o le faafesili na, o le a le saosaoa faatulagaina e fia kilomita le itula? Se i faailoa mai e tatou ia e maimoa mai, pe sao lau mate, ia e iloa ai foi na e lelei lau laisene pe a faapea e sao lau mate. E 20 kilomita i le itula ia le saosaoa faatulagaina ia pe a e pasia luma o le fale ia o aoga ia aemaise foi kolosi, ia e kolosi ai nai fanau aoga. 40 sene, ia leai, 40 sene, ia e toe solomuli ai i tua, ia ae le alu agai i luma. A faapea na e te sau faapea e 40 sene, ia lona uiga e te toe solomuli i tua. 20 kilomita i le itula le saosaoa faatulagaina, ia i auala ia po o vaega foi o lo o i ai ia aoga. So o se aoga lava, kolosi, 20 kilomita i le itula ia le saosaoa faatulagaina. Ae a tatou i Ausetalia, 40 kilomita, oh, ia, lelei, manaia. Manaia le faamanatu mai e le susuga ia Lelava Tommy Fuifui, aua e tatau lava ona faamanatu. Ioe, ou te iloa foi Amerika ia, e ese foi le latou Tulafono. Ia, o tatou i Niu Sila, e 20 kilomita i le itula le saosaoa faatulagaina. Ia, a o lea e faailoa mai e le susuga ia Lelava Tommy Fuifui, manaia tele, ese le lelei o le tatou au faafofoga ma le tatou au maimoa, 40 kilomita i le itula. Aua o le tele lava o tatou, na ona feoai lava, ia e le iloa ia Tulafono laiti na, ia, aemaise foi luma o aoga, manaia tele lena vaega. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 11, faafiafiaga seuififiloi e molimoli atu, aua le faafofoga mai a le atunuu, ia i totonu o aiga, i lau leitio faalogologo o le 106.1 Moa. Faatalofa atu foi ia Oliveta Miti, tai tele lava le mafuta mai, manuia foi fuafuaga ia ma galuega o feagai ai i lenei taimi o le taeao. Le puni alavaa. Sau ia oe lau penina, auē. Sau ia oe o lau penina, liuliu mai ia ou foliga, ia e pito ane i tua o le masina, se i sulugia ai o ita. Le fetu o paneta. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Thank. Faafiafiaga lenei taimi o le taeao ina ua toe 7 minute ona talea o le itula e 11. Ia, e i ai le tatou polokalame ia e afa itula e avatu le itula e 11. Ia, ma faasolosolo atu ai lava foi le tatou tautua seia paia le itula e 12, ia, o Tala Fou le faaopoopoga, ia, lea ua tapena mai Selvina Kasiano aemaise Tala mai Samoa, ia, ma tatou mafuta atu ai lava foi lea seia paia le itula e 1, maea le tatou tautua i luga o le tatou alaleo, ia, e faaauau pea le tatou mafutaga, ia, seia paia le itula e 2 i le aoauli a nanei i luga o tatou ala ata o le Facebook, ia, aemaise o le YouTube lenei aso. Malo lava le tapuai, malo foi le faafofoga mai, tatou faafiafiaga se filoi, ia, a le tautua a lau alaleo se fofoga o le laumua i Wellington. E matau Samoa i le mea lea sa ou i ai, sole, se pei ua tau faaleai se namu alii, ua tau le namu le tatou atunuu. Le iloa po ona o le manaia o le tulaga foi lele o le faamamaina o autafa o foi lele o alavai, ia aemaise le teuteuina o nuu ma afioaga. Oka se manaia, e pei o le mafuaaga lena, ia aua o aso la sa tele le lapisi ma a, ia a o le taimi lenei, ua manaia lava le teuteuina o, ia, o nisi foi o, aemaise le taulaga i magaala, ia o le mama faasoloatoa, ia o alavai, ia o, o isi foi auala foi lele ta te ui atu ai, ia ua mama faasoloatoa. Le iloa po o le mafuaaga lena ua leai tau leai se namu. E oo foi i nuu ma afioaga i tua, ia, ou te masalo lava po o le tulaga foi lele o le ua mama ma teuteu lelei ma matagofie le teuteuina o nuu ma afioaga, le iloa po o le mafuaaga lena ua tau leai se namu. A ua ta vaaia foi i le taimi lenei, ou te iloa e i ai lava nai fanau foi lele na ave i Samoa, ua aso, ia, na e te molimau mai i lau tala lea, o aso lea, o aso ia pe a avatu ia fanau a tatou aiga i Samoa, a o la e tatou te i Samoa, ia, e le umi lava, e le atoa lava se vaiaso e ta vaai atu ua tulou lava le gagana ua amata ona papala se i tulou. A, ia, toe foi mai loa laia i inei, ia, oka se faaletonu o feagai ma fanau iti pe a avatu i Samoa i aso la. O lou tatalo atu i le 30 tausaga talu ai, 40. A o le taimi lenei, e i ai lava fanau foi lea a ave i Samoa, e foi mai lava matua leai lava ni papala foi lele se i tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. Ai ona ua mama le tatou atunuu ia le siosiomaga ma, ma tulaga faapena ua, ua tau leai ni, ni namu ma ni vaega faapena. O la e i ai namu, ia ua le o toe tutusa ma aso la. Sa tele le namu foi lele, ia e aia ia taitasi, ia tatou uma a, na tatou te masani ai. Ae o le uiga o le tala, o le eseesega o aso la, ma taimi lenei le tatou o i Samoa. E i ai isi fanau, ou te iloa e le o fanau uma a le tatou atunuu. A ave i Samoa, e i ai nai fanau foi lele e aafia, e le umi lava ae ta vaai atu, ia, ua oso ane le pou se i tulou. Ae i ai foi a fanau e ave i Samoa, e toe foi mai lava, e matua leai lava se pou e pipii ai. A, o le eseesega lena, le iloa po o le, te le iloa po o le mama, ua mama le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, fua i aso la, ia, mo'i lava sa le lava le tupe foi lele e faagasolo ai mo mea o teuteuga o aai ma vaega uma faapena. A, ia, ae o le tulaga la, la ita molimau atu i ai, aua o lea foi e molimau mai le susuga ia Risati, ia o Risati ia la na toe, na sau lava ia ma, ma ona foi pou mai Samoa se i tulou le, le namu, namu foi o le latou afioaga. Ia, o, o, le, o, le, o le matau na i ai, ia, i, i fanau, o lea e talanoa atu i fanau iti, lea e masani ona ave i Samoa i aso la, o e foi mai matua lilo atoa ia vae ma lima tulou lava le gagana o le taeao, ia i pou ma papala foi lele. A o le taimi nei, e i ai fanau faapena ua molimauina, e foi mai lava, e leai ma se tulaga faapena. A. Ia, o lea ua toe 3 minute ona ta lea o le itula 11, ia, se i avatu nai faafiafiaga nei, ia, ona avatu lea ma le polokalame lea na o le 30 minute, ia, ma tatou mafuta atu ai lava foi ala tautua le sifoga le laumua, ia, lenei taimi o le taeao. Let's go! Here we go! Hip hip hey! Hip hip hey! Let's go! Here we go! I shake it, away. Ata ata mai mai, siva siva mai, siva mai. Ooh, luelo, luelo, tino siva mai. Musika malie. lock it, then drop it low some more. Got all the girls to shake, shake that pom pom all night long. That's the bomb, and that's on, and I heard it again and went. Aua e tofu uma lava tatou nuu ma le aoga o le fuefuesina. Moi. Ia, ma le aoga foi o le Lauateate. O le lauateate, faapea foi le matalafi. E tofu uma. A. Ia, lea ua i talaina Tolevaa. Ia, talofa i le valaau. Talofa. Ia, talofa, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia i lau tofa Sili Laai faapea foi ia Ia, Toga ia Kasi po o le Toga Alii Faasalalau foi. Ia, soifua manuia, manuia le tausaga fou. Ia, faafetai lava faapea foi ia lou susuga. Leai ou te faafetai i nai tina na ona o le Ia. O le tofa tatala. Ioe. Aua o nei lava mea ma le lua silafia. Moi. Ia, sa faaatopu moomoo lava e o tatou matua. Ia, sa. Aua ne i avatua i le isi tagata ne i saili ai ni ana mea. Ia. Ae sa sailiili lava le loomatua ia ma maua ai foi si ana ia fasitapaa i na aso. Ia, pei o lenei la vaitaimi, ia lea ua outou faafofoga ma ou faalogo i luga o le ea, ia lea ua sasaa mai le faautautaga ma le tofa a nai tina. Ioe, ia. O lou tama, sa faia foi le galuega lea o le lumafale lea o le, o le taulasea. Ae o au la, ou te alu ou te ao vai e tau mai lava le igoa o le laau, ou te faamaonia ai igoa o laau na na tau mai e nai tina, o le akeake, o le laumafiafia, pe o le isi igoa o le, o le fua selela, o le aloalotai, tele le mau laau. Aloalotai. Ae, ioe, ia, o le esi ma aloalovao, ia, o le lagaali, ia, o le mea o le aanonu, o lauolanonu, o le aatuava, o le aa o le moli, tele so o se ituaiga vai ou te iloa. Ae na o nai vai e avatu foi lele. O le vai o le mea lea o le fai lele gau. O le mea lea o le lala o le pua, o le ogalaau o le pua. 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 O le pua foi lele le pele mapo ai tamaiti i tai i le sami. Oh, le lapotopoto lona. Ia, le tafeafea foi lele ia na o le tamaiti aumai olo foi faalanululi ae fai ai ula a. Na la, na lea ua maua atu. Ia, o le laau la lena o lona lala, ia na ta mai laia lea ae, ia na salu ese lea o le pau paepae foi lele malo. Ia. A o lona pau la na i totonu na salu loa lea, ia lea, ae palu la i le vaipuna. E vaeatu foi le faafofoga a le atunuu, e vavale lava le sua o le laau. E faigata foi la ona taumafa i se gasegase, ia a o le mea na a i ai lava le lagona foi lele o le fia malosi, ia ma toe fia maua mai le soifuaga nei, ia tatau lava ona tausami. A. Ia, o le isi laau foi lele e sa ou faapea foi ita e le faaaogaina, o le aa o le mea lea o le salako. Ia le lausalato. Ia, aua e mageso. Salako foi lele mageso. A o lona aa la lea e alu i lalo. Ia. Ia, o lona aa foi lena e faaaoga foi i mea o le vai o le, o le kua, kua kiga. Oi, sorry. Ma le mea foi lea o le, o le aa paogo, a. Ia, ia. O le aa paogo la lea e lanu egaega e le i pai i lalo o le palapala. O le a la le mai e aoga i le, i le paono lea e saunoa i ai? Ia, a fai fatu, o vai la, o le laau la lea o le aa salako ma le aa paogo lea. O le tua, a. Ia, ioe, na salu la ia se mea foi na i tua. Ia, ae salu foi le mea na i totonu, ia, na palu foi la ia le vaipuna, a. Na inu loa. Ia, aoga tele mo le tuakiga. Ia, o, e tele le mau laau ou te iloa, pei lava la na maua foi le fuefuesina ma, ia, e aoga tele na laau. Ia, aemaise foi le mea o le ki i le tuaula, mea faapena, a. A e tele i tua o le tou nuu? A? E tele i le tou nuu le, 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 le tele o laau ia? Ia, manatua foi o le, o le, o le vao a o tatou Samoa e tele gauga'i le, Ia, ia le, ia, so o se laau lava ma so o se mea e maua i uka i le vao, i le vao matua foi lele pe a tatou o e fai mea o taga foi na. Ia, E oo lava foi i tuamaota ma tualaoa o aiga e tele ai lava le laau. Ia, ae aua e na e maua mai a Silia Laei, leaga ua uo o le nuu lea o, o le, o le tofa ia Silia Laei. Ia, o tai i le aai i luga o le sami, ia ma uka le auala faalava, ia ae aoga totonu o le vao matua. Pe sao lau tala Silia Laei? Sao, saolele lava le le E aoga saunoaga. totonu le vao matua ma le, ma le vao foi lea, o le vao filifili o le atunuu lea e i ai totonu i le, i le aai lea o Falealupo. Ioe, pei o le mea lena na e tau mimita mai ai ia Silia Laei. Ia, ae, ae mimita ae le iloa se laau. Leai, o te le o mimita. O ia te le o mimita. Ia la i se au faasoa e fesoasoani atu i le polokalame foi se faasoa mai isi vaega. Ioe. Ia ae alofa tele lava mo oulua manuia le lua tiute. Ia, faafetai faasoa, manaia le faasoa. Ia, soifua ia. Tatou eva pea, soifua ia. Ah, soifua. Manaia, manaia foi le valaau mai o le tama ia Matoka. Ia faasoa mai foi nisi o vai foi, ia laulaau foi aoga, ia e ia le mau atu pei o le vai lea o le tua, tua tiga Vai o le tua le laau lea o le lausalato. Ah, e matautia, manaia, manaia le... Ia, ua le isi ta valaau. Talofa le valaau. Ia, malo le soifua i lau Afioga Sivilaei ma le Susuga ia Kasi. Ia, malo le manuia tausaga fou o le lea ua Fai lava faapena foi e Lusuga. Ia, mo le Kau magaia mai le kau ni afiafi o kau sikimi. Ia, ioe. Fea lea te valaau mai ai? O i lou ha? Ia, se i faasoa mai la e faaopoopo mai le tatou. Sole. I. Magaia o lau faalogologo ananafi. Ma ananei le taeao i le polokalama lea. Ia. Lea foi la e magaia le faasoaga a si susuga ia Matoka na uma atu. Ioe. E, o le, o le vai, e, vai foi lea ou te iloaina o le vai o le Failelegau, i saunoa Matoka. Ia. O le vai la lea o le vai a si o matou aiga. Ia. Mo le mea foi lea o le fau. O le fau. Lea e te lua silafia le laau lea o le fau. Ia le fau le tā ai le pate kirikiti. Ia le gafogo ai silia la i le lelei ai lava lau ka. O ia o foi e sau loa ta iloa aua lea sa ta i ai taalo. I o moemoe la foi ia e le i matala. Ia. Ia, ia, ia. E tusa e ono me e kau mai. Na mai loa lea ku'i faamalu ae palu le palu le vai a vai malu. Ia. E ke silafia le sua o le mea, pei o le sua o le mea o le alo. Oh. E. Ia e silasila lelei i silia la. Ia. E oo foi la le mea o le fisoa, kasi lena laau o le mea. Fisoa. Ia. O le fisoa. E matuai nuki a le apavai. Ua pei, e pei e oa le, a. Ea? E pei e oa foi le, le, le sua o le, a. Ou te le iloa pe o le a le mea ua tuai ai ona e afio Silia Laei i falemai Taulaesea lea i Samoa. Leaga e te silafia le. Le la o i ai tasi. E oa le sua o le vai. I, ia. E uma loa la aumai lona pegu na. Ia. Foi le mea o le lavea foi lea avatu le faafofogaaga a le atunuu pe lavea lou vae i sau galuega i se aga. E. E, e o aso ia fai mea leai ni vai manu. O le tama na a fusi ai lou vae, e aveese pei samasama le lanu o le mea. Sa, sa. O le a le lavea sua foi lea e maku avatu lava le faafofogaaga, e maku lava le vai lea o le fisoa. Ia. I, o le isi au vai o le vai lea o le mea o le tua ulauli. Tua ulauli. Tua ula foi le oso a. O le mumu. O le mumu, a. O le mumu. E le o iloa o le ma'iga e faapea ua taia le la. Taia le la, i. Mo le lau ki ula foi lea mumu a kākou. Ia. Ia e aumai foi matuai nuki i le apavai. Ia. Ia na vai mamā lelei lea o lona sua na e vaai pei o le sua o le lanu foi lea o le faguinu mumu foi lea sa ia kākou. I, ia. I Samoa, ia na inu lea o le vaiga. I. Le vaiga le mo le tua ula uli. I. Pei o ngai laau ae o ngai vai uma ai na faasoa. O le vai la lea o le fuefuesina, so se ma'i vai aoga i ai. Ia. O le koala, o le tama na e siki tele le koala. E. Pa le tama na sa'o lou mua. O vai e te... Ia, magaia le faasoa ngai tiga taulasea na ou faalogologo. Manaia. Ia. Manuia tele a le polokalama, manuia tausaga fou i lua susuga. Ia, Ia, faafetai lava Rico. Tai. Faafetai tasi. Faafetai lava valaau mai. Ia, manuia foi tausaga fou. Faapena foi le susuga e Sivi Faafetai. Ia, manuia. Soifua. Manaia foi ia le faaaoga mai e Rico o le, o le fau. O le manaia, o le ua, o le, o le, o le vai lea o le, o le ua, o le ua pai ia, ia, ia Rico i le, tu, le, i le mai lea le tele na, na afaina ai o tatou tagata aemaise foi i Niu Sila. Tuaula. Tuaula. A lea ua aumai le vai e ese foi le matautia. Ia, o le ua i le tavalaau sili la. Ia, talofa le valaau. Alofa. Ia. Ia. Saunoa mai, manuia le tausaga fou. Faafesili pe i ai ia se se taulasea e maua le fofo o le le ma'i foi le ma'i malu. O le gutu malu. Leai o le ma'i malu. Ma'i malu. O ia o lau faafesili lea lea la tuu mai i le tatou atunuu. Ah. Ia, ia o lau taulasea na e omai. E. O le o mo le ma'i malu. O le a e silafia lea e taulasea se vai fofo. Ia, o le a tuu mai la lau faafesili o lea faafofoga mai le tatou atunuu. Ah. Ia, aua lea e tau fai si nenefu tuai o maua i le ma'i lea e te saunoa i ai. Ia, ae faafetai, valaau mai. Ia, safe. Ia, manaia la le faafofoga mai pea. Ia, se i tufa mai pea le tatou atunuu. O le ma'i malu lea e fai mai ai. Ia, ou te le o maua lelei po o le... Ia, talofa le valaau. Malo manuia le tausaga fou Sila Laei ma lou uso a kau. Ia, faamanuia atu foi le tausaga fou i lau susuga ma le aiga. Ia. E manaomia le vai a Iku. E le o... Se i ta, se i ta 12 na faatalanoa lea o vai na. Oi, ia le, e a ko ngā mangua o sili, a faapea e le talia le vai ai ku ia, o le a koe faasee i tua lo, lo paopao se i isi taimi. Ia, e le o, e le o i ai se, se tulaga e, e tau faatalanoa tulaga o, o ma'i na, a. Oi, oi, ia. O, o ma'i na e, e fofoa e le agaga le agaga. Le le ka fai atu fofo le aitu, mai aitu ia, mai ai ia, ia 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 kau sa fonga. Ia la. Manuia lava le polokalame le po. Manuia, se foi. Tai, tai vala mai. Ia, e vale foi fesili, lea ua uma ona avatu lau. Ua avatu. Ua aoga foi le fesili a si tama lea. Ia, lea ua faafofoga mai latou ia, o le lea e tau sauni e tufa mai i le ituaiga vai lea, vai foi lele, lea e taua e tatou vai aitu, tulou a le faafofoga a le atunuu. Ia, ia e le talia le ituaiga vai na i le taimi lenei o le tatou polokalame. Atonu e i ai se taimi, ia o le taimi lava lenei o vai foi ia le laulaau. Ia, Ma e leai se mea e tau se mai aitu. Na o le tatou ua leaga le fai ai. Talofa, talofa le valaau. Talofa. Soifua, ah, malo le soifua. Ia. Soifua manuia foi le tausaga fou i le 2012. Ia, faamanuia atu foi le tausaga fou ma uma tasi ia te oe ma le aiga. O, o, o te vili atu foi ona o le, o le fofo foi lea lou tufine le mai lea o le kanesa. Ia, kanesa. O le mea o le laau foi le lau ateate. Ia. I. Laau le tai pei o le tupu o le teuila. Pei o le teuila le lau. Ah, i. Ia, o le tasi lena ma'i e aoga tele i ai le, le vai lea, le lau ateate. E mafai ona e faamatalaina tama? Ia. O le laau lena e avatu foi lele e fufulu ona aa foi e. Oi, o le aa, a. E, i ona aa. Ia na, na tui laia foi ma fano se vai mafanafana po o le vaipuna foi lea ua faamagilo. Ia na taumafa ai laia o le vai tasi lena vai e, e aoga tele e masani ona faa o te alo atu i aiga o lo o tuu i uta i le fale o lou tuafafine o faaaoga tele lava mai sa avatu foi i ai ma faaaoga i ai e manuia ai le mai lea i le laau lea le lau a o le faalavelave lena o le suegata i inei. Ia. Leaga e toto e isi aiga na e e e o atu tau faanoi mai foi lele aua e pei o le ola a le teuila le ola a le laau lena. E i ai lona fua, a? Ioe, e i ai lona fua. Ioe. E, le o tau. Ia, o le isi, o le isi ma'i lea e tele ina fano ai foi ola o le tatou atunuu ona o le ma e tau le ma'i lea o le tilai lalo. Ia, mo, Aua o le, mo. o, o isi fofo, foi lele pei e ala na, na ma foi ona o le o atu e foi lele pei e tagofia e aao foi o fomai ma. A o le fofo lea e ese le aoga foi ua vaai i ai. O le mea o le atiati o le laupolo, afai e tasi lau alu atu i le aso muamua e te alu atu ai. Ia. Ia, e ati le laupolo ma pipisi atu ia te oe, pe tasi lava i le lua fofo ona pa. Fofo lava lea a aiga lea o matou mai tauvai mai na ua ola i fa o le matou nuu o fai ai. Ia, lea e ao, e oo mai nei ua tele mai ua avatu foi i ta. Ia, ua E aoga tele e ituaiga fofo. E, ua taua e lau, e lau. Ia, mai le, o le laau lea pei o le vele o le failelegau lea na fai atu ai ia. Ia. Ia, e toeaina o Matoka. Matoka. O oi foi le. O Matoka. Matoka. Ia. Laau na e pei lava o le, o le, o le, o le, o le, o le tagata foi lea e tu ia le, le, le faiva le, le, le figota foi lea o le sami e toe fofo ai le alamea le alamea. Ia. Ae mageso foi la, e te alu atu e ai lima i le aa o le salako e koe. E toe fai ai le. Sao a. E koe fofo ai foi a o le salako pe a oso lou mageso. E. A ka sa le ko ko fai le ngau alu e ka kama nga ai mageso koe fofo a o le salako. E koe mai a le aa tui ae ae. Ia e tele a fai ko faalogo i o le vele o le lau o le o le o le o le o le o le valu o le oa. Ia. O le mea o le o le o le o le matalasi o le kogo. Ia pei la o le kasi lena laulaau la e sa ola i uka i le fale o lou tuafafine aua e faaaoga i ona fofo. Ia. O le togo. Tasi lena so se ituaiga ma'i e aoga i ai le le ma'i le laau lea o le togo. Ia. O le matalasi pei o mea faapena. Ia o pei o le fuefuesina foi, ta te vaai ai nei, i fuefuesina ia e ola i nei. Ia. Ia e e ta e pei e faafoliga e le o maua le lau o le fuefuesina foi la tatou Le Samoa a. Ioe. E. Ae pei lava o la e faaaoga i nei ona o la e faafoliga i le i le i le i le Ia. Fuefuesina. Le pitolu ona lau foi e tai o le fuefuesina. Ia, sao. Ia, a o mai na wa o le faaso ae o le tele o le laau ia tatou i Samoa. E le toeitiiti lava leai se laau e le aoga i se vai. Ia. A tatou atunuu foi ma le. Manaia. Ia o lau lea faasoa Malo, faafetai. Polokalame foi. Ia, ae Manaia. manuia lava sina laei ua. Ia, faafetai. Polokalame nei, foi ma le susuga ia Tasi. Ia, manuia foi faasausauga. Tele lava foi mai ngai loa e le liga o kasi e le o kau atu ia oe. Le uma alu atu, le uma alu atu le lisi e tasi. Faafetai lava. Ia, manuia le po ma faasoifua ia. Manuia, manuia foi faasausauga. Vaai la sili laei. I le meaalofa a le Atua i le tatou atunuu. E ala i mea ia o vai, laulaau ma Ia le toeitiiti lava leai se tagata foi lele le e le tofu ma le vai. Ia foi la lena. Talofa le valaau. Ia, malo le soifua i lua afioga. Ia, soifua manuia. Tau le lagona lau siufofoga tina pe mafai ona tuutuu ane i luga lau siufofoga. Malo lava le soifua i lua afioga. Ia, malo le soifua. Saunoa mai. O au ua ou vili atu. O au ou te fofo mai Samoa. Ia. Fea lea te alaala ai? O lo ou te i nei Papakura. Papakura, ia lea ua sau, lea ua sau taulasea Papakura. Ia, saunoa maia. Ae tele lava ia, ia ma'i ou te fofo ai. Sa ou fofo mai i Samoa, ia ou sau foi nei i Niu Sila. Ia lea foi ua faaaoga ai lou kalegi i so o se tagata e faafetai, faafetai. O lau ma'i mulimuli lava talu ai nei o le mea o le taulalo maota. O a foliga o le ma'i lea? Ia se i tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ia. O le ma'i lena e tu i le, i le nofoaga o le tagata i le isi itu o le nofoaga. Oi, ia. Ia se i tulou lava. Ia Tai pei lava o le sila i lalo, a. Tai faapea, e eseese, a. E ese le, le tulaga o le sila i lalo. Ia, na. Ia, pe tu foi ona auaga tatou o i se agaga faapena e faamalamalama ai se i tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, o le ala le vai o le tama lea. Ia, e leai lava se vai ou te faaaogaina le lau ti meamaka po o lau ti uliuli aga o Samoa ia e tele vai e fai ai. Moi. Ia, afai e agagata le taimi e pa ai, ia ona faaaoga loa lea o le fua o le aute Samoa e fai ai. Fua o le aute Samoa. Ia. I. Ae maua la ni aute Samoa i nei? Fai au vai pea. Sa ou o si aiga sa sulufai mai na ou talosaga i si teine na sau foi mai si ona tuagana. Ia, ia. Maua mai ni fua aute o te tago afa matala ai le fua e na te aumaia. Ia na taumafai lava si teine e sue mai. Ia ma ua manuia si ona tuagane. Talofa e. Ia, faafetai. Ma o le tele foi ma'i o tamaiti sa ou faia. Ia. Ma ua manuia foi. O le au ma'i mamao lava sa ou faia o le ma'i tai Henderson. Uncle Danny Sifo. O le uso Fapugimoa. Ia ma o faia le galuega au ke tatalo i le Alii e fesoasoani mai ia te au. Malo, faafetai. Se i e toe foi lava la ua ou faasalavei o e sau. Ua tasi lea ma'i taatele i le tatou atunuu. O le oso pa, o le oso fapulimoa. O le a se, se fofo o a foi ni aluga o le, o le, o le, o le ma'i lea? O le maʻiga lea o se fapulimoa. I. E te faalogoina i le isi taimi e, e silisili uma ou itu, e tai tutusa ma le koala. Ia. E te faalogo i faiga o ou vae i isi taimi e kiga. I. A fai lau mea tausami e se i tulou e, e te puaʻi. Ia, E ia. umi lava ona tausami ae faapena i le tausa o le isi meaai. E tusa o ia foliga tusa ma le koala. Ia, o le ala, o le e i la sona vai. O le uso fapugimoa e leai sona vai. E pau lava le mea o ke talosaga i le tagata o le faaeteete le tausami i mea lololo, ia, o mea suamalie, ma le vai aisa malulu. Ia, aua e manaia lava tatou vai paipa aua o lea e pei lava o le vai aisa. Oh. Ioe. Ia, a o le koala, Ia. a le faaeteete le tagata, e matua pipili ai lava. I. E tai tutusa lava le koala, o le koala e lalona faiga o vai. Ia. O le pafua. Ma nofoaga, a. Ioe. Ia, e oo i lalo e laku ia te vae ma le mulivae. Ia. E faalogoina e kiga i le isi taimi e le mafai ona tau papaʻi i lalo le mulivae. E. Ia. Manaia foi. E faapena. Ae o le isi taimi le e tau e le isi e fomai o le minor stroke. Ia, ia, ia. Afua ma le maʻiga ona o le koala. E tau atoa ai lava le isi itu. E i la se vai o le vaega. Ona o i nei Niu Sila, e le maua ai se vai. Ia. A o Samoa, Tele, a. sa ou faiga ai vai, sa i ai tagata na ana oso le stroke ave i le falemai. Sa faataga i le falemai au e fai atu ai le vai i tagata na. Ia. Ia. Ia o le vai, e o le matalafi tane, o le matalafi fafine, o le moegalo, o le fiu, o le fāua povi. Fāua povi. E ta te tago i fua, ia, ia lua fua o le tipolo la molemole. Ia. Ia. Lua polo feū. Ia. Ia tago lea o ke le tago e ka'u i se isi le vai e alu e ao. E alu a e fai. A'u ia e fai. O uiga o mea ia e te lau mai e tuu faatasi uma i le taimi e tasi, a. O tago lea fai faatasi a le taimi e tasi. Faapuga lele vaipuga, faamaalili, ia faatoa palu ai loa faaaoga. E i ai se eseesega o le matalafi tane ma le matalafi fafine lea e te saunoa i ai tinā? E tele le eseesega o le matalafi tane ma le matalafi fafine. Ia, ia. O le matalafi fafine, e fua mumu. A le matalafi tane, e fua paepae. O le tele au isi matalafi, e tele foi le eseesega i o latou lau. Ia, ia. Faapena le le ia le vaega. Manaia, manaia tele. Ia, ma e tele foi, ia, e oo foi tamaiti i mea o latou gutu, Ia. mo le easa. E mafai la ona ou fofo le easa tamaiti i nei aua lea e maua i nei le lega, o le sami, e fai ai. Ma o, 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 mo, mo mea o gutu vaeane faafofoga. Ia. A, a tamaiti. Ia. I. Gutu malu foi lea. Ia, aua e o faatasi a faapena. Ia. A, o le isi tamaititi, Ia. e ke, e ke taga'i atu i tai nifo tamaititi pe o tamaitiga ua atoa tausaga. E matua viole a tai nifo ae le a amata ona ufitia i le aano o gutu ia nifo. O fulafula foi le a. Ai le magogi. E. O tai tamaiti na aumai o fofo sa faasalalau foi i le leitio, ia o tago le fili ona ou te fia fesoasoani i fanau. O le taimi e fofo ai, e matua pāpāpoto mai a nifo o tamaiti. Ia, talofa. Ia, o le isi ulugalii sa aumai le la tama e fofo e a'u i le asa. E le fia pupula le fafine i le taimi na fofo ai lana tama i le sau o le palapala i le faa'i. Ia. Ia, e tagi, na tagi le fafine i le le fia pupula e lana tama. E. Ia, ae ou te le inoino e fai lau galuega. Ou te le, ou te fai lava lau galuega o lou alofa i tamaiti, o lou alofa i tagata. E. Ia. Ae pau lau tala i tagata, a o mai mai se tupe ia au, kasi lava lau tala e fai, ou te le manao se mea. Ou te le manao se tupe po se mea me tau e lau galuega. Ia. Ae pau le latou mea ou te manao e latou, ia tatalo latou i le Atua aumai lana faamanuiaga i lau galuega lea e fai. Faafetai. Ia. Malo, faafetai. Ia, ne i te i ua tuvale le fesili. Ia. Ia te oe le tina, aua o lea e faafofoga foi le atunuu, ia ma ma faalogologo atu ma le fetalaiga Sili Laei. Ia, ne pe le a sou finagalo, ia a faapea e te le manao ai, ia e mafai foi ona tuu ane lau telefoni i tua, ia pe a i ai lava se isi e valaau mai e fia manaomia se fesoasoani gasegase ia ua e saunoa i ai, ia pe mafai ona, ae a faapea lava e te le finagalo i ai, ia e leai se mea ia o lo o e lelei lava mea uma. E, o au ou te ofo lava lau fesoasoani i so o se tagata lava e manaomia se fesoasoani. O le toe tasi lava la le mai lea se i ou fesili atu aua o lea ou te faalogologo atu e e pei e tau o le e, o le a sou silafia i le mai lea lea e tele ina maua ai isi tagata matutua o le makake. Na e faafofoga i ai i le mai lea. Lea faapea o le faaii a. O, e, o le, e, e i se fofo lena. Ia. Faafetai mo lau faafesili, ou te fofo ai foi i le ma'i lenā. Ei. O le makake, o le liti, o le atilofokakaga, so o se ma'i lava. Ou te fai ai lava galuega i so o se tagata e, e sulufai mai ia te au. Ia, aua e tasi lena faamai lea e tupu lea e tele i nei e pei e foliga e afaina e avatu i falemai ae faapea ia fomai e fai mai ua cancer le faaii. A ia ae ae le ona avatu loa laia lea ua fai ai le ituaiga togafitiga lea ua ua aumai le laser e susunu ai. A ua ua tele ua ua tele ia vaega ua ou vaai i ai i nei. Ia ae ou te nofonofo lava ma ou mafaufau i ai i le i le mai lea sa ou maitauina o ou laitiiti. Ia a lea lava ou te nofonofo pea ma ou vaavaai i ai o lea lava e faatele aemaise lava tatou tagata. Ia, ae pei o le fa'i, a. O le vai la lea tinā, pei o le ma'i lea pei ona taua e Sili la, e i ai sona vai. E leai se vai o le makake, o le vaiga le makake. E leai sona vai. Ae fofo. Ae i ai ia mea o te saunia e fofo ai. E. Ae leai se vai e inu pe. Ia. Manaia tele le faasoa mai a lau afioga i le Taulasea. A lea la au tuu atu oe i tua e aumai lau telefoni ma lou suafa. Ia ona e i ai nisi sa i lana lea sa faasoa mai foi le isi vaega i le taimi ua tuanai. Ia na tele le tatou atunuu na valaau mai i le fia maua le fesoasoani. Ia a na foi e te alaala i ina i le pitonuu tele i Aukilani. Ia e i ai lou talitonuga o lo o i ai ni nai fanau o lo o fia maua se fesoasoani. Ia a lea ua aoga le tatou polokalame i lenei afiafi. A lea la a taofi mai le talaina pe a ua uma mea o lo o e fia saunoa i ai. Ia, ou te talia so o se, so o se ma'i lava e, e manaomia lau fesoasoani. Malo faafetai. Ou te le fai fua lau galuega e muamua ou tapa le Atua e fesoasoani ia te au, taimi se lau galuega. Ia malo faafetai, faamanuia le Atua i na galuega lelei, ia lea la a tuu atu lau telefoni ia Silelaai i tua, ia ae faafetai lava le valaau mai tinā, manuia foi lenei afiafi. Ia, faafetai lava. Tai. Faapena foi e lua fesoga. Ia fa. Malo soifua. O Rico, se ou te fia faasoa atu i ka, o le maʻiga valaau mai le tamaloa o le malu. Le malu, malu, i. Po o a auga, aua na pau lea o le gasegase na ou faalogo atu Silia laina na e saunoa ai le mea o le gutu malu ua tatou malamalama uma ai. Ia. Ae fou lau faalogo tailo ia oulua e fou lau faalogo i le Ia. E pei o le tulaga lena Rico o lea foi ua e faafesili lea sa ou fesili ai ae pei o lea e le o taua maia le ae pei o le manaia foi ae na faamatala mai auga o le o le ma'i. Ioe, fai atu e manaia le tamaloa ae taga faamatala mai auga Ia. A le ma le telefoni si fefine na na saunoa mai nei i luga i Papakura. Ia. O au, e i ai le, e i ai le fofo o le ma'i na o le makake na na e saunoa mai ai. Ia. Na fofo ai lou atalii vaeane faafofogaaga a le atunuu, e fai le vai a le fefine na fofo ai lou atalii. I, ia. E manatua foi le mea lea o le gonu, gonu ai foi lea a tatou a. Ia, le no, ia, ia. Ia, ou te iloa po ua e silasila i lau o le gonu, e i ai le mea na e oso ai pei se toga o se fee. I. A pei e pukapuka. Ngā la, ia pei se lafotoga, a. Ia, ke silafia silia la e langa e ala o kala o au anga o anga ma ma ka martine ao le vai. Ao le mea nga, ini mea nga le mea. Ah, okay. Silafia la e lo ka di la kiki mangu pengi bole. Ia la ko tele tagata ua ua ave ai. A. Ia, ke e sa le ala sau anga. O le ala le faiga o le vai. E kusa le fofo la le fefine, nga matou o muamua i le isi fofo. O le fofo muamua, o manatua le au o le mea o le lauti. Ia. Ua tago la le fafine salu foi lea faatuse a. I. E i ai la le vai la nga le fafine pei se apulupulu ulu. Ia. Ua tago lolo i ai le mea nga ae vaegea le faafofogaaga a le atunuu ae salu i totonu o le laulau faiva o si ou ukalii. Ia. Salu salu ae vaai atu le fafine lea fai mai le fafine o le mai lea e le sau mai. A oo mai loa i le fafine le igoa o le mai la lea na e saunoa mai nei sili la. Ia, o le makake, ia. O le makake mai vai, oi oi ave le lua kalii tilo matua la nga o le siumu. E. Oi ave le lua kama i ngā kai i le fafine la nga igoa ia o le. Ke silafia le mea tonu le igoa e avatu o le mai i fafo e. Ia. Mau ki aku e fai mai le saunoaga a le fafine. Na fai mai le kala le fafine ia mau. O ia la lua koe mai mai lua kama ua oki. Oh, sorry. E. Ioe. Ia fai mai le fafine, ia mai mai tuu mai le kama se i fai a fai aku ala o le a le kali a le alii mai. Ia lua malie se vai ua ui le mai lua kama. Oi sa, talofa e. Ia. E ke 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 lua silafia le mea o le ia afu paepae. Ia. Avatu a tago mai se fafine faasaofa'i atu tago faalagolago atu le tua o se uakalii i lona fatafata. Ia. Tago loa lea o le fafine lomi atu ai le mea la lea i lalo ifo o le fa'i seia vage le faafofogaaga a le atunuu. Ia. O mea o tauau o se uakalii ae tuli loa maua ma lana tama e o kekia la le moli uila ae maoa le vai. E ao le vai. E. E a ma ke o mainga. O le whaakale ku whai le vai ka lo ka kama kingi le singe ku i kongo king whai sua le vai la lenga maoa. A mai lo lea ku ule ie. Ia. Kango le fafine lomi a ko i me o au lamo i wa ko i ala fo si o kari o ko kong salu e. Ia. E ke ke lua nga lua sile sile e. Ia. Ua sau i nga le palapala. Ia, ia. Uma lo le whai me mle vai inga. E. A sao le me si fini, a sao anga i si pungi se lua ni nguko kama. Ia. Ia nga u manga whai le finge me le finge, ia ka ko whakalikali pola se kali me. A le mea ukupu lo kali, e alanga i loa la e kangi. Ia. Ka whelu i maka. Ia. Ua leai se leo. Ua leai se leo, ua leai se leo. Nga. E te lua silafia pea ma le 20 aga i le afa itula ma safafa'i ma ou matua. Ia. Lo le e faalogo atu loa ua tagitagi mai ua ii mai foi le leo o si ou fale. Fai mai loa ma le kala sifitigi e le makuaina. Ia, vaatu foi le faafofoga, tuu ifo loa le suisuisi au kama e faasoa. E. Ga ua ola le kama, ua lagona le, o le vai la nga le fifine. O le mea nga pise lafitoga nga e oso le. Ia. Maku ai o ofo ai o le fifine lena. Ia, manaia, manaia lau faasoa, lea ua maua mai le fofo o le ma'i lea lea sa, ia, ona e eseese taulasea, ia, e ese foi le fofoa a le tinā ia le i luga i le, O lo o faafofoga mai pea le tautua le sifoga la mua nei taimi o le taeao, 23 minute na tale o le itula e 12, tale 12, o le faaopoopoga o tatou tala fou, tala mai Samoa, ia, e pei ona tapena e Sabrina Kasiano aemaise ia Tasia Salem. Sam, ia, e faamalulu atu i le tatou atunuu, o le taimi atoa lea na tuuina atu ai le tatou polokalame, o le polokalame lea, o le polokalame ua uma ona faasalalauina, lea na toe taina atu. Ae o le mea ua tupu, oka se toatele o le tatou atunuu lea na valaau mai i laina, ua pisi ai le tatou laina i lenei taeao, ia ona o le polokalame aoga tele foi polokalame faapea, e ui lava ina o le polokalame ua maea ona toe faasalalauina lea na ma talanoa atu ai ma le fetalaiga a Silelaei i le tausaga ua mavae, a o lea na toe taina atu, a ua le mapu ai le valaau mai i le tatou atunuu e fia faasoa mai foi o latou foi silafia i nisi o vai i Samoa, ia e togafitia ai o tatou lava tagata ma fesoasoani i o tatou tagata. Ia e pei ua faaosofia ai foi le fia valaau mai ma fia faasoa mai, ia e tusa ai ma le polokalame e pei ona maea ona toe faasalalauina atu, ia e pei a ona ou taua, o le polokalame ua uma ona faasalalauina i nisi o tausaga ua mavae, a lea na toe taina atu, ia ae ua avea ma mafuaaga ua valaau mai ai le tatou atunuu, ia masalo o i latou ia mo le taimi muamua ua faalogologo mai ai ma faafofoga mai ai. Ia lea la ua i ai le manatu, ia o lea la a tatala atu le tatou laina, la a toe sosoo le tatou polokalame lea, ia o aoga o laulaau a Samoa, ia i fofo, ia e pei ona i ai ia le polokalame lea e pei ona ma, ana, ana ma, a, a tuuina atu. O aoga o laulaau ia o vai a Samoa, i vai a Samoa. Ia o le mea lea, lea la tala atu le tatou laina ina ua fai lava si pisi o le laina i le taimi na avatu ai le tatou polokalame. Ia e manaia foi le faasoa mai o le atunuu. Ia, o lea e le i taina le 12, ta loa le 12 ona maea lea. Ia pe a e fia valaau mai, ia lea la a tata atu le tatou pese, ia e faatalitali atu ai lou valaau mai i nisi o tatou valaau ia na taumafai mai ia i le taimi atoa lea na tuuina atu ai le tatou polokalame lena, ia o le aoga o laulaau o laau i vai Samoa. Ia, faatalofa atu ia Silulu Bolton, e faapea foi ia Angelea Liva, Susuga ia Kolisi Leota, faafetai tele lava le mafuta mai ia le tatou polokalame o lenei taeao. Ia, na o tala atu le tatou laina, ae fia faasoa mai o a foi nisi aoga o nisi laulaau i vai Samoa, tele le avanoa e te fesoasoani mai ai. Ia, e talatala foi ia ma toe faalautele le tatou polokalame ia ua maea ona faasalalauina. Ia, lea ua i ai le tatou valaau lea ua taumafai mai. Ia, talofa le valaau. Ia, soifua manuia i lau susuga Kasi. Oi, talofa le Matasila. I, i, ua manaia ua fetau ia, ua le toe foi mai ia. Manaia. Ia. Na vange a le faafofoga na oso mumu ou vai. I Samoa. Samoa. O le laau foi la lele o le gogu. Nonu. Gogu foi lele, gogu a kogi e po o le a le tauga o le gogu a. Ia. Le gogu mea maka foi lele ona fua. O ia. Ua e le nonu foi lele le ai le lanu mumu I le isi gogu na e tau o le gogu fiafia. Ia, ia, ia. Ia. La la. O le gogu la na na sole. I. Kau le mafai ona savali i le mumu o mai se i tulou. Oh, ia. Ia na ona valaau atu a le uso a si ou tama i lona atalii, alo e fati mai ni lau gogu. I. Ia vaai la i tusa e le soona faia foi lele. Ae pei na ona talotalo ai lava foi lele o ou vae a. Ia. Ae vaai la ua faalogo foi lele le malu ia a. Uma loa la ia lea fai mai ia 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 nai ou uncle. Ia. Fusi ai loa. A, fusi. Ae oso mai la le isi ou uncle na na alu atu i Apia. Ia. Fai mai leai, oe aumai ni lau pele. Oi, i. Pau pea mea ia e fai mea ai. Fai mea ai. Ioe. Laupele la agaga mai loa la ia lea pe faapenei le taimi ae fusi loa vai le laupele. Oh, le iloa po o le malu, ah. O le teliga e oo ane le afiafi ua ta po o le ta le fa po o le tolu na fagu ai ia. E vage a ua se vai pei ana lalagi foi lele i le i le ogaumu mea o laupele. Ua mano a. Ua matua mamano a aioga le vevela. Sole. A, o le tala la lea ua lii le Samoa, ua le toe tu le laugogo i le tama o mumu i lo le laupele. Oh, sole. Ah, na ia foi lau. Sorry, o au tala whakaka, ngā ua muri ngā ri whasi mamoe nā saka le laupele. Ia, e sa ua he pe o laupele ai ia. I, oi sole. E le ai la o le makua seki a le laupele pe a oso le mea o le mumu i ou vai. Oh, Lea la ua molimau e vai gopo pone a ke ua wa ke le isi tagata e uli foi le ia vai. E moi, ia. A, ia, a ke ringa pingi a lau pele ko e foi a vai o ka maiki o le lau mua ia i mea manako. E iloa po o le vevela, e iloa po o le vevela o Samoa. Mea au whakoi a fusi nei. Se vangu makua pe ia ngā lalangi ronga pe a vai lau whai a lalangi la a. Ia. Pe ngā le mamae o le lau pele ai o ngā le vevela. Ia o o Vaai. Kai ka ngā lau la au ngā maua mai le mea fou le ngā walo i Samoa. Ia. Vaai Ia la o le le lau mongu ama le lau pele le fofo o le mai le o le mumu. Vaai la i le tomai o tātou tagata sili a a a Lupe Matasila. Ia vaai o le ia o le mumu lona uiga o le togafiti lea o le laupele ma le launonu. E na te latou te mimiti mai i fafo lea foi. Ia le vevela le i totonu. Ah, sorry. E ese foi le mea alofa a le Atua i o tātou tagata le tomai mo faaaogaina o laulaau. Ah. O so. O whai aku sorry. O i foi inga mua mua whai ara ngei mea ari o le whai o le laupele. Ia. Ai te uwha mai le ai wasili aku le laupele i lo le laungongo. Oi, sole. Manaia tele. O la kai karanga lau la au le ua maua aku le kako whasoa le ngai kai. Faafetai. O ma o le ua mori mauinga le ao ngā nanga le ngau maua ai sa mori me ngau iai. Ia. Ia e sa kapa iai makua iai. Lau nonu la ma le laupele pini le tama na o mumu le vai. Lau pele le fofo o le mumu. Ia. Ai lo pe te ua ngai le vaega foi lele le le mumu foi le vai ua sue le gugu. Ah. Te ai la e ese le vaega ngai mumu ah. Ia ua lelei tasi. Faafetai, faafetai le va le valaau mai le Priscilla. Ia, soifua. Manaia, ua vai la. Ia, e sao. Le laupele le faaaoga e tatou e fai le mamoe ma le ma isi kuka i Samoa, a le aoga foi e fai e foi lele e fusi e togafitia ai le le mumu pe a aafia ai ia ia ou aao. E taofiofi i le eleele, e ato timuga tetele, o laau faiva i aua gasegase eseese. E Samoa e sili lou lalelei, Ko lau fanua lanu lau ava laau malava, O laau e fai ai lau papa, O laau e tai souvaa, O laau e tapu ai lau afi mo mea taumafa. E fau ai o maota ma laoa, O fale sa ma fale aoga, Lau lafitaga i le vevela o le la matagi mafa. Tafesilafai o le laau, Ana fanua le tamaitaitau, Ulivasao Samoa le igoa o le laau tau. Le faiaoga ma le laau, E faatonutonu ai le fanau, Le laau e tonu ai ou vae afai ua gau. O le laau e fai ai o laei, O le tausala ua lalelei, A o le tootoo ma le fue tausi ai lou nofo lelei. faamolemole lava le valaau lea na taumafai mai lea ua misi lau valaau, toe taumafai mai o lea ua toe tala atu le tatou laina faamolemole. E i ai le isi gasegase lea na toe faafofoga, toe faalogologo atu ai ma toe maua atu pei ona aumai foi e nisi o valaau i polokalame ua tuanai. Le gasegase lea o le taulalo maota. I le vaitaimi lea na i ai i Samoa i le 3 vaiaso, sa fofo ai foi se tasi o le aiga. Sole, 3 lava fofo, 3 lava fofo manuia. Ae leaga le gasegase e ese foi le faigata. Ioe, 3 lava fofo manuia ia le, ia le mai lea o se tasi foi o le aiga sa, sa i ai foi i le vai. Le mai la lea o le taulalo maota. Ia e fofo ai se tasi foi o tinā foi o le matou foi ia afioaga, ia i le gasegase lea o le taulalo maota. Ioe. Ia, oi, lea ua toe alu atu le tatou valaau lea, toe taumafai mai le valaau lea. Ia, o lea ua toe 11 minute ia ona ta lea o le itula e 12. Ia, lea ua i le faaopoopoga o tatou talafou. Ia, lea ua tapena mai Sabrina Kasiano i le itula e 12. Ia, aemaise ai o tatou tala mai Samoa. Ia. O lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 12. Ia, alofa atu foi, ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Tui Silafai, faapea foi ia Fata Lefua Fata, ia, i lenei taimi. Malo lava foi le mafuta mai, ia, i lenei taimi. Ia, maea loa le pese lea, ma le susuga ia Lesalio Tuanai, ona soo loa lea ma tatou telefou i le faaopoopoga mulimuli. Auagi mai le saumalu A o le la ua goto atu E tasi lava lo'u faamoemoe O oe Le lalolagi o mo'omo'oga E ua na o oe i o'u mafaufauga Pau lava lo'u faamoemoe O oe E mo'omia oe O lo'u taeao manino E mo'omia oe Pe a vaivai lo'u tino O oe o lo'u malosi'aga A o'o mai o aso leaga Pau lava lo'u faamoemoe O oe. E manatua pea oe lo'u au Le mafutaga e faavavau O ou foliga e lalelei tumau O oe mo a'u, o a'u mo oe Tasi le tino, tasi le loto e Pau lava lo'u faamoemoe O oe E mo'omia oe O lo'u taeao manino E mo'omia oe Pe a vaivai lo'u tino O oe o lo'u malosi'aga A o'o mai o aso leaga Pau lava lo'u faamoemoe. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. E ono faaauau e Niu Sila ona tuu atu ana vaegatupe i Malo Aufaatasi mo fesoasoani i Palesitina pe afai e faatino muamua se fuafuaga i popolega i le saogalemu o latou aufaigaluega pei ona faaalia e le Minisita o le Va i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters. Na saunoa le Palemia Christopher Luxon i le Aso Lua, sa toe iloilo e Niu Sila ana tupe e totogi i le lumanai i le lālā Malo Aufaatasi mo Galuega Fesoasoani aua tagata sulufai a Palesitina. Sa i ai tuuaiga a Isaraelu e faapea sa auai le aufaigaluega a le Faalapotopotoga i osofaiga a le Hamas i le aso 7 o Oketopa lea na maliliu ai tagata e 1,300 ma le 250 na ave faamalosi. Na saunoa Peters i le Leitio Niu Sila e tatau ona faia se suesuega auiliili i tuuaiga ia na faia. Peitai, o faafitauli ogaoga ia o lo o aafia ai tagata i totonu o Gaza. E tusa ai ma faamatalaga a le soifua maloloina lea o lo o puleaina e le Hamas, e silia ma le 26,000 tagata na fasiotia i Gaza talu ona amata tali atu Isaraelu i osofaiga a le Hamas. E i ai ni nai apu pala ia o lo o i totonu o le Faalapotopotoga a Malo Aufaatasi mo Galuega Fesoasoani aua Tagata Sulufai i Palesitina, pei ona faatusa ai e Peters tagata o lo o masalomia i ni gaoioiga le lelei i totonu o le Faalapotopotoga. E lē taliaina ituaiga o gagana po o upu na lafo i se tasi o tagata faigaluega a le MST po o le Matagaluega o Atinaega o Agafesootai i se tagata na tapa la latou fesoasoani mo sona fale, pei ona saunoa i se Komesina o le Matagaluega Mark Goldsmith. E 2 tausaga na nofo sala ai Sajay Singh, 47 tausaga le matua, i le falepuipui i Aukilani ona o lona tufaga o fualaau faasaina. Na taua e Singh, ina ua maea ona tuli lona faasalaga, sa nofo sauni e sui lona olaga. Na faaletonu lona aiga ma iu ai ina tagofia fualaau faasaina ma maua i faafitauli o le atuatuvale. Ma o mafuaaga ia na ia liliu ai i fualaau faasaina ma iu ai i le falepuipui. Ae na maea ona ia faia polokalame i totonu o le falepuipui ma ia le toe tagofia ai fualaau faasaina. Sa magalo i le masina o Setema ma sa nofo i totonu o lana taavale ina ua ia tuua le fale sa nonofo faatasi ai ma nisi tagata se toa-40 na faatupe e le WINZ. Na alu ese ona e faapea o le faatupu vevesi o isi tagata ae le toe fia foi i fualaau faasaina ona e i ai foi nisi tagata o lo o tagofia ia vaega, peitai e le o le malulu o le paipa taele na ala ai ona alu ese. Sa vili le amataga o le masina mo se fesoasoani i le WINZ ma na ia pueina le talanoaga ma se tasi o le aufaigaluega. Ma sa faalile le fiafia o lea pule i le talosaga a Singh. Sa ia fai ane, sa tapa la latou fesoasoani mo se fale nofo ai, o lea foi sa fesoasoani atu, ae toe fai mai e malulu le paipa, pe toe fia foi i le falepuipui. Ma na o ia foi lea e faasea. Pe i ai sona manatu e i ai se tagata e fia talia o ia ona o lea sa falepuipui. Ma na fai ane foi lea pule, aua le toe faasea ma aua le filifili, ma lana tala mulimuli na fai iā Singh e alu e gaoi i se faletupe. Na taua e Goldsmith, ua maea ona tuu atu ia te ia se kopi o lea talanoaga, ma sa ia faatoese foi iā Singh. Sa feiloai atu le aufaigaluega i le taulealea e faatoese i ai. Ae o le mataupu i le tagata faigaluega na lafoina faamatalaga, o lea ua tuu atu i mataupu tau i galuega, ma e le mafai ona toe faia i ai se isi faamatalaga ona e i ai mafuaaga tatau. Sa faaalia le Palemia Christopher Luxon, na te le o iloa po o i ai ni Minisita o latou taulimaina ni tupe faameaalofa mai faalapotopotoga e lagolagoina le tapaa ina ua fesiligia i totonu o le Palemene. Na amata taliga fesili le Palemene i le Aso Lua i le vevela o faafesili a le Taitai o le Labour Chris Hipkins e faasaga i le Palemia i fuafuaga a le Faigamalo Soofaatasi e faataatiaese ai le Tulafono a le Labour e faamuta ai le ulaula tapaa. Na fesili Hipkins iā Luxon po o i ai sona manatu e i ai ni faia i ni tupe faameaalofa mai kamupani tapaa mo le New Zealand First. Na tali le Palemia e le o i ai sona silafia i lea tulaga, ma ina ua toe lui atu i nisi fesili na ia saunoa ai e tatau lava i Minisita ona mulimulitaʻi Tulafono i le taiala a le Kapeneta, ma e i ai lava lona talitonuga o lo o usitaia lana vaega ia Tulafono ma aiaiga. O le a fono le Minisita o le Va i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters, o le Minisita o le Malosiaga Faamilitele Niu Sila, Judith Collins ma Penny Wong le Minisitā Ausetalia mo le Va i Fafo, faapea le Sui Palemia ma le Minisitā mo le Malosiaga Faamiliteli Richard Marles i le vaiaso nei. O le aso e tuuvaa ese atu ai Peters ma Collins mo ia fonotaga. O nisi o mataupu e i ai le talitonuga o le a talanoaina e aofia ai le tau a Isaraelu i Gaza, o le maliliega o le AUKUS, ma polisi mo le va i fafo ma le puipuiga. Ua lipotia o le a faafeiloaia Peters ma Collins i le Maota o le Palemene i Melepone i le taeao a taeao ona faagasolo ai lea o fonotaga. Ua faamaonia e leoleo e toalua ni tagata ua maliliu se faalavelave tau taavale i Taranaki i le taeao analeila. E lua ni taavale na lavevea le fetaulaiga o auala e taua Mountain Road ma Boylan i le State Highway 3 i le pitonuu o Eltham i Taranaki, po o le toe 10 minute i le 6 i le taeao analeila. O le isi taavale na mu ma o lo o faia suesuega a leoleo e fia iloa pe toafia tagata o lo o i ai. Ua see ifo le tulaga 3 mai le tulaga 2 sa i ai Niu Sila i le faatulagaga o atunuu o le lalolagi e pito sili ona laitiiti ai faiga piopio e tutupu ai. O lo o tulaga muamua Denmark pei ona i ai le lisi o le 2023 ua latou mauaina maka e 90, tulaga lua i ai Finland e 87 ae 85 maka a Niu Sila. Na taua e le Faauluuluga mo le Ofisa o Sulufaiga, Peter Poscher, e faanoanoa ona o le toe pau o le tulaga o Niu Sila peitai o lo o i ai pea i se tulaga maualuga mo le taimi nei. Ae tatau iā Niu Sila ona faamanino atili vaega uma pe afai e toe fia siitia lona tulaga. O le vaiaso talu ai na iloa ai se sailiiliga a le Komisi mo Auaunaga a le Malo e tusa ma le afa o tagata na tali lea sailiiliga e i ai lo latou manatu o lo o faailoa ma faamanino e tagata faigaluega a le Malo ia faamatalaga. Sa taua e Boscia, sa faaauau pea ona ia faamanatu le tulaga moomia o le faailoa ma faamanino. O tulaga uma ia e faalauiloa ai foi le tulaga talitonuina i le va o tagata lautele ma i latou o fai ma o latou sui filifilia i totonu o auaunaga a le Malo. E 180 atunuu ma territory sa faia i ai lea faatulagaga. Ua amata saili se tasi e sui tulaga iā James Shaw lea na faamavae ananafi mai lona tofiga o le tasi taitai o le Vaega Faaupufai a le Green. Ua amata tatala i le aso le avanoa mo sui tauvā po o sui faatutū ae tapunia i le aso 14 o Fepuari. Sa amata mai aiaiga o le Vaega Faaupufai a le Green e tamaitai le isi taitai ae o le alii le isi taitai. Amata mai lava iā Jeanette Fitzsimons ma Rod Donald, sosoo mai ai ma le taitaiga a Metiria Turei ma Russell Norman, ma le taitaiga i le taimi nei o James Shaw ma Marama Davidson. Peitai, na amata sui ia aiaiga le Green talu ona tulai mai Shaw ma Davidson, ma i le 2022 na aveesea ai tuutuuga e tatau ona taitai le tamaitai ma le alii, pei ona taua e le Greens o lea suiga o se vaega o lo latou taumauga ina ia avanoa ituaiga eseese i le taitaiga o le pati. O tuutuuga la ua i ai, e tatau ona filifili se tamaitai i le isi tulaga taitai a o le tasi taitai e so o se ituaiga, ma e tatau foi ona filifili se Māori e avea ma le isi taitai mai le toalua e filifilia. O Shaw sa avea ma Minisita mo le Suiga o le Tau i le Faigamalo Soofaatasi ma le Vaega Faaupufai a le Labour talu mai le tausaga e 2017. Na puipuia le Minisita o Tupe Nicola Willis le auala a le Faigamalo o lo o faaitiitia ai tagata faigaluega i Matagaluega a le Malo, ma o lo o i ai pea le faamoemoega e toe sui ai i auaunaga taimua tupe ia o lo o i aoga, soifua maloloina, militeli, falepuipui, olaga tamariki, leoleo, kāiga ora ma le waka kotahi. Ua suia foi e le Malo le auala o lo o faaitiitia ai tupe faaalo mo i latou e galulue faakonekarate ma le au konesale, ma o lo o i ai le faanaunauga ia oo atu le 400 miliona tālā tupe faasao i le tausaga mai ia auaunaga. O le lipoti a le Post i le aso, o ia faalapotopotoga pei ona taua, e ao ona tuuina atu ni a latou fuafuaga ua tapena i le Malo ma latou Minisita po o fea vaega o latou Matagaluega e mafai ona faasao mai ai ni vaegatupe, ma ia aofia ai se fuafuaga pe faapefea ona ave ia tupe faasao e faatino ai a latou auaunaga e patino tonu i tagata lautele po o frontline services. I fafo atu o Niu Sila, e 10 tausaga ua nofo sala ai se tasi na avea ma Palemia o Pakisitana, Imran Khan, ona o lona ave faananaina i tua O ni faamatalaga faalilolilo a le Malo pei ona faaalia e le au tusitala, ma o lona faasalaga lona lua lea i nai masina ua tuanai atu, ae toe 10 aso faataunuu le faiga palota tele a le atunuu. Na taua i lipoti o le a toe apili e lana Vaega Faaupufai le faaiuga. Na faaalia e lana loia, latou te lē taliaina lea faaiuga e tusa ai ma le Tulafono. Muamua atu sa faasalaina ai foi i tausaga e 3 le falepuipui ona o se mataupu e faapea o ni faiga piopio ua lē mafai ai ona ia tauva i le faiga palota i le vaiaso fou. O lo o i ai le faanaunauga a lana Vaega Faaupufai ina ia tatala i tua mai le falepuipui lea na taofia ai talu mai Aukuso le tausaga talu ai. Na taua e Khan, o le fesootaiga lea na liki i tua, o se faamaoniga o se taupulepulega a le militeli a Pakisitana ma le Malo o le United Stete ina ia faafaiaina lana faigamalo i le 2022 ina ua maea lana asiasiga i Moscow a o le i faia osofaiga a Lusia iā Ukraine. O lo o teena e Washingtone ma le militeli a Pakisitana ia tuuaiga. I taaloga, e tolu ni taaloga le au lakapi toa-15 a Niu Sila le Black Ferns e fai ai Niu Sila, ma o le a taalo ai ma Amerika, Kanata ma Ausetalia i lenei tausaga, a o le i agai atu i Ausetalia mo le ipu o le O'Reilly. O le aso 11 o Me le taaloga muamua ma Amerika. O le taamilosaga o le Pacific Four Series lea saili ai au mo le World 15. Ma o Egelani lea na siamupini i le taamilosaga muamua e le i faailoaina atunuu o le a fai ai lea taamilosaga i le 2024. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Ou te faatalofa atu i le ogatotonu o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, alo mai i se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia momolia le faafetai a le Malo ma le atunuu i le tamaitai tausala o le kelope na tulagalua, i le tamaitai tausala o le kelope na filifilia ua faaeaina ai le igoa o Samoa i titi i luga o le faafanua, le tausala ia Heilani Pearl Kurupu. I le saunoaga autu a le tamaitai Minisita, e le gata ina ia faafetai atu ai i le loto atoa ma le filiga na tuuina atu e le tamaitai i le tauvaga e finauina ai se tulaga mo Samoa i se taimi muamua i lea tauvaga faava-o-Malo, ae o le faalauiloaina o si o tatou atunuu i Malo tetele o le lalolagi, o se tulaga maoae lea ua ausia e le taumafaiga a lenei tamaitai e toatasi mo so o se Samoa i lenei kelope atoa. Ae i le saunoaga maloimata a le tamaitai a Heilani, na ia faafetaia ai le Atua i le faaui atu i ana taleni na ia foaina atu ia te ia, le matagofie o si ona tamai atunuu o Samoa i luga o le faafanua, a o fesagai ma atunuu tetele o le lalolagi mo se taimi muamua i luga o lea fola e tauvā ai tamaitai loga ma numera tasi mai i ia atunuu tetele ma malolosi lo latou tamaoaiga. E le i misi i le faafetai a le Afioga i le Minisita le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa na o latou faatinoa le vaega pito i sili ona tele e faatupe ai ua le gata o taumafaiga a lea tamaitai ae o se faalauiloaina tele lava lea o le atunuu o Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Saunoa Heilani i lana faafetai i lona atunuu, o lona aiga, o ona matua, ma le lagolagosua a le atunuu atoa i ana taumafaiga. O lona tulaga lua i lea tauvaga, o le ata manino lea e faamalosiau atu ai so o se tamaitai Samoa, tusa pe itiiti i lo tatou atunuu, ae e na te mafaia mea tetele i le lalolagi, e pei foi ona manuia ai ana taumafaiga pe a faalagolago i le Atua. Na fesiligia e nisi o le au tusitala le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, ona o lea ua ono masina talu ona faailoa ua toe tatala le falemai lea i Faleolo, na fausia i le tausaga e 2012. Na faailoa manino e le Afioga i le Minisita, e le i aloaia i le taimi nei le faaaogaina o lea falemai, ona o lo o i ai le fuafuaga o le a faame'i atu i ai le falemai lea e i Leulumoega, ma e le toe taua foi le falemai i Leulumoega o se falemai faaitumalo, ona o Faleolo o lea o le a faaigoaina o le falemai faaitumalo. Saunoa le Afioga a Valasi, o Leulumoega o le a faaaoga pea, ae o lo o talia pea nisi o meafaigaluega e toe faaleleia ai lea falemai e aofia ai ma meaafale. Faailoa e le Afioga a Valasi, o lo o i ai le faamoemoe o le masina fou e tatau ona taunuu ane ai. O le falemai i Faleolo na toe faaleleia i le lata i le $3 miliona tālā lea sa faaaogaina mo le taimi o le misela ma e sa faanofoesea ai foi le mamalu o le atunuu na aafia i taimi o le Koviti. O le aso 20 o le masina fou o Fepuari i le afa o le 10 i le taeao, o le a valaau ai mo le taimi muamua le mataupu a le tama iā Sam o lona faletua ma se tasi o tamaitai o lo o taofia faatasi i latou e amata suesuega i luma o le faamasinoga. O le tama iā Sam na faailoa manino le Afioga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, e silia i le 50 moliaga e faasaga iā te ia, saunoa Auapaau, e mafuli le tele o ia moliaga i le faia lea o faamatalaga sesē ma le faia lea o faamatalaga taufaaleaga e faaaogaina ai upega tafailagi ma auala faaneionapo. O le faletua o le tama iā Sam ma se tasi o tamaitai na taofia faatasi, saunoa le Afioga i le Komesina, o lo la faalafi le ma le fuafuaina lelei o se tagata o lo o sailia i le Matagaluega o Leoleo, ma lo la fesoasoani lea i ni faiga faalilolilo e aafia ai le vaega o soligatulafono o lo o faamauina i le tausaga e 2023. O le Faamasinoga Maualuga o le a valaau ai lenei mataupu i le masina fou, ae o le taimi nei, ua taulimaina e le Matagaluega o Leoleo i latou nei e toatolu. O le auaunaga satelite a le kamupani a le Starlink, ua poloaiina nei e le Pule Faatonu le Regulator le atunuu ma kamupani o lo o latou faaaogaina ina ia taofia loa i le taimi nei. O le Starlink o lo o umia e se alii pilionea ia Elon Musk. O lea faasilasilaga a le Pule Faatonu e taofia ai lea auaunaga ona o lo latou le mulimulia o taiala faaletulafono o lo o limataitaiina ai le faatonutonuina o ia foi ituaiga auaunaga i totonu o le atunuu. Ua faailoa e le Regulator e tele se aafiaga o le atunuu i le faaaogaina o lenei auaunaga, aemaise lava i le tulaga i le puipuiga tau fesootaiga. Ma le tala faaiu, ua faamalosi mai le Tamaitai Pule Sili o le Pulega o Tagata Tafao Maimoa Mai i Samoa, o ia foi o le sui faatonu o le Komiti o le Tausala o le Pasefika, Toleafoa Pativaine Petaia Tevita i le atunuu, ia tautuanā le uunai o le faamalosiau ma le lagolagosua i le tausala a le atunuu o lo o auai le tauvaga a le Pasefika, le tausala iā Moemoana Swankie, e faamalosia ia i ana taumafaiga ina ia tele atili atu ai lava le faalauiloa o Samoa e tauala atu i tauvaga faava-o-Malo faatausala e auai atu ai a tatou tamaitai Samoa. O le luitau ua tuuina atu e le tamaitai ia Toleafoa i tausala uma o le Pasefika ma le Komiti, ua tatau ona silasila i se isi laasaga maualuga atu e siitia i ai le tauvaga tausala o le Pasefika mai i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei agai atu i le lumanai. I le faavaeina mai o le tausala o le Pasefika, o lo o tulaga muamua ai le atunuu o le Atu Kuki i le faavalu lea ona manumalo i le pale o le tausala. Sosoo atu i ai ma Samoa e faafitu, Amerika Samoa e faaono, o Fiti ma Papua New Guinea e taitolu, o Tahiti, Niue ma Tonga e tailua, Samoa Hawaii ma Samoa Niu Sila e taitasi. O le tausaga 1987 na amata ai le tauvaga tausala o le Pasefika, na uluai manumalo ai le tamaitai Amerika Samoa. Ae o le tausaga 1996, na faamauina ai le amata manumalo atu ai faatolu o le tausala mai Samoa i le tausaga 1996, 97 ma le 1998. Ae o Samoa foi le atunuu muamua na o latou amatalia le faia o latou lava tauvaga tausala e agai atu ai le tausala e manumalo i le tauvaga o le tausala o le Pasefika. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Sole, sumai, se o mai tatou o Tatou te ewa le Pacific Love E whau mai o le pō Le apatuna e le lololo E te le mai foi ai Eva mai, eva i ai Whaate ai lo vai vai Ia ti, tais, tia, seka, pisa Musika e te fiafia ai Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sei mapu mai e sina fanu Sei whaamalo sino ai Miki kasi, miki lua sole Sei whai fuafua Whai o lima, whai o vai Pea e whina ai E ese ese umalo musika E te vai mai ai Ia ti, tais, tia, seka, pisa Musika e te fiafia ai. Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Le Pacific Love mana faafiafiaga nei taimi o le aoauli 24 minute o tea nei le itula e 12 na ua faafofoga foi le atunuu i le faaopoopoga mulimuli o tatou talafou pei ona tapenaina mai e Savelina Kasiano mo lenei aso toe faafofoga i le itula e 1 i le aoauli nei lona toe faasalalauina mulimuli aemaise ai o tatou tala mai Samoa. Ia toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taimi. Ua alo foi le toatele i taumafataga ma vaiaiga foi o le aoauli. Ia o le matau atu i fafo atu o le tatou ofisa faasalalau, le manaia o le susulu o le la, ia manaia foi le agiagi malu o le savili i fafo atu o le tatou ofisa. Ia e i ai le manatu o lo o faapena foi so o se vaega, so o se vaipanoa o le lalolagi, ia aemaise foi o totonu foi o lou maota ma lou laoa o lo o e faafofoga mai ai, ia o lo o manaia le tau, o lo o lagilelei lena vaega o lo o e mafuta mai ai. Ia, a o alo foi i taligasua le toatele foi o le tatou atunuu i lenei taimi, nisi foi na ua fai malologa mai i lenei taimi, ia mai galuega, ia, i totonu o lau taavale na e fai tali mai ai lau sua i lau lunch o le aoauli, ia, aemaise foi o na foi e po o autafa foi o lau masini na sa e galue ai, ia na o lo o e faalogologo mai ai, ia po o autafa foi o le pailate na sa e galue ai foi i le taeao, ia na la ua fai lelei lou nofoa vaevae loloa i lalo ma e faalagolago i tua o le pailate po o tua o le tigipusa lena sa e galue mai ai, ia, talo le tasi, ia ona e toe tu foi lea i luga e amata lau galuega. Ia e falo lou tua, a ua alu le aso o e punou, tatau foi ona falo lou tua i lenei taimi pe a maea lau taumafataga, aua e tatau lava ona i ai se taumafataga o le auli ma sina vai, ia, aua foi ia le afa foi o lenei aso i galuega, ia, a o fai foi malologa, aua e tatau lava ona i ai sina faamalositino, sina vai ma sina taumafataga, ia ona toe faaauau ai foi lea o galuega i le itula e tasi a le toatele o le tatou atunuu, ia toe amata galuega i le tasi. Ia, a o i latou o lo o faaauau pea galuega ma mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia i lenei taimi, ia, toe faamalo atu le tatou tautua nei a le siufofoga o le laumua, i le tatou Ofisa Faasalalau nei 51 Manikaveni i Polilua, ia, o lo o tuuina atu ai tatou faasalalauga, ia, ma tatou polokalame i lenei taimi. E manatu, ia, o lo o sologa manuia ma sologa lelei, ia, galuega ma feau foi o lenei aso, ia, aemaise foi le au avetaavale o lo o galulue i taavale afi i lenei taimi, ma faafofoga mai totonu o lou sa, ia, ma faaauau pea au galuega, aemaise lava foi le vaega lea o lo o e kiliva meli, ia, ma i latou foi e o le au ave taxi, ia, o vaega lea o feoai i le upa, ia, o pasi, o loli, o le a lava le taavale afi o lo o e galue i lenei taimi, ia, na ona faamanatu atu lava ma tuutuu atu i ou autafa le faamanatu o le tatou tautua masani, ia, o lea foi na aumai tatou tala fou o lenei foi aoauli, ia, e toalua foi soifua maumau i le pitonuu lea o Taranaki, Taranaki, lea na aumai e Savelina i lenei aoauli. Ia, na ona faamanatu atu pea, e le o asa lava foi se faalavelave i lea aso ma lea aso, lea taimi ma lea taimi, ia, pe a aumai tatou tala fou, ia, aemaise foi o luga o ala ata, e le o misi lava soifua maumau i luga o le auala, ia, ona tatou fesili lea, o le a le mafuaaga o le maliu? Ia, e tele lava mafuaaga e maliliu ai tagata i luga o le auala, ia, i faalavelave tau taavale, a le o le saosaoa, ia, po ua sese foi le sau a le isi taavale, soa le isi taavale, ia, po ua le lava foi le avetaavale fia moe, ia, ae po ua tagofia foi ni fualaau faasaina, ia, o ni tau vai oona foi, ia, e mafua ai ona tutupu faalavelave faapena. Ae mo tatou lava ia e tausia le saogalemu, ia, e pei lava ona faamanatu le polokalame o le Tulafono, aua le tausisia lou sao, faamuamua lou saogalemu, aua e le faapea e te sao atu oe ae sese mai o, ia ona sao ai lea, ona e sao ai lea mai lau malaga na e te malaga ai. Leai, faamuamua ae vaai atu lava e le faalavelave ua tupu, ia faamuamua lou saogalemu ae aua le tausisia lou sao. 27 minute, tea ai nei le itula e 12, tatou o i faafiafiaga sui fifiloi, ia a o alo foi le tatou atunuu i taumafataga o lenei aoauli. Tama la lea na ona tua ane i luga taamilo, ia alu loa le atoa lau sivi. A faapea o na e te le fia tausami i le aoauli. Ae faapea o na e fai ni au feau i le fale, ia po o fai ni au taga lavalava o moa lau vao, tama ia o le moa vao ma le tautau lavalava taga lavalava. Faaaoga i ai le la. Tu ai i lalo o le uaea, ia ma faapine lau taga lavalava i luga o le uaea tautau lavalava. Toe faatalofa atu ia le lava Taomi Fuifui, malo lava le mafuta mai. Ia o le mea e lomilomi malie le faiga o le mea. Se aua le faavesia i te uma peva lou vae oso le masa o lou vae. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Malo faafetai, toe 25 minute ona ta lea o le tasi, ta le tasi, tatou faamavae ma le tatou atunuu o lo o mafuta mai i luga lenei alaleo o le 106.1 Famo, ae faaauau pea le tatou mafutaga i luga o le Facebook ma le YouTube o le Sifoga o le Laumua. Manatua, ia o lau fesoasoani lava ia le tatou tautua o le share o le tatou Facebook ia i tatou polokalame, ia ma subscribe le tatou YouTube pe a faapea o le taimi muamua lea ua e maimoa mai ai le tautua lenei a lau alaleo o le siufofoga o le laumua i Wellington. E faatalofa atu le fetalaiga ia Faatoafe Fala, ia o lo o mafuta mai i ina i Canberra i Ausetalia, le laumua Ausetalia. Malo lava foi le mafuta mai i lau fetalaiga Faatoafe, ia manuia foi ia oe ma le aiga aemaise foi galuega o lo o feagai ai, ia i le feoai foi i luga o alatetele, ia e ala i galuega i tau ave pasi. A faapea foi o lena e te mafuta mai i totonu o lau pasi i lenei taimi, ia malo lava, malo lava le foe i lenei taimi. Ioe, aemaise lava lau ave vaega ia lau pasese. Ia e i ai lava taimi foi e faasoesa ai pasese i luga o le taimi o faigamalaga, ia ae o le, o le mea foi lena na ala ai ona e faigaluega i ituaiga galuega faapena, ia ona na e lava lelei lou onosai, ia ma e lava papale, ma e onosaia foi amio a i latou o lo o feoai i luga o pasi, aemaise le au ave taxi, o le au ave Uber, ia aua tasi ia taavale e ese foi le faasoesa ai o pasese pe a o ai. O le mea lea, faamanatu o le tatou polokalame, ia mau pea le toovae, ia ma lava onosai pea, ia i amio foi a i latou i te i foi ua e, e foi lele e le fiafia ma, ma tupu ae lau ita, ia ona e a faaoo foi lea o ni manua ia i pasese, ia ae ia lava pea le onosai e tatou. Faatalofa atu i le faletua ia Luaiva Mapusua Afoa, malo lava Luaiva le mafuta mai, talofa e, ia teine nei e teine Wellington, Porirua, teine o le Hurricanes, ioe, ia la ua i o i Ausetalia. Ia ae le o mafai lava foi ona galo mai le tatou tautua, ia aemaise le tatou mafutaga. Alofa atu Luaiva, ia mo le faletua, ia aemaise foi ia le aiga, ia i lenei aoauli. Toe 23 minute, ta lea o le itula e tasi. Ia, o pese lava foi e faasolo ai mafaufauga o le aoauli, ia, pe a faapea o na ua maea le kuka, o oe sa e kuka, ia, pesepesega, ia, mo le au kuka, faasolo ai mafaufauga o le au nofo fale. Ia ua ala, ia o lena, o tatou lava lena. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Faafiafiaga mai lava pese le faifaiaso Serenade ina ua toe 14 minute ona tā lea o le itula e tasi o le pese lenei, ia, e tā faapitoa atu mo i latou foi e, ia, o le momoe, feala aai, momoe, feala aai, momoe. Ia, Penina o Tiafau, e alofa atu ai mo i latou na o loo momoe ma aai, momoe ma aai. E le aofia ai nai matua matutua i lau tala lea e fai atu, le vaega foi lele na o le fealaifoa aai momoe. Aua o le mea lea lea sa ou faia i Samoa. Na o le moe a, ala ae, ai. Moe ae, ala ae, ai. Se i tulou a le faafofoga mai le atunuu. Se i vagana ai nai isi taimi na po o nai isi aso na e, o foi lele ou te vave ala ae a, ia, o ou alu i le lotu foi lele aua o matou e, sole faatoa ou toe oo lava lea i le ituaiga olaga lea i Samoa, sa ota ola i aso la o talaitiiti, aua te toe alu atu. Sole la e faaauau lava e si matou aiga le mea lea o le alu o le usu i lotu i vaveao, i le 5 i le vaveao. Taimi manaia lava o le moe. A, ia na o le tasi lava lau lotu na ou lotu ia ae na faifai lava e le matou aiga leaga e masani ia latou, ia ou te alu atu foi ou te tau faamasani. Sa ota masani i aso o talaitiiti. Taimi lea la e ta te aoga foi lele e 16, 17, 18 o tausaga. Ia, o le usu lava i le lotu i le taeao faatali le pasi e alu i le aoga. Ia ou toe, toe alu atu nei i le 3 vaiaso lea na ou alu atu ai i Samoa, sole, o la e faaauau lava e si matou aiga le tulaga lena o le usu i lotu i vaveao i le 5. A. Ia, o le pese lenei taina atu mo i latou o lo o feala, aai, momoe, fealaae, aai, momoe se i tulou. Ia, mai le Penino Tiafau. Auē i tae ua moe teitei, e le a le mafuaaga ua e moe teitei ai i lenei aoauli? E faafiafiaga mai lau pese ia lauiloa le Penina o Tiafau ma le pese auē i tae ua moe teitei. Ia e tele lava mafuaaga e ala ai ona moe teitei le tagata. Na e te silafia e oe le mafuaaga e masani ai ona e moe teitei. Ia a lea o le o le fatu pese lava ia, ia o lea e fai mai e mafua ona moe teitei, ia ona o le manatu iā oe le pele. Ia e sao, e leai foi lava se isi o tatou e le moe teitei pe a alu tele le mafaufau ia i le tama o le aiga la e malaga, ia po o le tinā o le aiga la e malaga, ia po o ai foi, ia po o sau uo foi la e malaga. e i ai lava le taimi tou te moe teitei ai pe a faapea e alu tele lou mafaufau pe fai sau miti, a, e sao. Ia, faatalofa atu le susuga ia Sooalo Ilalio Vaele o lo o mafuta mai i Afega i Samoa. Talofa e. Ia, e sao. E vevela si o tatou atunuu. Ia, e malo lava le mafuta mai. Manuia foi galuega o lo o feagai ai i lenei aso ia i si o tatou atunuu i Samoa. Faafetai le mafuta mai. O lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e tasi, ia, ae vaavaai, i le mea lea e le o tatala le tatou laina, a lea foi tau fai valaau mai le tatou atunuu, ia faamalulu atu mai i le mafuaaga e moe teitei ai, ia tuu pea i ina le mafuaaga e ala ai ona moe teitei. Ioe. Aua e ala ona moe teitei le isi, aemaise lava tama, e ala ona moe teitei tama, ia o le fefe le tina. Aua e i ai tama faapena, ioe, e iloa loa le taimi la a manava atu ai tina, ia, vaai la i le ala i luga. Ioe, vaevaai le tei i luga, ia, tapena atu lea mea, tapena atu lea mea. Ia, ae leai lava se tina foi lele ta te vaai ai e moe teitei. Ia, aua o la e, foi lele, e toa lelei le tina. A o tama, tele o tama sole ta te vaai ai e, e moe teitei. E mafua mai ona o le fefe i te manava atu tina e le i, ioe, e le i faia se meaai, ia, e le i tapenaina. Vaega faapena. Toe 7 minute ona ta lea o le tasi, ia, o le, faatafiti lea o le tatou mafutaga i luga o le alaleo i lenei taimi o le tatou tautua. Maea, maea le pese lea, ona soo loa lea, ia, ma tatou faatofa ma le tatou atunuu o lo o mafuta mai i luga o le 106.1 Famo, le siufofoga Laumue Wellington, le susuga ia Salevao Peleti, Alai Nuuese, ioe, o le The Mexican Keu. Baby te faigata le ta mafutaga ua e faauma. E tasi lea mea e mafua ai ona moe teitei ua faauma le tina le mafutaga. Tala se i e gagana e faailoa. Tele taimi ou te vili atu ai i sou leo fia faalogo i ai. Oh baby lea ea sa ka sasi ua fai ua mafua ai. Ko te ofo i lou fulitua a o le tafanau ua matutua. O o loto mativa ea ma lota vale ua mafua ai nei mea. My Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as the stone. And I need you, believe me, to be here and love me tonight. My Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. O le a le uiga o lenei mea Baby aua e ke kau faafakalea E le o au o se faikāga mea O ngā fika e leaga i mea Afai ua e fia lealea Mo aku ia i le vakeakea E le o au foi o se pausitea E kaavale vave se tagata palele. O lou faalogo i tala ma e fai mai o ita e leaga. Ana e fo'i mai ma e faasoa mai e te manino ai. Ao lau upu i le taimi muamua ua na o au lava e te faamuamua. Ai ua le aoga ua e sola e tai faigata. My Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as the stone. And I need you, believe me, to be here and love me tonight. My Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Don't leave me alone. I got a heart as big as the stone. And I need you, believe me, to Mexican Carol ma le susuga ia Salevao Peleti Alainu Ese ina ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e tasi. Samoa le atunuu pele, i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou alaleo i lenei taimi o le auli, ia i tonu aiga nai matua matutua, tonu foi o maota o tagata matutua ma maota gasegase, ia po o totonu foi o lau taavale na e te mafuta mai i lenei taimi, ia o le tatou polokalame, ia e momoli atu le faafetai tele e tusa ai o le tatou mafutaga mai i le taeao analeila la. Ia se i paia mai lenei taimi ua faamaeaina ai le tatou tautua o lenei aso. Matou te faamalulu atu foi, ia a ua sala foi se gagana a le aufaigaluega ma le au galulue o lenei aso i le tatou tautua i luga o le alaleo, malu ave fale i outou finagalo faamagalo se aleu. A ia manuia lava fuafuaga o totoe o lenei aso aemaise foi galuega o lo o feagai ai ma le tatou atunuu. Ia tatou toe feiloai taeao ia i luga o lenei lava tautua, le itula e 7 le taimi masani, taimi o tatou faigalotu, tatou feiloai lea taeao. A ia faamanuia tele lava le Atua i fuafuaga o totoe o le tatou atunuu, aemaise le tapuaiga mau i totonu o aiga o lo o mafuta mai ai nai o tatou tuaa matutua, maota gasegase ma maota o tagata matutua. Ia, ae mai le tatou tautua nei, le siufofoga o le laumua, lea la a ta atu le pese lea, ia ona sosoo loa lea ma tatou talafou le toeaina atu mulimuli, tatou mafuta loa lea i luga o le tatou Facebook ma le YouTube se paia le itula e 2, le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Ia ae mo i latou i luga o le alaleo, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu ia i lenei foi vaega o le tatou polokalame ma le tautua ia mo lenei aso. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. E ono faaauau e Niu Sila ona tuu atu ana vaegatupe i Malo Aufaatasi mo fesoasoani i Palesitina pe afai e faatino muamua se fuafuaga i popolega i le saogalemu o latou aufaigaluega pei ona faaalia e le Minisita o le Va i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters. Na saunoa le Palemia Christopher Luxon i le Aso Lua, sa toe iloilo e Niu Sila ana tupe e totogi i le lumanai i le lālā Malo Aufaatasi mo Galuega Fesoasoani aua tagata sulufai a Palesitina. Sa i ai tuuaiga a Isaraelu e faapea sa auai le aufaigaluega a le Faalapotopotoga i osofaiga a le Hamas i le aso 7 o Oketopa, lea na maliliu ai tagata e 1,300 ma le 250 na ave faamalosi. Na saunoa Peters i le Leitio Niu Sila, e tatau ona faia se suesuega auiliili i tuuaiga ia na faia. Peitai, o faafitauli ogaoga ia o lo o aafia ai tagata i totonu o Gaza. E tusa ai ma faamatalaga a le soifua maloloina lea o lo o puleaina e le Hamas, E silia ma le 26,000 tagata na faasiotia i Gaza talu ona amata tali atu Isaraelu i osofaiga a le Hamas. E i ai ni nai apu pala ia o lo o i totonu o le Faalapotopotoga a Malo Aufaatasi mo Galuega Fesoasoani aua Tagata Sulufai i Palesitina, pei ona faatusa ai e Peters tagata o lo o masalomia i ni gaoioiga le lelei i totonu o le Faalapotopotoga. E le taliaina ituaiga o gagana po o upu na lafo e se tasi o tagata faigaluega a le MST po o le Matagaluega o Atinaega o Agafesootai i se tagata na tapa la latou fesoasoani mo sona fale, pei ona saunoa ai se Komesina o le Matagaluega, Mark Goldsmith. E 2 tausaga na nofo sala ai Sa Jay Singh, 47 tausaga le matua, i le falepuipui i Aukilani ona o lona tufaga o fualaau faasaina. Na taua e Singh, ina ua maea ona tuli lona faasalaga, sa nofo sauni e sui lona olaga. Na faaletonu lona aiga ma iu ai ina tagofia fualaau faasaina ma maua i faafitauli o le atuatuvale. Ma o mafuaaga ia na ia liliu ai i fualaau faasaina ma iu ai i le falepuipui. Ae na maea ona ia faia polokalame i totonu o le falepuipui ma ia le toe tagofia ai fualaau faasaina. Sa magalo i le masina o Setema ma sa nofo i totonu o lana taavale ina ua ia tuua le fale sa nonofo faatasi ai ma nisi tagata se toa-40 na faatupe e le WINZ. Na alu ese ona e faapea o le faatupu vevesi o isi tagata ae le toe fia foi fualaau faasaina ona e i ai foi nisi tagata o lo o tagofia ia vaega, peitai e le o le malulu o le paipa taele na ala ai ona alu ese. Sa vili i le amataga o le masina mo se fesoasoani i le WINZ ma na ia pueina le talanoaga ma se tasi o le aufaigaluega. Ma sa faalile le fiafia o lea pule i le talosaga a Singh. Sa ia fai ane, sa tapa la latou fesoasoani mo se fale nofo ai, o lea foi sa fesoasoani atu, ae toe fai mai e malulu le paipa, pe toe fia foi le falepuipui. Ma na o ia foi lea e faasea. Pe i ai sona manatu e i ai se tagata e fia talia o ia ona o lea sa falepuipui. Ma na fai ane foi lea pule, aua le toe faasea ma aua le filifili, ma lana tala mulimuli na fai iā Singh e alu e gaoi i se faletupe. Na taua e Goldsmith, ua maea ona tuu atu ia te ia se kopi o lea talanoaga, ma sa ia faatoese foi iā Singh. Sa feiloai atu le aufaigaluega i le taulealea e faatoese i ai. Ae o le mataupu i le tagata faigaluega na lafoina faamatalaga, o lea ua tuu atu i mataupu tau i galuega, ma e le mafai ona toe faia i ai se isi faamatalaga ona e i ai mafuaaga tatau. Sa faaalia le Palemia Christopher Luxon, na te le o iloa po o i ai ni Minisita o latou taulimaina ni tupe faameaalofa mai faalapotopotoga e lagolagoina le tapaa ina ua fesiligia i totonu o le Palemene. Na amata taliga fesili le Palemene i le Aso Lua i le vevela o faafesili a le Taitai o le Labour Chris Hipkins e faasaga i le Palemia i fuafuaga a le Faigamalo Soofaatasi e faataatiaese ai le Tulafono a le Labour e faamuta ai le ulaula tapaa. Na fesili Hipkins iā Luxon po o i ai sona manatu e i ai ni faia i ni tupe faameaalofa mai kamupani tapaa mo le New Zealand First. Na tali le Palemia e le o i ai sona silafia i lea tulaga, ma ina ua toe lui atu i nisi fesili na ia saunoa ai e tatau lava i Minisita ona mulimulitaʻi Tulafono i le taiala a le Kapeneta, ma e i ai lava lona talitonuga o lo o usitaia lana vaega ia Tulafono ma aiaiga. O le a fono le Minisita o le Va i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters, o le Minisita o le Malosiaga Faamilitele Niu Sila, Judith Collins, ma Penny Wong le Minisita Ausetalia mo le Va i Fafo, faapea le Sui Palemia ma le Minisita mo le Malosiaga Faamilitele Richard Marles i le vaiaso nei. O le aso e tuuvaa ese atu ai Peters ma Collins mo ia fonotaga. O nisi o mataupu e i ai le talitonuga o le a talanoaina e aofia ai le tau a Isaraelu i Gaza, o le maliliega o le AUKUS, ma polisi mo le va i fafo ma le puipuiga. Ua lipotia o le a faafeiloaia Peters ma Collins i le Maota o le Palemene i Melepone i le taeao a taeao ona faagasolo ai lea o fonotaga. Ua faamaonia e leoleo e toalua ni tagata ua maliliu se faalavelave tau taavale i Taranaki i le taeao analeila. E lua ni taavale na lavevea le fetaulaiga o auala e taua Mountain Road ma Boylan i le State Highway 3 i le pitonuu o Eltham i Taranaki, po o le toe 10 minute i le 6 i le taeao analeila. O le isi taavale na mū ma o lo o faia suesuega a leoleo e fia iloa pe toafia tagata o lo o i ai. Ua see ifo le tulaga 3 mai le tulaga 2 sa i ai Niu Sila i le faatulagaga o atunuu o le lalolagi e pito sili ona laitiiti ai faiga piopio e tutupu ai. O lo o tulaga muamua Denmark pei ona i ai le lisi o le 2023, ua latou mauaina maka e 90, tulaga lua i ai Finland e 87 ae 85 maka a Niu Sila. Na taua e le Faauluuluga mo le Ofisa o Sulufaiga, Peter Poscia, e faanoanoa ona o le toe pau o le tulaga o Niu Sila peitai o lo o i ai pea i se tulaga maualuga mo le taimi nei, ae tatau iā Niu Sila ona faamanino atili vaega uma pe afai e toe fia siitia lona tulaga. O le vaiaso talu ai na iloa ai se sailiiliga a le Komisi mo Auaunaga a le Malo e tusa ma le afa o tagata na tali lea sailiiliga e i ai lo latou manatu o lo o faailoa ma faamanino e tagata faigaluega a le Malo ia faamatalaga. Sa taua e Boscia, sa faaauau pea ona ia faamanatu le tulaga moomia o le faailoa ma faamanino. O tulaga uma ia e faalauiloa ai foi le tulaga talitonuina i le va o tagata lautele ma i latou o fai ma o latou sui filifilia i totonu o auaunaga a le Malo. E 180 atunuu ma territory sa faia i ai lea faatulagaga. Ua amata saili se tasi e sui tulaga iā James Shaw lea na faamavae ananafi mai lona tofiga o le tasi taitai o le Vaega Faaupufai a le Green. Ua amata tatala i le aso le avanoa mo sui tauva po o sui faatutū ae tapunia i le aso 14 o Fepuari. Sa amata mai aiaiga a le Vaega Faaupufai a le Green e tamaitai le isi taitai ae o le alii le isi taitai. Amata mai lava iā Jeanette Fitzsimons ma Rod Donald, sosoo mai ai ma le taitaiga a Metiria Turei ma Russell Norman, ma le taitaiga i le taimi nei o James Shaw ma Marama Davidson. Peitai, na amata sui ia aiaiga le Green talu ona tulai mai Shaw ma Davidson, ma i le 2022 na aveesea ai tuutuuga e tatau ona taitai le tamaitai ma le alii, pei ona taua e le Greens o lea suiga o se vaega o lo latou taumauga ina ia avanoa ituaiga eseese i le taitaiga o le pati. O tuutuuga la ua i ai, e tatau ona filifili se tamaitai i le isi tulaga taitai a o le tasi taitai e so o se ituaiga, ma e tatau foi ona filifili se Māori e avea ma le isi taitai mai le toalua e filifilia. O Shaw sa avea ma Minisita mo le Suiga o le Tau i le Faigamalo Soofaatasi ma le Vaega Faaupufai a le Labour talu mai le tausaga e 2017. Na puipuia le Minisita o Tupe Nicola Willis le auala a le Faigamalo o lo o faaitiitia ai tagata faigaluega i Matagaluega a le Malo, ma o lo o i ai pea le faamoemoega e toe sui ai i auaunaga taimua tupe ia o lo o i aoga, soifua maloloina, militeli, falepuipui, olaga tamariki, leoleo, kāiga ora ma le waka kotahi. Ua suia foi e le Malo le auala o lo o faaitiitia ai tupe faaalo mo i latou e galulue faakonekarate ma le aukonesale, ma o lo o i ai le faanaunauga ia oo atu i le $400 miliona tālā tupe faasao i le tausaga ma ia auaunaga. O le lipoti a le Post i le aso, o ia faalapotopotoga pei ona taua, e ao ona tuuina atu ni a latou fuafuaga ua tapena i le Malo ma a latou Minisita po o fea vaega o a latou Matagaluega e mafai ona faasao mai ai ni vaegatupe, ma ia aofia ai se fuafuaga pe faapefea ona ave ia tupe faasao e faatino ai a latou auaunaga e patino tonu i tagata lautele po o frontline services. I fafo atu o Niu Sila, e 10 tausaga ua nofo sala ai se tasi na avea ma Palemia o Pakisitana, Imran Khan, ona o lona ave faananaina i tua o ni faamatalaga faalilolilo a le Malo pei ona faaalia e le autusitala, ma o lona faasalaga lona lua lea i nai masina ua tuanai atu, ae toe 10 aso faataunuu le faiga palota tele a le atunuu. Na taua i lipoti o le a toe apili e lana Vaega Faaupufai le faaiuga. Na faaalia e lana loia, latou te le taliaina lea faaiuga e tusa ai ma le Tulafono. Muamua atu sa faasalaina ai foi i tausaga e tolu le falepuipui ona o se mataupu e faapea o ni faiga piopio ua le mafai ai ona ia tauva i le faiga palota i le vaiaso fou. O lo o i ai le faanaunauga a lana Vaega Faaupufai ina ia tatala i tua mai le falepuipui lea na taofia ai talu mai Aukuso le tausaga talu ai. Na taua e Khan, o le fesootaiga lea na liki i tua, o se faamaoniga o se taupulepulega a le militeli a Pakisitana ma le Malo o le United State ina ia faafaiaina lana faigamalo i le 2022 ina ua maea lana asiasiga i Moscow a o le i faia osofaiga a Lusia iā Ukraine. O lo o teena e Washingtone ma le militeli a Pakisitana ia tuuaiga. I taaloga, e tolu ni taaloga le aulakapi toa-15 a Niu Sila le Black Ferns e fai e Niu Sila, ma o le a taalo ai ma Amerika, Kanata ma Ausetalia i lenei tausaga, a o le i agai atu i Ausetalia mo le ipu o le O'Reilly. O le aso 11 o Me le taaloga muamua ma Amerika. O le taamilosaga o le Pacific Four Series lea e saili ai au mo le World 15. Ma o Engelani lea na siamupini i le taamilosaga muamua e le i faailoaina atunuu o le a fai ai lea taamilosaga i le 2024. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Ou te faatalofa atu i le ogatotonu o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, alo mai i se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia momolia le faafetai a le Malo ma le atunuu i le tamaitai tausala o le kelope na tulagalua, i le tamaitai tausala o le kelope na filifilia ua faaeaina ai le igoa o Samoa i titi i luga o le faafanua, le tausala ia Heilani Pearl Kurupu. I le saunoaga autu a le tamaitai Minisita, e le gata ina ia faafetai atu ai i le loto atoa ma le filiga na tuuina atu e lea tamaitai i le tauvaga, e finauina ai se tulaga mo Samoa i se taimi muamua i lea tauvaga faava-o-Malo, ae o le faalauiloaina o si o tatou atunuu i Malo tetele o le lalolagi, o se tulaga maoae lea ua ausia e le taumafaiga a lenei tamaitai e toatasi mo so o se Samoa i lenei kelope atoa. Ae i le saunoaga maloimata a le tamaitai a Heilani, na ia faafetaia ai le Atua i le faaui atu i ana taleni na ia foaina atu ia te ia, le matagofie o si ona tamai atunuu o Samoa i luga o le faafanua, a o fesagai ma atunuu tetele o le lalolagi mo se taimi muamua i luga o lea fola e tauvā ai tamaitai loga ma numera tasi mai i ia atunuu tetele ma malolosi lo latou tamaoaiga. E le i misi le faafetai a le Afioga i le Minisita a le Kamupani Telefoni a le Vodafone Samoa na o latou faatinoa le vaega pito i sili ona tele e faatupe ai ua le gata o taumafaiga a lea tamaitai ae o se faalauiloaina tele lava lea o le atunuu o Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Saunoa Heilani i lana faafetai i lona atunuu, o lona aiga, o ona matua, ma le lagolagosua a le atunuu atoa i ana taumafaiga. O lona tulaga lua i lea tauvaga, o le ata manino lea e faamalosiau atu ai so o se tamaitai Samoa, tusa pe itiiti i lo tatou atunuu, ae e na te mafaia mea tetele i le lalolagi, e pei foi ona manuia ai ana taumafaiga pe a faalagolago i le Atua. Na fesiligia e nisi o le au tusitala le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, ona o lea ua ono masina talu ona faailoa ua toe tatala le falemai lea i Faleolo, na fausia i le tausaga e 2012. Na faailoa manino e le Afioga i le Minisita, e le i aloaia i le taimi nei le faaaogaina o lea falemai, ona o lo o i ai le fuafuaga o le a faame'i atu i ai le falemai lea e i Leulumoega, ma e le toe taua foi le falemai i Leulumoega o se falemai faaitumalo, ona o Faleolo o lea o le a faaigoaina o le falemai faaitumalo. Saunoa le Afioga a Valasi, o Leulumoega o le a faaaoga pea, ae o lo o talia pea nisi o meafaigaluega e toe faaleleia ai lea falemai e aofia ai ma meaafale. Faailoa e le Afioga a Valasi, o lo o i ai le faamoemoe o le masina fou e tatau ona taunuu ane ai. O le falemai i Faleolo na toe faaleleia i le lata i le $3 miliona tālā lea sa faaaogaina mo le taimi o le misela ma e sa faanofoesea ai foi le mamalu o le atunuu na aafia i taimi o le Koviti. O le aso 20 o le masina fou o Fepuari i le afa o le 10 i le taeao, o le a valaau ai mo le taimi muamua le mataupu a le tama iā Sam, o lona faletua ma se tasi o tamaitai o lo o taofia faatasi i latou e amata suesuega i luma o le faamasinoga. O le tama iā Sam na faailoa manino le Afioga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, e silia i le 50 moliaga e faasaga ia te ia, saunoa Auapaau, e mafuli le tele o ia moliaga i le faia lea o faamatalaga sese ma le faia lea o faamatalaga taufaaleaga e faaaogaina ai upega tafailagi ma auala faaneionapo. O le faletua o le tamai a Sam ma se tasi o tamaitai na taofia faatasi, saunoa le Afioga i le Komesina, o lo la faalafi le ma le fuafuaina lelei o se tagata o lo o sailia le Matagaluega o Leoleo, ma lo la fesoasoani le i ni faiga faalilolilo e aafia ai le vaega o soligatulafono o lo o faamauina i le tausaga e 2023. O le Faamasinoga Maualuga o le a valaau ai lenei mataupu i le masina fou, ae o le taimi nei, ua taulimaina e le Matagaluega o Leoleo i latou nei e toatolu. O le auaunaga satelite a le kamupani a le Starlink, ua poloaiina nei e le Pule Faatonu le Regulator le atunuu ma kamupani o lo o latou faaaogaina ina ia taofia loa i le taimi nei. O le Starlink o lo o umia e se alii bilionea ia Elon Musk. O lea faasilasilaga a le Pule Faatonu e taofia ai lea auaunaga ona o lo latou le mulimulia o taiala faaletulafono o lo o limataitaiina ai le faatonutonuina o ia foi ituaiga auaunaga i totonu o le atunuu. Ua faailoa e le Regulator e tele se aafiaga o le atunuu i le faaaogaina o lenei auaunaga, aemaise lava i le tulaga i le puipuiga tau fesootaiga. Ma le tala faaiu, ua faamalosi mai le Tamaitai Pule Sili o le Pulega o Tagata Tafao Maimoa Mai i Samoa, o ia foi o le sui faatonu o le Komiti o le Tausala o le Pasefika, Toleafoa Pativaine Petaia Tevita i le atunuu, ia tautuanā le uunai o le faamalosiau ma le lagolagosua i le tausala a le atunuu o lo o auai le tauvaga a le Pasefika, le tausala iā Moemoana Swankie, e faamalosia ia i ana taumafaiga ina ia tele atili atu ai lava le faalauiloa o Samoa e tauala atu i tauvaga faava-o-Malo faatausala e auai atu ai a tatou tamaitai Samoa. O le luitau ua tuuina atu e le tamaitai ia Toleafoa i tausala uma o le Pasefika ma le Komiti, ua tatau ona silasila i se isi laasaga maualuga atu e siitia i ai le tauvaga tausala o le Pasefika mai i le tulaga o lo o i ai i le taimi nei agai atu i le lumanai. I le faavaeina mai o le tausala o le Pasefika, o lo o tulaga muamua ai le atunuu o le Atu Kuki i le faavalu lea ona manumalo i le pale o le tausala. Sosoo atu i ai ma Samoa e faafitu, Amerika Samoa e faaono, o Fiti ma Papua New Guinea e taitolu, o Tahiti, Niue ma Tonga e tailua, Samoa Hawaii ma Samoa Niu Sila e taitasi. O le tausaga 1987 na amata ai le tauvaga tausala o le Pasefika, na uluai manumalo ai le tamaitai Amerika Samoa. Ae o le tausaga 1996, na faamauina ai le amata manumalo atu ai faatolu o le tausala mai Samoa i le tausaga 1996, 97 ma le 1998. Ae o Samoa foi le atunuu muamua na o latou amatalia le faia o latou lava tauvaga tausala e agai atu ai le tausala e manumalo i le tauvaga o le tausala o le Pasefika. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Faafofoga mai a Samoa, ae se i fai atu lau tala. E faafiaga mai le tamaitai, ia, po o le faletua ia Silia Utai, ia ma le pese, ia viviiga o le afioaga po o le itumalo Siumu. Ina ua 26 minute e tea nei le itula e tasi, le tautua a lauala leo o le siufoga le laumua i luga o tatou alaata e pei ona i ai le tatou Facebook ma le YouTube. Ia i lenei taimi o le aoauli seia paia le itula e 2, ia lea ua toe 34 minute ona maea lea o le tatou tautua. Toe faamalo ma toe faatalofa atu i lenei taimi. Malo lava foi le mafuta mai ia i lenei taimi o le tatou polokalame, ia ma le tau faamaeaina atu o le tautua a le siufoga laumua mo lenei aso. Alofa atu foi, ia faatalofa atu foi i le susuga ia Ioasa Isaako o lo o mafuta mai i Amerika Samoa. Ia tau loa Amerika Samoa, ia ta te manatua ia ia nai ia i oloa, ese le taugofie o oloa i Amerika Samoa, ia na pau lava, ia ona o le territory ia o le Malo Amerika, Malo tele, ia taugofie ai foi mea, ua ta alu fealuai foi ia i faleoloa ia i na faleoloa na sa tau i aso la ou te le iloa po o toe i le taimi e tau o le Fosgreen, Fosgreen le igoa o le o le o le faleoloa. Oka se taugofie ia o oloa i totonu o na foi faleoloa, le manaia o pei o i ina e tele ina ta alu ta faatau ai pe a o ta alu i Amerika Samoa i aso foi o ta faigaluega. Ia, ta te taunuu loa le vaa, ia uma loa ua o i lalo le pasese, ia o ta savalivali loa laia i o i le faleoloa lena. Oh, sole. Ia, e uma ate, ta te e alu ese lava la pe ua ta uma mai ma le galuega foi i lena foi vaitaimi. Ia ua ta masani uma i teine o le faleoloa lena, Fosgreen lena i ina i Pagopago. Ou te le iloa po o toe i ai i le taimi lenei. Ia ae vaai mai loa nai teine na o ta savalivali atu i aso la foi lea o ta faigaluega i ina i le vaa lea o le Salamasina pe a taunuu. Oi sole. Ia, vaai mai loa nai teine na o ta savalivali atu ua tea le 8, ia, talie. Ia, na foi ia fai matou tala ma matou talitalie i totonu o le faleoloa. Ia ma fai ai sina faatau, ia ona toe foi mai foi lea e tapena foi e toe malaga i Upolu i lena foi aso. Ah, se le manaia o le olaga i Tutuila i na aso, lo ta fiafia ia i galuega i, ia pe a alu nei le vaa i na i taimi o le Salamasina. Ioe, taimi o ou fealuai foi o faigaluega i le Salamasina, oi sole. Ta te foi la i, ta te toe foi i Upolu, ia i le afiafi o le aso Aso Tofi. Ia, aua e pei o le 3 i le 4 i le afiafi, 3 e alu ese le vaa, a, po o le 4 foi. Taunuu laia i le, ia, i le vaveao o le aso, le aso Faraile, ia, i, i Matautu, le 12. Ta te alu, oh, ka ne tele o ni ata tupe Amerika e maua i nā, i nai tagata foi lele, ta te alu ma latou faamomoli ma, ia, ma e le gata i lea, oh, le manaia o pusa sosisi, ia, o apatuna, ta te alu ma taita i foi lele. A ta sau mai Upolu e leai se ta tupe, ae ta te foi atu, ola, tuā tele o ta tupe Amerika. Ioe, e avane nei tagata ta te fesoasoani foi i taimi foi o te faigaluega. Ah. Fai atu ai foi, ia, ona o lea alo le susuga Ioasa le mafuta mai nai Amerika Samoa, ia pei na ua isi ni tala i le taimi lena o toe manatua ai aso foi o ta ia i nai teine o le fale faigaluega na, oh, ka sole, talatalanoa i nai teine ma talitali e, ia ou te le iloa i po o fea o i ai i le taimi lenei, ia po ua fai foi ni taitoalua nai na teine, aua o le taimi na e leai ma se teine o le aufaigaluega na e fai se toalua. Ia tuu atu ai ma au e leai se toalua i le taimi lena, ia, fetau ia matou tala i aso na aua e, ia, talie, talie a, ia, ua alu ma lau faatau, a, fai atu ai foi. E leai ma se isi o tatou e talitonu i au tala ia e fai atu. Ioe, ua ta masani ai i tatou paaga, so o sau tala e fai atu e leai lava ma se isi e talitonu. Ia, a o lea ou te fai atu i le faleoloa lena i ina i Pagopago. Masalo lea e iloa e le toatele ia e alaala i Pagopago. Ia, le faleoloa lena o le Fosgreen. Oh, sole. Ia, taimi lena e pei ona ou fai atu. E leai ma se teine o le falefaigaluega na e fai se, o le faleoloa na e fai se toalua. Ia alu atu ai ma au o lea e single i le taimi lena, ia, ma talie, talie ia, ia, aumai au tupe e nai teine, ia, aumai foi ia, fai lau faatau, ia, ua alu, sau i luga le, le uafu i le vaa, ah. Le ata le tama lea o Ioasa sole. Ia, evaeva mai tatou musika o lenei aoauli e tau faamaea atu ai le tatou tautua o lenei aso. Ia, e alofa tele atu, mafuta mai luga o tatou upega tafailagi o le Facebook ma le YouTube o le Siufogo o le Laumua. Toe 29 minute ona ta loa lea o le itula e 2. Le tolotolo i Matautu. le penisula mai Mulinuu Le tai tupito i Apia Si o'u taulaga manaia E fepulafi mai i le sau O ata uma o fetu o le lagi E sulugia ai a'u masia uhani A o masavalivali Le masina se'i e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie mama atene matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou tulele A o maeva le i lalo o le liu Na o a'u masia o pele. Nofonofo i Fagapei Le si taulaga o Samoa nei Ae manatua pea o Upolu O le igoa lea o si o'u motu E le mafai lava ona galo Le tafetafe malie o Vaisigano O loo nofonofo ai Tine ma tama i luga lona auala laupapa Le masina se'i e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie mama atene matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou tulele A o maeva le i lalo o le liu Na o a'u masia uvele. Ua tonu ma tatau le igoa Ua faaigoa ai Samoa Le pelina o le Pasefika E fai ma mitamitaga ia ita Ua faapea ona lauiloa I le lalolagi atoa Ua ala ai ona toatele Le au maimoa ia Samoa Le masina se'i e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie mama atene matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou kulele A o maeva le i lalo o le liu Na o a'u masia upele A o maeva le i lalo. Le faafiafiaga, ia, mai le aufepese po o le aufaili a le Rubber Band lea ua latou toe suiina le pese lea le tolotolo i Matautu. E ta loa le pese lea, sole. Se e se au lagona ou te, ou te foi lele, ou te toe mafaufau a si o tatou atunuu i Samoa. Ia, i lona siosiomaga ma lona talafatai, ia, o atumauga, ta te toe manatua i le pese lea. Ioe. Aemaise lava tai Matautu i le mea, a, i tai, fea foi, i Mulinuu. A. Ia, e toatele tatou e masani na o eva i lalo niu foi lele le i tai, e, foi lele la e tu mai i tai i Mulinuu. Tala atu o tuugamau foi e. Ia, o le manaia ia o le savili o lalo o nā niu. A, taimi foi o e ta le 12, ia o ta alu i tai, o ta, o ta nofonofo ai ma fai ai le taumafataga o le auli, ia fua mai foi la le taimi e amata ai. Ae le o se isi vaega lea na ala ai ona ou oo i tai i Mulinuu. Leai, na ala ona ou oo i tai i Mulinuu, tele lava o taimi ou te ta loa le 12, ia alu le taxi i tai, ia ma o lava ma le isi au uo na i aso la, ia e le taua atua le igoa. Ioe, faatalofa atu i si ou uso ia Falaniko Leaupepe, malo Nick. Ia alofa atu ia te oe le uso ia ma le aiga i ina i Ausetalia, ia manuia foi galuega, ia aemaise foi ia tulaga o lo o aumau ai i Ausetalia, ia aua foi le le aumau ai i ina ia i Ausetalia. Alofa atu uso ia mo oe ma le aiga, ia malo la foi le mafuta mai, ia aemaise foi le susuga ia Ioasa, tama ia amuia Ioasa la e saoloto i tama sosisi, se ese lou faavalea i tamai apa sosisi foi lele Amerika Samoa. Le masani ma talanoa atu i Matufue, tama foi lele le pei ni pe apa pinati foi lele, ai la sosisi na le pei faaonaona, oka! O lau tama lena i aso o masani ona ou alu i Tutuila, a, i vaiaso uma lava. Misi lava le tama lena. Ia ma le tama foi la lea o a foi, cheese balls, a, tama foi e o tuisi foi lapotopoto. Hu! Hu! Fafine le nofo lelei, e taina atu lenei pese, ia mo nai fafine foi lele le nofo lelei. Ia, e tele lava mafuaaga e ala ai ona le nofo lelei nai fafine, nai tinā. Ia, o tinā mo le, foi lele, o le pae ma le auli. E mafaufau atu i lea mea, mafaufau atu i lea mea, mafaufau atu i lea mea, le atinaeina o le aiga. Mafuaaga foi na e ala ai ona le nofo lelei nai tinā. A i ai foi nai tinā e ese foi mafuaaga e ala ai ona le nofo lelei ai. E ala ona le nofo lelei le isi tinā, ia ona o amioga a le tamā. A, amioga a tamā e ese le E a tamā e fai ia vaega foi lele e le, e le fetaui. Ia ae vevesi atu ai ma si tinā foi lele ma le nofo lelei atu ai si tinā. Ioe. Mafuaaga na e ala ai ona le nofo lelei. Ia e oo foi i tamā, e ala foi la ona le nofo lelei tamā, ia ona o le mea foi lele o le, o le faapea lava na ona ia lava le tama o le lalolagi. E leai. E faiaso faiaso foi lava tatou tamā, e olo foi tinā, ae vaai la le taumulimuli. Ioe, ae vaai la le taumulimuli a tatou. Ae vaai la le toatutuli. Ioe. Mafuaaga lena e ala ai ona le nofo lelei ia tinā, ia na o le tinā e o le pae ma le auli e tapena atu lea mea, tapena atu lea mea, tapena ane lea mea, fuafua atu lea mea, fuafua atu lea. A o le tamā, se fia tama fia tama le tamā e alu loa le tinā, ae vaai la i mata. Ioe, vaai mata pei ni mata o se agelu. Faatalofa atu Erica Maoe, ta amuia oe Erica Maoe, na te mafuta mai Samoa, ia i luga o le taligalu. Ah. Ia, o le pese lenei, e aualofa atu ai mo tinā ma tamā e le o nofo lelei i lenei taimi. Faamalosi ai foi o le tino, lagona foi le leleva. Manaia lau eva, ua oso foi lou fia siva. Lelo i manatu e i ai le tagata ua velia lou toalua. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali. Pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi. Ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai. Ma upu lelei o lenei lalolagi. Oli o lau taavale Faalogoina o le leo o le tagata pe lava o se faalavelave Na ou iloaina lelei o le fafine le nofo lelei Aemaise aua e te faapena o le atoa lava lou pei E fai foi faamasinoga e i ai lava malologa Ua fiu foi e tali fesili pe lava ua ta toe aoga Tau oso mai lou ita Le fafine ua fia faamisa Silia le pulou o le ia afe uma e fai ua pisa Le telefoni ua tatagi Ou te le i tago e tali Pe lava o atata le fa Ua foliga o le agi Ua na o lou ata i ai Ai foi o lou faatali mai Ma upu lelei o lenei lalolagi Mea lea ua te fiu i ai. Baby se aua e te faalavelave E uma ou alu aku vave i le fale Faatau aku sau mama kaimage Ma se iPad asi ouku agage Se soia e te masalosalo Hele magogi ai sau ai vaisalo Sau la ia ka faauouo Ma e milimili i si ou o o. Le telefoni ua tatagi Ou te le i tago e tali Pe lava o atata o le afa Ua foliga o le agi Ua na o lou ata i ai Ai foi o lou faatali mai Ma upu lelei o lenei lalolagi Mea lea ua ta fiu i ai. Le telefoni ua tatagi Ou te le i tago e tali Pe lava o atata o le afa Ua foliga o le agi Ua na o lou ata i ai Ai foi o lou faatali mai Ma upu lelei o lenei lalolagi Mea lea ua ta fiu i ai. Le telefoni ua tatagi Ou te le i tago e tali Ua pei lava o atata o le afa Ua foliga o le agi Ua na o lou ata i ai Ai foi o lou faatali mai Ma upu lelei o lenei lalolagi Mea lea ua ta fiu i ai. Le telefoni ua tatagi. Ia ua vaai la i ai. Lea tonu lava la, le mafuaaga lea la lea ua ala ai ona le nofo lelei si tinā. Fiu e vili ae le talia le telefoni a le tamā mai o le fale faigaluega. Lea la e mafua ai ona le nofo lelei le tinā. A, ua faa, le iloa e le tinā, Faatoa pau nei o se aso ua ou vili atu ai le talia le telefoni a le alii lea. Ia ae le na o tinā foi e tupu ai. A nofo foi le tama i le fale, vili le telefoni a tinā, ia, e pei la o le lavea e le i afeai pe a vili atu e le talia le telefoni a le tinā i o le fale faigaluega. Pei o le lavea e le i afeai le lavea a le tama. Ioe. Ia e fai lava la tinā foi lele e lava onosai, a o tama la ia i tatou tama, oe, e i ai lava tama foi lele na ona lua o vili e le talia, te i lava le tinā i o ae le tu atu o le faigaluega. O le a le mea na le talia le telefoni, fiu e vili mai. Ah, la tina, tiga la na fai mai isi tina, se sui te faalavelave o lea e te vili mai, o lea e tau faaatoa le oka lea a le matou kamupani e, e lea e manaomia mai e le pule le, a la la alu atu lava pisapisa ia i o le fale faigaluega, a o la e sao le tina o lea e tau faaatoa le oka o la e faatali mai le, le oka la e manaomia e le isi kamupani, e le isi faleoloa. Ah, mafuaaga lena e ala ai ona tu i luga le tama lea e mau le afa alu loa i o le fale faigaluega. Alu atu loa, ia, E alu atu o le mea lena lea e tupu. Ae se i vili atu ia la foi lele ae a le amio tama. E le o tama uma. E i ai lava tama foi lele e le lava, e le mau le afa. E i ai lava tama foi lele o le, o le foi lele e lava le, le toovae ma le, a, lava le onosai. Faatalofa atu i le faletua ia Faifaipea Taula, malo Faifaipea. Ia, manuia foi ia fuafuaga ma tulaga foi o lenei vaiaso. Toe 14 minute ona ta loa lea o le itula e 2 ta le 2, ia o tatou faamavae loa lea mo lenei aso le tautua le sifoga laumua i Wellington. E faafiafiaga, faasolo ane i ou mafaufauga. Susuga ia Penehuro. malu o nai au upu Ai lilo i manatu o le a e alu Au e tangi e ai lo'u nei fatu Nutile kate Oi la upele ai agalo atu Aua nei e faalalo ita O te manatu aina Tumu lou fatu i le alofa O oe le rosa Aua nei e faalalo ita O te manatu aina Tumu lou fatu i le alofa O oe le rosa. I'm sorry, baby girl, why you wanna let me go? You didn't know I was looking for you and love you so. My life is nothing without you, always on my mind. Believe it or not, soon away you cry. But I'm gonna let it go, let it feel you, fly. My I wanna see somebody, alcohol, bye bye bye. Ia ia. Saukala mau ipo saukala loko lea. Pei se iloa ia. Aua nei e faalalo ita O te manatu aina Tumu lou fatu i le alofa O oe le rosa Aua nei e faalalo ita O te manatu aina Tumu lou fatu i le alofa O oe le rosa O oe le rosa O oe le rosa O oe le rosa O oe le rosa. Upolu, Magogo, Savaii ma Apolima, Tutuila ma Manua, Sekiseki au fika lue lue mai i le musika. Sau lue faalusi, lue mai ka fusi, A le o sau le sole aua le fusia ne i tupu o se fusi, Lue lue ma e kaamilomilo, ma ua faaligo i lou tino, Faafusisoso i kukunusuga lea la ka oo i le polokiko, I le vaega le feei mai o, Ku'i mai o le paki ma le po, Vaai la i le koeaina la le ua kaavalevale solo mai i fofo. Le loo makua foi ua ika, Fia fai foi saga ia fika, Tiva ai o le tuiga e naa mai pa, Ai sau fika ma e tago aku lua e faasiva. Sau le aiga mala fakamilo luga le floor. Lue mai ma le nature taavale luga le floor. Lue lue mai baby lea ua vevela luga le floor. Paki ma po on the floor, sekila lue on the floor. Au kole koe faatali lea upu i mai musika. Teine la lelei satao i o le Pacific Club. Tama au lelei satao i o le Upolu, Magogo, Savaii ma Apolima, Tutuila ma Manua, Sekiseki au fika lue lue mai i le musika. Sau lue faalusi, lue mai ka fusi, A le o sau le sole aua le fusia ne i tupu o se fusi, Lue lue ma e kaamilomilo, Ma ua faaligo i lou tino, Faafusisoso i kukunusuga lea la ka oo i le polokiko, I le vaega le feei mai o, Ku'i mai o le paki ma le po, Vaai la i le koeaina la le ua kaavalevale solo mai i fofo. Le loo makua foi ua ika, Fia fai foi saga ia fika, Tiva ai o le tuiga e naa mai pa, Ai sau fika ma e tago aku lua e faasiva. Sau le aiga mala fakamilo luga le floor. Lue mai ma le nature taavale luga le floor. Lue lue mai baby lea ua vevela luga le floor. Paki ma po on the floor, sekila. Ua toe 7 minute ona tā lea o le 2, ua lamalama faaiu foi le tatou tautua o lenei aso. Alofa atu le tuafafine ia Fola Norieka o mafuta mai i Utah i Amerika. E sao pia o Utah, sao le lau mate ia Fola. Ia alofa atu mo lua Mpiel ma le whanau. Ia faapea foi le susuga ia Laurie, ia faamalulu atu ona ua vave le tatou taimi. Ia ae taeao foi le isi aso, ia ona faafofoga foi lea i tatou faafiafiaga e pei ona molimanu mai ai. Ia ae manaia foi le la lau faatofa atu i le taimi nei, ia ona taalogo lea se tatou pese tatou faamavae ai mo le tatou atunuu i lenei aso. Ia Samoa e le atunuu pele ua maea le tatou tautua e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava ia e tusa ai o lo outou talia pea o le tatou tautua i totonu o maota ma laoa aemaise foi luga o upega tafailagi o lo o e faafofoga ma e maimoa mai ai ia i so o se vaega o le lalolagi e ala i le tatou tautua o lenei aso. Ia malu ave i fale foi finagalo ma o le tatou atunuu, ia a fa, ua sala foi le gagana sala ia vala, po o la lea upu a le atunuu, faamagalo se aleu o le galuega foi i lenei aso. Matou te matua atu ia i lau tofa faatupu, faatamalii, ia aemaise foi lau faautautaga faafaleupolu e magalo ai se aleu o le aufaigaluega ma le au galulue i lenei aso. Tatou toe feiloai taeao i le taimi masani, ia ae mai le tautua nei o le siufofoga o le laumua, Ia, matou te faatofa faasoifua ma ia faamanuia le Atua i so o se vaega o le lalolagi o lo o e aumau ai i le tatou atunuu. Faamanuia atu le Atua i fuafuaga ma tulaga e pei ona i ai lenei aso. Feiloai taeao i le taimi masani i le itula e 7. E tautua le tatou alaleo o le siufofoga laumua mai Polilua nei, 51 Manikevin, Polilua i Wellingtone. Tatou aufaigaluega o lo o galulue atu, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu. Tatou faaiu le pese lenei ma le susuga ia Lee Faalavaau, e moni lava le alofa. Faasoifua ia le tatou atunuu. Martin.